Myango má bwǎm̀ ka póndá Mateyo. Mateyo epasa ɓosó. Kalata mbia má Yesu Kristo, múna David, múná Abraham. Abraham ndé ayái Isak, Isak ndé ayái Yakob, Yakob ndé ayái Yuda na bonasáŋgó. Yuda ɓá na Tamar ndé báyái Fares na Séra. Fares ndé ayái Esrɔm, Esrɔm ndé ayái Aram. Aram ndé ayái Aminadab, Aminadab ndé ayái Nasɔn, Nasɔn ndé ayái Salmɔn. Salmɔn ɓá na Raab ndé báyái Boas. Boas ɓá na Rut ndé báyái Obɛd. Obɛd ndé ayái Yese. Yese ndé ayái kiŋɛ David. David ɓá na múnja Uria ndé báyái Salomon. Salomon ndé ayái Rehabeam. Rehabeam ndé ayái Abia. Abia ndé ayái Asa. Asa ndé ayái Yosafat. Yosafat ndé ayái Yoram. Yoram ndé ayái Osia. Osia ndé ayái Yotam. Yotam ndé ayái Aas. Aas ndé ayái Iskia. Iskia ndé ayái Manase. Manase ndé ayái Amos. Amos ndé ayái Yosia. Yosia ndé ayái Yekonia na bonasango ó ponda wala lá mikóma ó Babilone. Ó mbusa wala lá mikóma ó Babilone ndé Yekonia ayáinɔ́ Salasiɛl. Salasiɛl ndé ayái Serubabɛl. Serubabɛl ndé ayái Abiud. Abiud ndé ayái Eliakim. Eliakim ndé ayái Asɔr. Asɔr ndé ayái Sadɔk. Sadɔk ndé ayái Akim. Akim ndé ayái Eliud. Eliud ndé ayái Eliazar. Eliazar ndé ayái Matan. Matan ndé ayái Yakob. Yakob ndé ayái Yosɛf momá Maria, nyéná núyái Yesu núɓéláɓɛ́ ná Kristo. Nyɔŋɔ yɛ́sɛ̄ ɓotia Abraham na tɛ na David yésɔ ɗôm lá nyɔŋɔ na ínɛ̌. Ɓotia David na tɛ na wala lá mikóma ó Babilone ɗôm lá nyɔŋɔ na ínɛ̌. Ɓotia wala lá mikóma ó Babilone na tɛ na Kristo pɛ́ ɗôm lá nyɔŋɔ na ínɛ̌. Nde yáɓɛ lá Yesu Kristo dí tá ndé nínka. Ní póndá nyaŋgó áō Maria á tánɔ̄ á wándáɓɛ́ na Yosɛf, ó bíáná ɓá sí latanɛ́. A tá á nɔŋgɔ́ ɗémɛ na mudí musaŋgi. Nde momá áō Yosɛf a tá ndé moto nú tɛ́m ná sim. A sí ta á púlá sámbwɛlɛ mɔ́, á dutéá ná a mɛndɛ́ jesɛlɛ mɔ́ ná yɔɔ. Nde ní póndá á tánɔ̄ ɔ́ ŋgɛ́lɛ́ níka, ombwâ na aŋgel a sáŋgó é pɔyɛ́ mɔ́ ó ndɔ́tí e kwala ná: A Yosef, muna David, osigwa bongo unongo munjango Maria, ebangi adi deme di wunde na mudi musangi. Li amende ya muna mome, umende bele dina lao na Yesu. Ebanya monde amende sunge tumbalao onyola miobe mabu. Nde man mɛ́sɛ̄ má ɓolá ndé ó lóndɛ njé sáŋgó á kwálinɔ́ toŋgwea na mutɔpeda mudí ná. Ombwa, ngɔndɛ da moto pɔ́ e mɛndɛ́ nɔŋgɔ ɗémɛ e ya muna momé. Ndé ɓá mɛndɛ́ ɓélɛ dina láō ná Emmanuel, níka nyɛ ndé ná Lóba e na bisɔ́. Yosɛf á wúnɔ́ ó iyɔ́ na mɔ́ á ɓolá ka ná áŋgel a sáŋgó nyá a né dinɔ́ mɔ́, á nɔŋgɔ́ múnja áō. Ndé a sí ta á bíá mɔ́ nátɛɛ á yá múna momé. Na mɔ́ á ɓélɛ́ dínà láō ná Yesu. Mateyo bepasi ɓé ɓaá. Nde ní póndá Yesu á yáɓɛ́nɔ̄ ó Betlehem nyá Yudéa, ó minyá má kiŋɛ Erode. Ombwâ ɓabíedi ɓá ŋgéŋgéti ɓá tá ɓá wá ó ekombo á jedú. Ɓá pɔ́ ó Yerusalɛm ɓakwala na: Owɛ́ ní kiŋ á ɓona Yuda ní yɛ́ ɓá tatá nyénɔ̄ e? Eɓánjá jɛ́n ŋgéŋgé táō ó ekombo á jedú, níka ndé dí pɔénɔ̄ ó jówɛ́ mɔ́. Kiŋɛ Erode asengínɔ̄ níka, a tá á manymeyɛ mwembá na Yerusalɛm nyɛ́sɛ̄, na mɔ́ á kɔtɛ́lɛ́ prisi índɛ́nɛ na babíedi bá kálata lóba ɓɛ́sɛ̄ bekombo, úwɛlɛ́ babɔ́ wɛ́nǐ Kristo á ŋgá mɛ́nɔ̄ yáɓɛ. Na babɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná: “Ó Betlehem nyá Yudéa, Ebanja e tilábɛ na mutɔpeda mudi na: Wá a Betlehem, ekombo ya Yuda, Sé tɔ wa ndé ó yɛ́ ótétena banedi ɓá Yuda ɓɛ́sɛ̄, Ebanja na wa ndé mwanedi á mɛndɛnɔ́ búsa, Nú mɛndɛ janiɛ túmba lâm lá Israɛl.” Na Erode á ɓelɛ́ babíedi ɓá ŋgéŋgéti ó esoka. Á nɔ́kísɛ́ na babɔ́ póndá ŋgéŋgéti é tánɔ̄ é búsa. Na mɔ́ á lómá babɔ́ ó Betlehem, a kwala na: Binyɔ́ ala ló nɔŋge muwa sonyo lá nú múna bwǎm̀bwǎm. Lo sɔí tɛ́ mɔ́, ló liyɛmbá mwɛndi ndé mbá pɛ́ na mayá ó jówɛɛ́ mɔ́. Ɓá ɓɔlɛ́nɔ̄ seŋganɛ kiŋɛ na ɓaɓɔ́ ɓá ala. Ndé ombwá ŋgéŋgéti ɓɛ̂nnɔ́ ó ekombo á jedú e tá nyá lá ɓaɓɔ́ ó ɓosó. E pɔínɔ̄ wá wúma nú múna á tánɔ̄, na mɔ́ é tɛ́mɛ. Ɓɛ̂nnɔ́ ní ŋgéŋgéti ɓá tá ɓá ɓwá munyɛŋgɛ bwambí. Ndé bíŋgédinɔ́ ó ndáɓo, ɓɛ̂nnɔ́ nú múna na nyaŋgó Maria, na ɓaɓɔ́ ɓá númá maɓɔ́ŋgɔ́ bó wɛɛ́ mɔ́ ɓá télɛ́ belimbi bábū ɓá ɓolá mɔ́ mabeya, gol, benumba na mire. Ndé ɓá kusínɔ́ bebíyisédi ó ndɔ́tí, ná ɓá sí timbá pɛ́ ó mbóa Erode, na ɓaɓɔ́ ɓá toŋgoéá ŋgeyɛ́ á ní pɛ́pɛ̄ ɓá alá ó ekombo ábū. Ndé ɓá alónɔ̄, ombwá na aŋgel a sáŋgó e pɔyɛ́ Yosɛf ó ndɔ́tí, e kwala ná: Tɛ́mɛ, nɔŋgɔ́ múna na nyaŋgó ó nyanɛ ɓaɓɔ́ milá ó Egípto, ó je ótên nátɛɛ ná wánea wá eyala, Eɓanja Erode a mapúdísɛ́ nú múna ó ɓwǎmɔ. Na mɔ́ á tɛ́mɛ, á nɔŋgɔ́ múna na nyaŋgó, yá bulú, á wɛ́ŋgɛ́mɛ́yɛ́ na ɓaɓɔ́ ó Egípto. Ndé a jɛ̂i ótên nátɛɛ Erode á wɔ́, ná eyala sáŋgó e lónde, ye ná á kwálinɔ́ toŋgoya na mutɔpeda mudí na: Na ɓélɛ́ múnám ná á búsi ó Egípto. Ndé Erode á sɔínɔ̄ ná a wɔndɔ́ɓɛ na babíedi ɓá ŋgéŋgéti. Na mɔ́ á liŋgá bwambí. Á lómá ɓato ná ɓá ɓwé ɓána ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ó Betlehem na ó yépasi yɛ́sɛ̄, ɓéná ɓá tá mbú míɓaá tɔ ɓéná ɓá sí pɔí níka. Tɛ́ŋgɛnɛ póndá nyéná á tánɔ̄ á nɔ́kísɛ́ na babíedi ɓá ŋgéŋgéti. Níka ndé eyala á mutɔpeda mudí Yeremia é lóndinɔ́, ye ná á kwálinɔ́ ná: Misiá mí seŋgáɓɛ́ ó Rama, maɗói má ndedí na njolo la mbembe. Rayɛl a ɓeyá ɓána ɓáō, a sí memyá sibisɛ muléma, eɓánjá ɓá tití pɛ́. Ní póndá Erode á wédinɔ́, ombwá aŋgel a sáŋgó e tá e pɔyɛ́ Yosɛf ó ndɔ́tí ó Egípto. E kwálanɛ́ mɔ́ ná: Tɛ́mɛ, nɔŋgɔ́ múna na nyaŋgó, ó timbi ó ekombo á Israɛl. Eɓánjá ɓá ɓá tá ɓá sɔ mɔ́ loŋgɛ́ lá nú múna ɓá máwɔ̄. Na mɔ́ á tɛ́mɛ, á nɔŋgɔ́ múna na nyaŋgó, á timbánɛ́ ɓaɓɔ́ ó ekombo a Israɛl. Ndé á seŋgínɔ̄ ná Arkelao a manéá Yudéa ó bejedí ɓá sáŋgó áō Erode, na mɔ́ á ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́ ó wala ótên. Ndé á kusínɔ́ bebíyisédi ó ndɔ́tí, na mɔ́ á wɛ́ŋgɛ́mɛ́yɛ́ ó epasa á Galiléa, á alá ja ó mundi mú ɓéláɓɛ́ ná Nazarɛt. Ná njé batɔpedi ɓá mudí ɓá kwálinɔ́ e lónde ná: A mɛndɛ́ ɓélaɓɛ moto á Nazarɛt. Mateo bepasi ɓélalo. Ó míminyá ndé Yoane mudubisedi á búsinɔ́, á láŋgwá ó eyáŋá Yudéa, á kwála ná: Binyɔ́ á tɛ́lɛ́, eɓánjá janiá lá mɔ́ njá á ɓɛɓɛ. Eɓánjá ónyólá áō ndé mutɔpeda mudí Yesaya á kwálinɔ́ ná: Doyi lá mulangu edi senga bɛ o eyaŋ na, Pɔŋgɔ ŋgeá sango tɛ́sɛ maŋgeá máō ná sim. Yoane a tá ndé á ɓɔ́tɔ́ mbɔ́tá nyɔ á kamɛl na ŋgóndó é yoɓo á nyama ó edu áō. Ɗáláō pɛ́ dí tá ndé ɓesɛ̌lɛ na ɓɔmbɔ́ ɓá ndɔ́mbí. Nde Yerusalɛm na Yudéa nyɛ́sɛ̄ na mindi mɛ́sɛ̄ mí tá ɓɛɓɛ na Yɔrdan, ɓá tá ɓá pɔ na mɔ́. Ɓá dubísáɓɛ́ na mɔ́ ó Yɔrdan, ka ná ɓá tánɔ́ ɓá púsɛ́lɛ́ myǒɓé mábú. Nde nípóndá ɛ̂nɔ́ jǐta lá Farisai na Sadukai ɓá pɔí ó dubisɛ na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “A ɓána ɓápé, njá nú leyɛ́ binyɔ́ ná lónyema liŋgá má mayɛ̌ míla e, wá ná sɔ́ ní bepumá ɓé mapúlɛɛ́ ónyólá játɛlɛ́. Lo sí keká kwála na binyɔ́ mɛ́nɛ́ ná, Abraham ndé sáŋgó ásu. Na maláŋgwɛ́ á binyɔ́ ná, lóba e ná á búsísɛ́ Abraham ɓá na ó man maɗále. Ewóndo é mánɛŋgɛ ɓɛ́ ó myaŋgá má myelé. Bwelé na bwelé só bó sí mayɛ́ bepumá ɓá ɓwǎm̀ bó makɛ́ ɓɛ́, bó pimba ɓɛ́ ó wéá. Mbá na madubísɛ́ ndé binyɔ́ na madíɓá ónyólá játɛlɛ́. Nde nú, nú máwɛ́ mbá ómbúsa, a búki mbá ŋgínya. Na sí ɗoŋgamɛn ɓambɛ ɓetámbi ɓáō. Mɔ́ ndé á mɛ́ndɛ́ dubisɛ́ binyɔ́ na mudímu sáŋgí na wéá. Esɛŋgwɛn yé ó día láō. A mɛndɛ́ sáŋgisɛ eyo táō ɓwǎmɓwam na kɔtɛlɛ mbasá ó ndáɓo é kotedi. Ndé a mɛndɛ́ dísɛ ɓeɓómboŋ na wéá í sí mádimɛ́.” Na Yesu á wá ó Galiléa, á pɔ na Yoane ó Yɔrdan, ná á dubisa ɓɛ na mɔ́. Nde Yoane a sí ta e meya, mɔ́ ná, “Mbá ndé na ŋ́gamɛ́ dubisa ɓɛɛ́ na wá, ndé wa ndé ó pɔ na mbá e.” Nde Yesu a timbísɛ́lɛ mɔ́ ná, Esɛ́lɛ́ mɔ́ e ɓolane níka tatan, Eɓánjá yá ŋgámɛ́nɛ bisɔ́ ó lóndɛ tɛ́mɛ lá sim lɛ́sɛ. Na mɔ́ e esɛ́lɛ́ mɔ́. Nde nípóndá Yesu á dubísá ɓɛ nɔ́, na mɔ́ á wá ó madíɓá diɓóki mɛ́nɛ́. Ndé ombwá mɔ́ny í tá í télamɛ na mɔ́ ɛ́nɛ́ mudí má lóɓa mú masiɓá ka mbeŋgá, mú pɔ ó mɔ́ny áō. Nde ombwá dóyi dí tá dí wá ó mɔ́ny dí kwálá ná, Nɔ́ ndé mú na myǎndolo mú ná dɔlísâ nɔ́. Mateyo bepasi ɓé nɛí. Nde Yesu a tá á jiáɓɛlɛ́ na mudí ó eyáŋ ó kekisa ɓɛ na Satan. Nde á kándá nɔ́ ɗá pulú na mwésé mwǎnɛ̌ mwá míá, na mɔ́ á ɓwá njai. Na mukekisedi á pɔ, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Ye tɛ́ ná we ndé múná lóɓa, kwálánɛ́ man maɗále ná má timbe ɓewolo. Na mɔ́ á la ɓɛ́ á kwálá ná, E tila ɓɛ ná, Se tɔ ónyólá ewolo mɔ́ mɛ́nɛ́ ndé moto á māɓɛ́nɔ́ loŋgɛ́, ndé ónyólá eyala tɛ́ é mābúsɛ́ ó mudumbu má lóɓa. Na Satan á alánɛ́ mɔ́ ó mundi má bosáŋgí, á tɛ́sɛ́ mɔ́ ó masásí má munyuá má tempɛl, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Ye tɛ́ ná we ndé múná lóɓa, á ŋgwɛ́ wásē, eɓánjá é tilá ɓɛ ná, a mɛndɛ́ ɓola áŋgɛl áō e anédí ónyólá ŋgɔ. Í mɛndɛ́ ɓambɛ wá ó maá mábu, ná o síyá ɗombɛlɛ mwǐndí mɔ́ŋgɔ ó ɗále. Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, E tila ɓɛ pɛ́ ná, o sí keká sáŋgó lóɓa lɔ́ŋgɔ. Na Satan á alánɛ́ pɛ́ mɔ́ ó mɔ́ny á muɗóŋgó mwá asámbwɛ-ambí, á léɛ́lɛ́ mɔ́ ɓekombo ɓá wásē ɓɛ́sɛ̄, na edú ɓáō á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Na mabolá wá man mɛ́sɛ̄, ye tɛ́ ná o núŋgam wásē, wó wɛ́ mbá. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, A Satan, á sumwɛ́, eɓánjá e tilá ɓɛ́ ná, ó wɛ́ sáŋgó lóɓa lɔ́ŋgɔ́, ɓoléá pɛ́ ndé mɔ́ mɛ́nɛ́ mɔ̌. Wá ndé Satan e esɛ́lɛ́nɔ́ mɔ́, ndé ombwá áŋgɛl í tá í pɔ í kumá ɓolea mɔ́. Nípóndá á seŋgínɔ́ ná Yoane a máputaɓɛlɛ, na mɔ́ á wɛ́ŋgɛ́mɛ́yɛ́ ó Galiléa. Ndé a súmwɛ́ ó Nazarɛt, á pɔ́ ja ó Kapɛrnaum, mundi mwé ɓɛɓɛ na múnja, ó epasa Sebulɔn na Naftali, na eyala mutɔpeda mudi Yesaya elonde ye na akwalinɔ́ ná: A ekombwá Sebulun na ya Naftali, bɛbɛ na múnja, ó múnɛ múdi má Yɔdan, Galilea nyá ɓasíbí, bato bá jai ó mwítítí, Ɓɛ̂n mwɛ̌nɛ́n múndɛ́nɛ, mwɛ̌nɛ́n mú búsédi ɓá ɓá jai ó ekombwá kwédí na ó mwítítí má kwédí. Wá ndé Yesu a ɓotédinɔ́ láŋgwa na kwála ná: Binyɔ́ á tɛlɛ́ ebánjá janea lá mɔ́ já ɓɛɓɛ. Nde ní póndá a tánɔ́ a ɗaŋgwa ó sáwá múnja má Galiléa, na mɔ́ ɛ́nɛ́ bato ɓá ɓaá ɓéná ɓá tá nyaŋgó pɔ́. Simon nú ɓélábɛ́ ná Pétro na múna nyaŋgó Andréa, ɓéná ɓá tá ɓá pimbá epésɛ ó múnja, ebánjá ɓá tá ndé bato ɓá musombó. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Binyɔ́ bupɛ́ mbá na matimbísɛ́ binyɔ́ basombwɛ ɓato. Na diɓókimɛ́nɛ́ ɓé esɛ́lɛ́ bepésɛ, ɓá bupɛ́ mɔ́. Nde á súmwɛ́nɔ́ wá síseya ó ɓosó, na mɔ́ ɛ́nɛ́ bato ɓápɛ́ pɛ́ ɓá ɓaá ɓá tá nyaŋgó pɔ́: Yakobo, múná Sebedéo, na múná nyaŋgó Yoane. Ɓéná ɓá tá ó ɓɔ́lɔ na sáŋgó ábū Sebedéo. Ɓá ɓaŋgwa bepésɛ bábū, na mɔ́ á ɓélɛ́ ɓaɓɔ́. Na diɓókimɛ́nɛ́ ɓé esɛ́lɛ́ ɓɔ́lɔ na sáŋgó ábū, ɓá bupɛ́ mɔ́. Nde Yesu a tá a ɗaŋgwa ó Galiléa nyɛ́sɛ̄. A tá a léɛ ó mandáɓo mábū má ndoŋgámɛ́n. A láŋgwa myaŋgó má bwâm má janea. A ɓɔ́lisɛ pɛ́ nyay á diɓóa tɛ́ na nyay á sese yɛ́sɛ̄ bato ɓá tánɔ́ ɓá ɓɛ́nɛ. Nde mumban mwáō mú tá mú jamánɛ́ ó ekombwa Siria yɛ́sɛ̄. Ndé ɓá tá ɓá wánéá mɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá taka, na ɓéná ɓá tá ɓá ɓoá nyay á mabóa na nyay á sese yɛ́sɛ̄, ɓá midí máɓoɓé, baɓowɛ mú ɗɔŋgi na ɓánjɛmbɛ́lɛ, na mɔ́ a ɓɔ́lisɛ ɓaɓɔ́. Nde dimuti díndɛ́nɛ dí tá dí bupɛ́ mɔ́, bato ɓá Galiléa na ɓá Dekapolí na ɓá Yerusalɛm na ɓá Yudéa na ɓá múnɛ́ múdi má Yɔrdan. Mateo bepasi betanu. Nde ɛ́nɔ́ dimuti na mɔ́ ábwá ó mɔ́ nyá mudóŋgó. Á jɛ́inɔ́ wásē na ɓǒkwedi ɓáō ɓá pɔ́ na mɔ́. Na mɔ́ á wútá mudumbu máō, á kumwá léɛ ɓaɓɔ́ mɔ́ ná: Bonam na ɓá ɓé túwé ó mudí, ebánjá janea lá mɔ́ jé lá bú. Bonam na ɓá ɓá malɛɓɛ́, ebánjá ɓá mɛndɛ́ lɔ́kɔ́ ɓɛ́. Bonam na ɓá pǐ, ebánjá ɓá mɛndɛ́ saŋgwa wásē. Bonam na ɓá ɓá magbwɛ́ njai na nyɔ́ŋgá tɛ́mɛ lá sim, ebánjá ɓá mɛndɛ́ jólesa ɓɛ́. Bonam na ɓá ndedí, ebánjá ɓá mɛndɛ́ kusa ndedí. Bonam na ɓá ɓá ɓɛ́n muléma mwé bosáŋgí, ebánjá ɓá mɛndɛ́ jɛ́nɛ lóɓa. Bonam na ɓá ɓá makómɛ́ musaŋgo, ebánjá ɓá mɛndɛ́ ɓéla ɓɛ̀ ná ɓána ɓá lóɓa. Bonam na ɓá ɓá matakisa ɓɛ́ ónyólá tɛ́mɛ lá sim, ebánjá janea lá mɔ́ jé lá bú. Bonam na binyɔ́, kɛ́ ɓato ɓá malóá binyɔ́ na takisɛ binyɔ́, ndé ɓá kwála pɛ́ tɔ njíka nyay a ɓoɓé ɓakɛlɛ binyɔ́ ónyólám. Binyɔ́ bwá munyɛŋgɛ ló sombisɛ pɛ́, ebánjá musáwedi mwányú mú koló ó mɔ́ny. Ebánjá níka pɛ́ ndé ɓá takísɛnɔ́ ɓatɔpedi ɓá mudí ɓá sɛ́lɛ́ binyɔ́ ó ɓosó. Binyɔ́ le ndé wáŋgá mundi mwá wásé, ye tɛ́ ná wáŋga í ɓɔ́lɔ̂ ŋgínya áō, ɓá matimbísɛ́ pɛ́ nyɛŋgɛ láō na njé, í sí maɓolánɛ́ pɛ́ tɔ lambo. Búka tɛ́ pimba ɓɛ́ ó ebóko na ɗakabɛlɛ na ɓato. Binyɔ́ le ndé mwɛ́nɛ́n má mundi má wásé, mundi mwé ómɔ́ nyá mudóŋgó mú sí máwɛlɛ́ wutamɛ, ɓá sí mamɔtɛ́lɛ́ etrúkán, ndé ɓá wɛ́lɛ́ mɔ́ ó wásē limbi, ɓá matɛ́sɛ́ ndé mɔ́ ó mɔ́nyɛ́ tésɛn, na mɔ́ é kumwá ɓola ɓɛ́sɛ̄ ɓé ó ndáɓo mwɛ̌nɛ̌n. Esɛlɛ mwɛ́nɛ́ mwányù pɛ́ mú panye níkamɛ́nɛ́ ó ɓosó ɓá bato ná ɓɛ́nɛ ɓeɓoló ɓányu ɓá bwâm ndé ɓá sese sáŋgó ányu nyé ó mɔ́í. Losɔ́ŋgɛlɛ ná na pɔí ndé ó ɓɔ́lɛ mbéndá tɔ ɓatɔpedi ɓá mudí, na sí pɔi ó ɓɔ́lɛ ndé ó lóndɛ mbom. Eɓánjá na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ nátɛɛ mɔ́í na wásē ɓá tómba. Mutila tɔ mɔɔ́ tɔ tɔtidi wɔ́ ɓá sí mɛndɛ́ já sumwɛ́ ó mbéndá nátɛɛ mɛ́sɛ́ má lónda. Tɔ njásɔ́ nú mabulɛlɛ pɔ́ nyá yîn mbéndá í sadi-sadi, á lyɛ́ pɛ́ ɓato níka. Mɔ́ a mɛndɛ́ ɓélabɛ nú búkí ɓɛ́sɛ̄ ɓosadi ó jania lá mɔ́í. Ndé tɔ njá nú manɛŋgɛɛ́ mɔ́ á lyɛ́ pɛ́ níkamɛ́nɛ́, mɔ́ a mɛndɛ́ ɓélabɛ nú ndɛ́nɛ ó jania lá mɔ́í. Eɓánjá na maláŋgwea binyɔ́ ná yé tɛ́ ná tɛ́mɛ lányu lá sim dí sí búki lá ɓabyédi ɓá kálata lóba na Farisai kɛ́ lotiti ná líŋgíá ó jania lá mɔ́í tǒm. Loseŋgí ná é tá é kwáláɓɛ́lɛ́ ɓato ɓá kwaŋ ná, ó sí ɓwá. Tɔ njá nú mábwɛ́ a matɛ́sɛ́ ɓɛ́ ó ɓekáísédí. Ndé mbá na maláŋgwea binyɔ́ ná tɔ njá nú maɓénɛ yɛ́ mú ná sáŋgó maliŋgá a matɛ́sɛ́ ɓɛ́ ó ɓekáísédí. Tɔ njá nú makwálanɛɛ́ mú ná sáŋgó ná minaká má moto a matɛ́sɛ́ ɓɛ́ ó ɓekáísédí ɓé ndɛ́nɛ. Tɔ njá pɛ́ nú makwálanɛɛ́ mɔ́ ná ekóŋ á yóma a áŋgámɛ́ ndé wúma á wéá. Yé tɛ́ ná o wá njabi a lɔ́ŋgɔ́ ó díɔ, ndé jɔŋgɛlɛ dí timbá pɔyɛ wá ó tên ná mú ná sɔ́ŋgɔ́ a ɓɛ́nɛ́ di wá ndutu. Díá jabi a lɔ́ŋgɔ́ ó ɓosó ɓá díɔ, ndé ó sɛ́lɛ wala ɗɔlisanɛ mú ná sɔ́ŋgɔ́, ɗeŋgɛ o matimbá ɓola jabi a lɔ́ŋgɔ́. O wámsɛ jémia ɗɔlisanɛ musíŋgeɗaŋgɔ́, kɛ́ binyɔ́ na mɔ́ lodíá ó ŋgeá. A sí ábɛ́ a ɓákɛ́ tɛ́ wá ó día lá mukáisedi. Mukáisedi pɛ́ á ɓákɛ́ wá ó día lá sáŋgó á ndáɓo á ɓeboa, na wá ó kwésá ɓɛ́ ó ɓeboa. Na mbálɛ na maláŋgwea wá ná o sí mabúsá ó tên nátɛɛ ó ɓɔ́lɛ́ sáwa nátɛɛ na kápa ní súkan. Loseŋgí ná é tá é kwáláɓɛ́ ná o sí wítɛ́ musonjé. Ndé mbá na maláŋgwea binyɔ́ ná tɔ njá nú mǒmbwɛ̌ múto na ɓepúlédi ɓá ɓoɓé, kɛ́ a máwítɛ ndé musonjé ó muléma mwáō. Dísɔ́ lɔ́ŋgɔ́ lá môm dí lámbi tɛ́ wá sóŋgwá mɔ́ ó pimbe mɔ́ wónɛ́. Eɓánjá yé wá bwâm elɔŋgáŋgɔ ewɔ́ é nyama búka nyóláŋgɔ nyɛ́sɛ̄ pimba ɓɛ ó wúma á wéá. Día lɔ́ŋgɔ́ lá môm dí lámbi tɛ́ wá, kɛ́ mɔ́ ó pimbe mɔ́ wónɛ́. Eɓánjá yé wá bwâm eloŋgáŋgɔ ewɔ́ é nyama búka nyóláŋgɔ nyɛ́sɛ̄ pimba ɓɛ ó wúma á wéá. É tá pɛ́ é kwáláɓɛ́ ná tɔ njá nú mésɛlɛɛ́ múnjáó á ɓolɛ mɔ́ kálata jabanɛ lá diɓá. Ndé mbá na maláŋgwea binyɔ́ ná tɔ njá nú mésɛlɛɛ́ múnjáó é síɓɛ́ ónyólá njɔma musonjé, kɛ́ a matimbísɛ́ ndé mɔ́ múta musonjé. Tɔ njá pɛ́ nú maɓá nú nyésá ɓɛ́lɛ́ a wítɛ́ ndé musonjé. Loseŋgí pɛ́ ná é tá é kwáláɓɛ́lɛ́ ɓato ɓá kwaŋ ná o sí kaná sɔŋgɔ a mawɔndɔn, ndé lóndísɛ́ yɛ́ sáŋgó sɔŋgɔaŋgɔ. Ndé mbá na maláŋgwea binyɔ́ ná ló sí kaná sɔŋgɔ tǒmtǒm tɔ na mɔ́í, eɓánjá nye ndé ɓejedi ɓá lóɓa, tɔ na wásé, eɓánjá nye ndé e lóndá mataŋgá máō. Tɔ ná Yérusalɛm, eɓánjá nye ndé mundi mwá kíŋɛ ní ndɛ́nɛ. O sí kaná mulópo mɔ́ŋgɔ́ sɔŋgɔ, eɓánjá o tití ná ó timbísɛ́ nyɔ̌ pɔ́ sáŋga tɔ mǔndó. Esɛ́lɛ́ eyalá ányú é ɓɛ́ ndé ná ee, ee, kɛ́m, kɛ́m, tɔ njé é búkí níka é mawá ndé na nyá ɓoɓé. Loseŋgí pɛ́ ná é tá é kwáláɓɛ́ ná dísɔ ónyólá dísɔ, soŋgá ónyólá soŋga. Ndé mbá na maláŋgwea binyɔ́ ná lo sí ɓáŋgá kusa ɓoɓé. Moto a dípi tɛ́ wá ó lama lá môm, a tɛ́lɛ́ pɛ́ mɔ́ dínɛ́. Tɔ njá nú mápúlɛɛ́ kánɛ́ wá Muka ó nɔŋgɔnɛ wa sɔtáŋgɔ, e sɛlɛ pɛ́ mɔ́ na lóki lɛ́sɛ. Tɔnja nú manyákisanɛ́ wá ó ɗaŋgwa ekólá mataŋgá, ɗaŋgwánɛ́ mɔ́ lokólí lóɓa. Ɓolá núnú mákwɛ́ wá, osúmbɛ́lɛ́ pɛ́ tɔ núnú mápúlanɛ wá eɓálɛ́ m̀búsa. Losengí náh e tá ekwálá ɓɛ́ náh, Tɔndɔ mu na sɔŋgɔ, ndé ó síŋgɛɛ́ musíŋgeɗaŋgɔ. Ndé mbá na maláŋgwea binyɔ́ náh tɔ́ndɔ ɓasíŋgedi ɓányu, námsɛ́ ɓá ɓá malówɛɛ́ binyɔ́, ɓoléá ɓá ɓásíŋgɛ́ binyɔ́ bwâm, kánɛ́ pɛ́ ónyólá ɓá ɓá maɓolɛɛ́ binyɔ́ ɓoɓé na takisɛ binyɔ́. Ná lóɓɛ́ ɓána ɓá sáŋgó ányu nyé omɔny. Eɓánjá a maɓolá wéáō í panyá ómɔ́ny á ɓá ɓoɓé na ɓá bwâm. A mayɔ́lisɛ pɛ́ mbúa ómɔ́ny á ɓá tɛ́m ná sim na ɓá sí tɛ́m ná sim. Eɓánjá lo tɔ́ndi tɛ́ ɓá ɓá tɔ́ndi binyɔ́, njíka musawedi lóɓɛ́nɔ́ e, bakɔtedi pɛ́ ɓá sí maɓolá ndé níkamɛ́nɛ́ e. Ye tɛ́ náh lo masóma ndé bo na sáŋgó ányu mɔ́mɛ́nɛ́. Kɛ́njé á tóbótóbó ló maɓolanɔ́ e, ɓásíbí pɛ́ ɓá sí maɓolá ndé níkamɛ́nɛ́ e. Ónyólá níka, binyɔ́ ɓɛ́ ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́, ka ná sáŋgó ányu nyé mɔ́í énɔ̄ ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́. Mateyo bepasi 8. Lobi apɔn na losibola bebolo banyu batemela sim o boso ba bato o jɛnɛnɛ na babɔ. Loboli tɛ nika ke losi bɛn musawedi ombua sango anyu nye omɔi. O mabola so tɛ batuedi mabea. Osilɔŋgisɛ museba o boso bɔŋgɔ kana bato ba mawɔndɔn ba mabola nɔ o mandambo ba ndonga men na o mangeya na basesabe na bato. Na mbale na malangu ya binyo na bamabole kusa musawedi mabu. Nde o mabola te mabea. Osesele dialongola di mose di bianje la mom di mabola no. Na mabea mongo mabende odi uta. Nde songo numene odi uta amende timbiselewa. Lo makane te losibe ka bato ba mawondon. Ebanja batondi kane boteme teme o mandabo mandonga men na o matongo mamangea na benene na bato. Na mbale na malangu ya binyona bamabole kusa musawedi mabu. Nde wao makane te ingea otungango okwese jombe okane songo nye odi uta. Nde songo numene odi uta amende bulawa. Lo makane te losi topotopo ne kabasibi ebanja bamongele na mukama bu mu masenga bende onyola biala bajita. Losi beso kababo ebanja sangwanyu abinje yanga men binyo obiana lo masoso miamo. Lo kanende ninka a tetenya sunye omoy dina longo di dubabe jani alongo di ye jemi alongo di bolabe oase kana omoy bola biso dawenge kana miamese na lakise biso mawuse masu kana biso pe di lakise no mawuse maba ba mawusane biso. Usidiele biso o makekisan nde sunga biso bobe ebanja jania jende longo na nginya na sesa bebe bese amen. Ebanja binyo lo malakise te bato mawuse mabu kesangwa nyunye omwe mpe amende lakise binyo. Nde losi malakise te bato mawuse mabu kesangwa nyunye mwe mpe asimende lakise mawuse manyu. Lo makanda nete da losikaka mioso ka bato ba mawondon. Ebanja ba makaka nde mioso liele bato na ba makanda ne da. Na mbale na malangu ya binyo na ba mabole kusa musawedi mabu. Nde wa umakanda nete da okise mulupu mongo uwape boso bongo na usiliele bato na umakanda ne da. Nde songo nye odi uta nde songo numene odi uta amende timbiselewa. Losi kotele binyo momene mawuta mabe mawase uma seleke na mangle di bama nyamseno na uma bajiba bama bulele no biba. Nde lokotele nde binyo mene bema omoy. Wúma sɛ́lɛkɛ́ tɔ máŋglédi ɓá sí mányamsɛnɔ́, tɔ wúma ɓá jǐɓa ɓá sí mábulɛlɛnɔ́ bíba. Eɓánjá wúma diwuta lɔ́ŋgɔ́ lá ɓé malénɔ̄, ótên pɛ́ ndé muléma mɔ́ŋgɔ̄ mú māɓɛ́nɔ̄. Dísɔ ndé lé mwɛ́nɛ́n mányólo. Dísɔ lɔ́ŋgɔ́ dí jɛ́ e tɛ́ ɓwǎm̀, nyóláŋgɔ nyɛ́sɛ̄ e mabɛ́ mwɛ́nɛ́n. Nde dísɔ lɔ́ŋgɔ́ dí nyǎm tɛ́, nyóláŋgɔ nyɛ́sɛ̄ e mabɛ́ ndé mwǐtítí. Yé sɔ tɛ́ ná mwɛ̌nɛ̌n mwé ó téte na ŋgɔ́ mwé mwǐtítí, njíka ɓondɛ́nɛ mú mwǐtítí mú māɓɛ́nɔ̄ e. Tɔ moto a tití ná á wɛlɛ́ ɓolea basáŋgó bá ba, é ɓɛ́ tɛ́ ná a masíŋgɛɛ́ mɔɔ́, á tɔ́ndɔ́núnɛ́, tɔ a matiŋgámɛ́ na mɔɔ́, á yaŋánúnɛ́. Lo tití ná ló ɓoleá lóba, ndé lo ɓolea pɛ́ ɓé má ɓá wásē. Ónyólá níka na makwálánɛ́ binyɔ́ ná, lo sí nɔŋgɔ́ mutaka ónyólá loŋgɛ́ lányu, na njé ló mɛ́ndɛnɔ́ ɗá, na njé ló mɛ́ndɛnɔ́ nyɔ, tɔ ónyólá manyólo mányu, na njé ló mɛ́ndɛnɔ́ ɓɔ́tɔ. Loŋgɛ́ dí sí búki ɗá e, nyólo pɛ́ e sí búki mbɔ́tí e, ombwá tɛ́ lonɔ́ lá mɔ́ny. Ló sí masá ɗá, ló sí mumbwá tɔ kɔtɛlɛ ó mandáɓo mé kótédí, ndé sáŋgó ányू nyé ómɔ́ny a maɗésɛ mɔ́. Binyɔ́ lo sí búki mɔ́ e, njíka mɔ́ny ányú nyé náh nú ɓátíá mbú máō má loŋgɛ́ diɓɔ́ŋgɔ́ diwɔ́ ónyólá mutaka máō e. Njé ló manɔŋgɔnɔ́ pɛ́ mutaka ónyólá mbɔ́tí e, ombwá tɛ́ nɛ́ní maŋgá méyídí má mányakanɔ́, má sí maɓolá eboló, má sí mawɔ́sɔ́ msiŋga. Ndé na maláŋgwíá binyɔ́ ná tɔ Salomɔn mɔ́mɛ́nɛ́ ó bosáŋgí báō bwɛ́sɛ̄, a sí ta á pɔ̌ tɔ diwɔ́ lá man ó ɓɔ́tɔ. Yésu tá ná lóba a mabɔ́tísɛ́ bewudú béyídí níka, ɓé náh ɓé matɛ́mɛɛ́ wɛ́ŋgɛ, ndé kiɛlɛ ɓé pimbábɛ́ ó díɔ. Ŋgedi í níŋgá na binyɔ́ e, á ɓato ɓá jémea dí sadi. Lo sí nɔŋgɔ́ sɔ mutaka ó kwála ná, njé dí mɛ́ndɛnɔ́ ɗá e, njé dí mɛ́ndɛnɔ́ nyɔ e, njé dí mɛ́ndɛnɔ́ ɓɔ́tɔ e? Eɓánjá ɓá sí bí ndé ɓá mápúlisɛɛ́ man mɛ́sɛ̄. Eɓánjá sáŋgó ányú nyé ómɔ́ny a bí ná man mɛ́sɛ̄ má mapúlá ónyólá nyu. Binyɔ́ sɛ́lɛ́ ndé púlisɛ janea lá lóba na tɛ́mɛ láō lá sim, ndé man mɛ́sɛ̄ má mɛndɛ́ ɓá tabɛlɛ binyɔ́. Lo sí nɔŋgɔ́ sɔ mutaka ónyólá bunya bhá kíɛlɛ. Eɓánjá bunya bhá kíɛlɛ bó mɛndɛ́ nɔŋgɔ mutaka ónyólá omɔ́mɛ́nɛ́. É ɗoŋgámɛ́nɛ ná búnyá tɛ́ bó ɓɛ́nɛ nyáō ndutu. Mateo bepasi samba. Lo sí Kaisɛ na lo sí yábɛ ló Kaisabɛ. Eɓánjá lo mɛndɛ́ ndé Kaisabɛ muká ló mákaisɛnɔ́, lo mɛndɛ́ ndé mɛ́nɛ́ ɓɛ́ ná dí mɛ́nɛ́ ló mámɛnɛnɛnɔ́. Njé ó mɔ́mbwanɔ́ mbúdu mwé ɓoŋgó ó dísɔ lá mú ná sɔ́ŋgɔ́, ndé ó sɛ̌nɛ́ mukɔkɔ́ mwé ó dísɔ lɔ́ŋgɔ́ e? Tɔ nɛ́ní wénɔ̄ ná ó kwálánɛ́ mú ná sɔ́ŋgɔ́ ná, e sɛ́lɛ́ mbá ná sumwe wá mbúdu mwé ɓoŋgó ó dísɔ, kɛ́ mukɔkɔ́ mwé wá ó dísɔ é, a mótá máwɔ́ndɔ̂n. Sɛ́lɛ́ sumwa mukɔkɔ́ ó dísɔ lɔ́ŋgɔ, ɗeŋge o mumbwá nɛ́ní ó mwásumwanɔ́ mbúdu mwé ɓoŋgó ó dísɔ lá mú ná sɔ́ŋgɔ́. Lo sí ɓolá mbɔ́ mambo má bosáŋgí, lo sí pimbá misiŋga mányu má tíki ó ɓosó ɓá ŋgoá, ná í sí yǎ ɗakea mɔ́ na myéndé, ndé í yɔ́mbɔ́ pɛ́ ó nyawa binyɔ́. Uwɛlɛ, ndé dí maɓolá ɓɛ́ binyɔ́. Púlisɛ, ndé lo masɔ. Umba, ndé dí maduɓáɓɛlɛ́ binyɔ́. Eɓánjá tɔ njá nú múwɛlɛɛ́ a makusa, tɔ njá nú mapúlisɛɛ́ a masɔ, nú pɛ́ nú múmbɛɛ́ dí maduɓáɓɛlɛ́ mɔ́. Njíka moto ó téte na nyú nú maɓolɛɛ́ ndé múná ó ɗále, kɛ́ a púlán mɔ́ ewolo é, tɔ a púlán tɛ́ mɔ́ sú e, á ɓolá ndé mɔ́ nyama bwá e. Yé sɔ tɛ́ ná binyɔ́ ɓé ná lě ɓato ɓá ɓobé, lo bí ɓola ɓána ɓányu mambo má bwâm, nɛ́ní sáŋgó ányú nyé ómɔ́ny, á sí mɛ́ndɛnɔ́ ɓola ɓá ɓá mápúlanɛɛ́ mɔ́ mambo má bwâm búka níka é. Mambo mɛ́sɛ̄ sɔ binyɔ́ ló mápúlanɔ́ ná ɓato ɓá ɓole binyɔ́, binyɔ́ pɛ́ ɓoleá ɓaɓɔ́ níka mɛ́nɛ́. Eɓánjá dí ndé lé mbéndá na ɓatɔpedi ɓá mudí. Binyɔ́ íŋgéá ó muna mú sadi, Ebánjá muna mú koló, nge á pɛ́ e tíndam ní mālanɛ́ ó dibúmbé, ndé ɓá ɓá míŋgiɛ́ ótên ɓé jǐta. Ndé muna mú saló, nge á pɛ́ e wálámɛ́n ní mālanɛ́ ó loŋgɛ́, ndé ŋgusu ndé í madíyɛɛ́ mɔ́. Binyɔ́ nɔŋgɔ́ jǎŋga mɛyɛ na ɓatɔpedi ɓá mudí ɓá loɓaŋgo ɓéná ɓá mapɔ̌ na binyɔ́ na mbɔ́tá míɗɔŋgi, ndé ó tétên ɓá ɓɛ́ ndé njɔ̌ í kwáín. Lomɛndɛ́ jemba ɓaɓɔ́ ónyólá ɓepumá ɓáɓu. Bato ɓéná ɓá pátá benyɛŋgɛ́ny ó ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́ tɔ máŋgolo ó ŋgáŋgá dié, níka ndé ɓwelé ɓá ɓwǎm̀ tɛ́ bó máyánɔ́ ndé ɓepumá ɓá ɓwǎm̀, ndé ɓwelé ɓá ɓoɓé bó mayá ndé ɓepumá ɓá ɓoɓé. Ɓwelé ɓá ɓwǎm̀ bó titíná bó yá ɓepumá ɓá ɓoɓé, tɔ ɓwelé ɓá ɓoɓé pɛ́ bó titíná bó yá ɓepumá ɓá ɓwǎm̀. Ɓwelé na ɓwelé bó sí máyɛ́ ɓepumá ɓá ɓwǎm̀ bó makɛ́bɛ, bó pímbábɛ́ ó wéá. Níka ndé lómɛnɛnɔ́ jemba ɓaɓɔ́ ónyólá ɓepumá ɓáɓu. Sé tɔ moto tɛ́ nú máɓélɛɛ́ mbáná, Aásáŋgó, aásáŋgó, mɔ́ ndé á mɛ́ndɛ́ jíŋgɛɛ́ ó janɛ a lá mɔ́í. Ndé nú nú máɓolɛɛ́ jémi a lá tetɛ́ nyé ó mɔ́í. Jǐta ɓá mɛndɛ́ kwálanɛ mbá ó bóbúnyáná, Aásáŋgó, aásáŋgó, di sí ta dí láŋgwá ɓediŋgɛ ó dína lɔ́ŋgɔ́ e, di sí ta dí búsísɛ́ midí má ɓoɓé ó dína lɔ́ŋgɔ́ e, di sí boli jǐta lá ɓeɓoló ɓá ɓetaísédí ó dína lɔ́ŋgɔ́ e. Ndé na mɛndɛ́ kwálanɛ ɓaɓɔ́ ná bwě ná, Na sí ta ná bíá binyɔ́ tôm, á sumwɛ́ mbá ó ɓosó, á binyɔ́ ɓaɓolɛ́ ɓoɓé. Moto na moto nú máseŋgɛɛ́ ɓên byala ɓám, ndé á ɓolá pɛ́ níka, a maɓɛ́ ndé bowán na nú moto a jǎŋgwa, nú lóŋgí ndáɓo áō ó mɔ́ á ɗále. Ndé mbúa é yɔ́lɛ, pupé é mípɔ, myudi mí tómba, mí kɔ́yɛ́ ní ndáɓo, ndé e si kɔ́, eɓánjá e sikí médi ó ɗále. Ndé moto na moto nú máseŋgɛɛ́ ɓên byala ɓám, ndé a si ɓolé níka, a maɓɛ́ ndé bowán na moto elema, nú lóŋgí ndáɓo áō ó mɔ́ á mukókó, ndé mbúa é yɔ́lɛ, pupé é mípɔ, myudi mí tómba, mí kɔ́yɛ́ ní ndáɓo, na mɔ́ é kɔ́, ndé kɔ́ láō dí tá ɓondɛ́nɛ. Ndé ní póndá Yesu á ɓɔ́lɛ́nɛ̄ tɔpɔ ɓé byala, mamuti má tá má tanya ónyólá ɓelédí ɓáō. Eɓánjá a tá á léɛ́ ɓaɓɔ́ ka mɔ̌ núɓɛ́ ndói, sé tɔ ka ɓabíedi ɓábú ɓá kálata lóɓa. Mateyo bepasi lɔmbi. Ndé á sibínɔ́ ó wásá muɗóŋgó, na mamuti mándɛ́nɛ má bupɛ́ mɔ́. Ndé ombwá moto a mulɔŋgɔ́ a tá á pɔ, á núŋgámɛ́ wásē ó ɓosó ɓáō, á kwálá ná, Aásáŋgó, wě médi tɛ́ wě ná ó sáŋgísɛ́ mbá. Na mɔ́ á sámbísɛ́ jǐta láō á tápá mɔ́, á kwálá ná, Né médi, sáŋga. Na diɓókimɛ́nɛ́ mulɔŋgɔ́ máō mubɔ, na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Obíya pɔ́n, o sí láŋgwíá tɔ moto ndé a lá ndé lyɛ̂lɛ wamɛ́nɛ́ ómbóá prisi, ó ɓole pɛ́ jaɓe a lé ná Móse á tɛ́sɛ́nɔ́ ná níka é ɓɛ́ ɓaɓɔ́ mboŋ. Ndé á pɔínɔ ó Kapɛrnaum, na mwaneda-bilá mɔɔ́ á pɔ́ na mɔ́, á sɔ́sɔ́méɛ́ mɔ́, á kwálá ná, Asáŋgó, mǔtam a naŋgá ó mbóa, a maɓówá njɛmbɛ́lɛ, a matáká ɓwambí. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Na mɛndɛ́ yabɔ́lɛ mɔ́. Na mwaneda-bilá á timbísɛ́lɛ́ ná, Asáŋgó, na sí ɗoŋgamɛ ná o míŋgíá ó wásá mulaŋgá mwâm. Tɔ pɔ́ ndé eyala, nde mǔtam a maɓɔ́lɛ. Eɓánjá mbá pɛ́ ne ndé moto nyé ó wásá bianédí, nde na ɓɛ̂n ɓato ɓá bilá ó wásâm. Na kwála ntɛ́ mɔɔ́ ná, Alá, a mala. Nudúɛ pɛ́ ná, Yá, a mapɔ. Mǔtam pɛ́ ná, Ɓolá níŋka, a maɓola. Yesu asengínɔ̄ níka na mɔ́ á nyáka á kwálánɛ́ ɓá ɓatá ɓá bupɛ́ mɔ́ ná, “Na mbálɛ na malɛ́ŋgwɛ á binyɔ́ ná tɔ ó Israɛl mɔ́mɛ́nɛ́ na sí dí nínka jémea. Ndé na malɛ́ŋgwɛ á binyɔ́, jǐta ɓá mɛndɛ́ wá ó jedú na ó mbɛŋgɛ, ɓá mɛndɛ́ ja ó téɓedi na Abraham na Isak na Yakob ó janea lá mɔ́í. Ndé ɓána ɓá janea ɓá mɛndɛ́ pimbabɛ ó mwǐtítí wónɛ́. Ótên ndé mbémbé na ɗála masoŋgá ɓá mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛɛ́.” Na Yesu á kwálánɛ́ númane dabila ná, “Ala, e ɓola ɓɛ wá kaná ó dúɓɛ́nɔ̄.” Na muta áō á ɓɔ́lɛ́ ó nípondamɛ́nɛ́. Ndé Yesu á pɔínɔ̄ ó ndáɓo á Pétro, na mɔ́ ɛ́nɛ́ nyaŋgɔ á Pétro nyá diɓá a maɓóá ŋgɔ̌. Na mɔ́ á tá pá diá láō na ŋgɔ̌ ní e sɛ́lɛ́ mɔ́. Na mɔ́ á tɛ́mɛ̀ á kumwá ɓolea mɔ́. Ndé ebíámu e pɔínɔ̄, ɓá tá ɓá wánéá mɔ́ jǐta lá ɓá midí má ɓoɓé. Na mɔ́ á búsísɛ́ mímidí na eyala áō, á ɓɔ́lísɛ́ pɛ́ baɓówedi ɓɛ́sɛ̄, ná eyala á moto a peda mudí Yesaya e lónde yé ná á kwálinɔ́ ná: “Mɔ́ a nɔŋgi sesa ásu, a ɓambɛ́ pɛ́ mabóa másu.” Yesu ɛ́nɔ̄ ná mamuti mándɛ́nɛ má díŋgɛ́lɛ mɔ́, na mɔ́ á ɓolá ɗôy ó jékamɛnɛ ó múnɛ́ múdi. Na mubí e da kálata lóba á pɔ̄ na mɔ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “A mulédi na mabupɛ́ wá tɔ njíka wúma ómālanɔ́.” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Mbaŋga njɔ̌ í ɓɛ̂n milómbá, lonɔ́n lá mɔ́í pɛ́ ló ɓɛ̂n madúmbú, ndé múná moto a sí ɓɛ̂n wúma á manɛŋgɛlɛnɔ́ mulópo.” Na mɔ̌ nyá ɓókwedi pɛ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Asáŋgó, sɛ́lɛ́ je sɛlɛ mbá ná lepulɛ tetɛ́.” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Bupɛ́ mbá, e sɛ́lɛ́ mbimba mí pulɛ mbimba mábu.” Nde níponda á pɛ̌ dinɔ́ ó ɓɔ́lɔ, na ɓókwedi ɓáō ɓá bupɛ́ mɔ́. Ndé ombwâ mudi múndɛ́nɛ mú tá muŋgá ó múnja, kanyɛ́ ná bemunɛ ɓé tá ɓe kudumanɛ́ ɓɔ́lɔ, ndé mɔ́ a tá a kɔ́ iyɔ́. Na ɓókwedi ɓá pɔ̄ na mɔ́, púmwɛ́lɛ́ mɔ́. Ɓá kwálá ná, “Asáŋgó, suŋga bisɔ́ di wédi.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Jé ló maɓwánɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́, á binyɔ́ ɓá jemea dísadi é?” Na mɔ́ á tɛ́mɛ á ɗómíá ŋgɔ̌ na múnja, na mbɔlɛ níndɛ́nɛ e kɔɔ. Na ɓato ɓá nyáka ɓaá ná, “Njíka ndôy lá moto dín, ná ŋgɔ̌ na múnja pɛ́ ɓá maseŋgánɛ́ mɔ́ é?” Níponda á pɔínɔ̄ ó múnɛ́ múdi, ó ekombo á ɓato ɓá Gadara. Ɓato ɓá ɓaá ɓé ná ɓá tá ɓá ɓɛ́nɛ́ midí má ɓoɓé, ɓá tá ɓá wá ó sɔŋgɔ, ɓá alá ɗoŋgamɛnɛ mɔ́, ɓá tá ɓá kwányá ɓwambí, kanyɛ́ ná moto a sí ta á wɛlɛ́ tómba ó níŋgeá. Ndé ombwâ ɓá tá ɓá tɛ́ miséá, ɓaá ná, “Amuna loba, dikala mbolé ó tete na bisɔ́ na wá e, opɔ́i ndé takisɛ bisɔ́ obliana púndá e mapɔ é.” Ndé diɓembá lá ŋgoá díndɛ́nɛ dí tá ó ɓeɗédí e túm na ɓaɓɔ́. Na mí midí má ɓoɓé mí sɔ́sɔ́méɛ́ mɔ́ ná, “Ye tɛ́ ná o mabúsisɛ bisɔ́, lo má bisɔ́ ó diɓembá lá ŋgoá.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Binyɔ́ Ala.” Na mɔ́ mí búsa mí alá ó tete na ŋgoá. Ndé ombwâ na diɓembá lɛ́sɛ̄ dí siɓá ó wúma í tɔŋgɔ́m, dí kɔ́ ó múnja, dí wɔ́ ó madíɓá. Na ɓatátedi ɓá nyá mǐlá, ɓá alá ó mundi, ɓá láŋgwá mambo mɛ́sɛ̄ na njé pɛ́ é ɓolá na ɓá midí má ɓoɓé. Ndé ombwâ mundi mwɛ́sɛ̄ mú tá mú búsa ó ɗoŋgamɛnɛ Yesu. Ɓɛ̂nnɔ́ mɔ́ na ɓaɓɔ́ ɓá sɔ́sɔ́méɛ́ mɔ́ ná á sumwɛ́ ó epasa ábū. Mateyo bepasi dibuá. Ndé á pɛ̌ dinɔ́ ó ɓɔ́lɔ, e kámɛ́nɛ́ ó múnɛ́ múdi. Na mɔ́ á pɔ̌ ó mundi máō. Ndé ombwâ ɓá tá ɓá wánéá mɔ́ moto a njɛmbɛ́lɛ nú tá nú naŋgá ó nɔŋgɔ. Yesu ɛ̂ nɔ́ jemia lá bu, na mɔ́ á kwálánɛ́ nú moto a njɛmbɛ́lɛ ná, «Amúna, e mbɛ mulema, myǒɓé mɔ́ŋgɔ́ mí lakisa ɓɛ́.» Ndé ombwâ ɗoŋgo lá babíedi ɓá kálata lóba, ɓá tá ɓá dutiá na ɓaɓɔ́ mɛ́nɛ́ ná, «Nú moto a matɔpɔ́ diɓena.» Ndé Yesu ɛ nɔ́ mɔŋgɛlɛ mabu na mɔ́ á kwálá ná, Ónyólá njé lóɓɛ́nɔ́ mɔŋgɛlɛ má ɓoɓé ó milemá mányú e? Eɓánjá njíka lambo dí bɔ bí búka dínɛ́ e? Kwála ná myǒɓé mɔ́ŋgɔ́ mí lakísá ɓɛ́, tɔ kwála ná tɛ́mɛ́ ɗaŋgwa e, ndé ná lóbíe ná múná moto a ɓɛ̂n gínya ówásē ó lakisɛ myǒɓé.» Mɔ́ na nú moto a njɛmbɛ́lɛ ná, «Tɛ́mɛ́, nɔŋgɔ́ nɔŋgɔ lɔ́ŋgɔ́, alá mbóa áŋgɔ.» Na mɔ́ á tɛ́mɛ á alá ó mbóa áō. Mamuti mɛ̂ nɔ́ níka na mɔ́ má ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́, má sésá lóba nú ɓolí ɓato níka ŋgínya. Yesu á súmwɛ́nɔ́ wá wúma, na mɔ́ ɛ́nɛ́ moto mɔɔ́ dína láw ná Mateyo, nú tá nú jǎ ó ndáɓo á njaŋgí, na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, «Bun pɛ́ mbá.» Na mɔ́ á tɛ́mɛ á bupɛ́ mɔ́. Ndé nípóndá Yesu á tá nɔ́ á jǎ ó téɓedi ó ndáɓo, jǐta lá ɓakɔtedi na ɓato ɓá ɓoɓé ɓá tá ɓá pɔ ɓá jǎ ó téɓedi mwembá na Yesu na ɓókwedi ɓáō. Ndé Farisai ɓɛ̂ nɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, Onyólá njé muléda nyú á madánɔ́ na ɓakɔtedi na ɓato ɓá ɓoɓé?» Ndé Yesu á seŋgínɔ̄ níka, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, «Ɓá ɓájǎí ɓwǎm̀ ɓá sí mapúlá mú ɓolɛ́ myaŋga kɛ́ ɓabóedi. Ndé binyɔ́ alá, lóko e jánda lá yé na eyala náá, na tɔ́ndi ndedí, sé tɔ jabea, eɓánjá na sí pɔi ó ɓélɛ ɓá tɛ́m ná sim ndé ɓá ɓoɓé.» Na ɓókwedi ɓá Yoane ɓá pɔ ó mbóa áō. Ɓá ná, Onyólá njé bisɔ́ na Farisai dí makándanɛnɔ́ ɗá, ndé ɓókwedi ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓá si kándánɛ́ e. Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, «Makɔ́ má mubáedi mé ná málɛ̂bɛ kɛ́ mubáedi e na ɓaɓɔ́ e? Mínyá mí mɛndɛ́ pɔ. Myé náh mubáedi á mɛ́ndɛnɔ́ nɔŋgɔɓɛlɛ ɓaɓɔ́ ɗeŋgɛ sɔ́ ɓá makándanɛ́ ɗá. Tɔ moto a sí maɓaŋgwá mulɛndi má diɓato lá pényá ó edu na mbɔti. Eɓánjá mú mú ɓaŋgwábɛ́ mú mwǎsumwɛ́ ó nímbɔti, na enyawɛ́lɛ́ é ɓeŋgá ndé kola. Ɓá sí mawɛ́lɛ́ pɛ́ tɔ mawo má pényá ó ɓedun ɓá ɓekaŋga, kɛ́ ɓekaŋga ɓé mabwéa, na mawo má kómea, ɓekaŋga pɛ́ ɓé nyama. Ndé ɓá mawɛ́lɛ́ ndé mawo má pényá ó ɓekaŋga ɓá pényá ndé ɓaɓɔ́ ɓá banɛ́ ɓá kómbábɛ́ bwǎm̀.» Kɛ́ e ó kwálanɛ ɓaɓɔ́ ɓé byala, ombwâ na mwanedi mɔɔ́ á pɔ, á núŋgámɛ́ wásē ó ɓosó ɓáō, á kwálá ná, «Munam nyá muto á wédi tatan, ya nɛŋgɛlɛ diá lɔ́ŋgɔ́ mɔ́ nyáō, ndé a mɛndɛ́ ɓɛ́ loŋgɛ́.» Na Yesu á tɛ́mɛ á bupɛ́ mɔ́ na ɓókwedi ɓáō. Ndé ombwâ múto nú tá nú ɓóá búsa lá mayǎ etúm á ɗóm lá mbú na míɓā. A tá á wéá mɔ́ lá mbúsa, á tá pá dinjaki lá mbɔ́ táō. Eɓánjá a tá á dutiá na mɔ́ mɛ́nɛ́ ná, «Tɔ ná tá pá ndé mbɔ́ táō mɔ́ mɛ́nɛ́ na maɓɔ́lɛ.» Na Yesu á yɔ́mbɔ ndé ɛ nɔ́ mɔ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, «Amúnam, e mbɛ mulema, jemia lɔ́ŋgɔ́ jóŋgísɛ wá.» Na nú muto á ɓɔ́lɛ ó nípondamɛ́nɛ́. Ndé Yesu á pɔínɔ́ ó ndáɓo á nú mwanedi, ɛ nɔ́ ɓalɔ́ŋgɛ́ losesé. Dimuti lá ɓato pɛ́ dí tɔisɛ, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, «Binyɔ́ á súmwɛ́, eɓánjá ŋgɔndédi e sí wédi, e kwédi ndé iyɔ́.» Na ɓaɓɔ́ ɓá yɔyɛ́ mɔ́. Dimuti dí púsísáɓɛnɔ́, na mɔ́ íŋgea, á léá mɔ́ diá na ŋgɔndédi é tɛ́mɛ, na mí myaŋgó mí pambilánɛ́ ó yékombo yɛ́sɛ̄. Yesu asumwɛ́nɔ́ wá wúma, na bato ɓá ndímá ɓá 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 bupɛ́ mɔ́, ɓá tɛ́ miséá, ɓaá ná: “A muna David, bwéya bisɔ ndé dí!” Íŋgédinɔ́ ó ndáɓo na ɓá ɓato ɓá ndímá ɓá pɔ́ na mɔ́, na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: “Lo dúbɛ́ ná nená ná wɛlɛ́ ɓola níka é?” Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ ná: “Ee, a saŋgó!” Na mɔ́ á tápá mísɔ mábū mɔ́ ná: “E ɓola ɓɛ binyɔ́ ka póndá jěmea lányo.” Na mísɔ mábū má télamɛ. Na Yesu á ɗómíá ɓaɓɔ́ ná: “Binyɔ́ nɔŋgɔ́ jǎŋgamɛ ná moto a sí bíá níka.” Ndé ɓá búsinɔ́ na ɓaɓɔ́ ɓá camánɛ́ níka ó yékombo yɛ́sɛ̄. Ndé ɓá ɓá alónɔ̄ ombwá ɓá tá ɓá wánéá mɔ́ moto a mbúké nú tá núɓɛ́nɛ́ mudí má ɓoɓé. Ndé mudí má ɓoɓé mú búsi sáɓɛnɔ́ na nú moto a mbúké á kumwá tɔpɔ, na mamuti má nyáka má kwálá ná: “Níka lambo e sɛ́nɛ́nɛ́ ó Israɛl.” Ndé Farisai ɓá tá ndé ɓá kwálá ná: “A mabúsísɛ́ ndé midí má ɓoɓé ónyólá mwane ɗá midí má ɓoɓé.” Ndé Yesu a tá á ɗaŋgwá ó mindi míndɛ́nɛ na mísadi mɛ́sɛ̄. A léɛ ó mandáɓo mábū má ndoŋgámɛ́n. A láŋgwa myaŋgó má ɓwǎm̀ má janeya. A ɓɔ́lisɛ pɛ́ nyay a dibóa tɛ́ na nyay a sese tɛ́. Ní póndá ɛ̂n nɔ́ mamuti na mɔ́ á bwéá mɔ́ ndedí. Eɓánjá ɓá tá ɓá taka-takanɛ. Ɓá cómeya ka míɗɔŋgi mí síɓɛ́n mutáte dí. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓǒkwedi ɓáō ná: “Mumbwa mú koló ndé ɓaɓoledi ɓé ndé ŋgusu. Binyɔ́ sɔsɔ myɛ́sɔ sáŋgwá mumbwa na a lóme ɓaɓoledi ó mumbwa mwáō.” Mateyo ɗóm lá ɓepasi. Na mɔ́ á ɓélɛ́ ɗóm láō lá ɓǒkwedi na ɓá ɓaá, á ɓolá ɓaɓɔ́ ŋgínya ó búsisɛ midí mí sí sáŋgí, na ó ɓɔ́lisɛ nyay á mabóa yɛ́sɛ̄ na sese yɛ́sɛ̄. Míná má ɗóm lá ɓá mulólómá na ɓá ɓaá méndé ná: nyáɓosó Simɔn nú ɓélábɛ́ ná Pétro na múna nyaŋgó Andréa, na Yakobo múná Sebedéyo, na múna nyaŋgó Yoane, Filipo na Bartolomeo, Tomas na Mateyo mukɔtedi, Yakobo múná Alfeo na Tadeo, Simon moto a Kanaan, na Yuda Iskariot nyéná nyá andísɛ́ mɔ́. Dîn ɗôm na ɓá ɓaá ndé Yesu á tánɔ̄ á lóma. Á anéá ɓaɓɔ́ ná: “Losala ó mbóa ɓá síbí, losíŋgíá pɛ́ tɔ ó mundi má ɓato ɓá Samaria. Binyɔ́ alá ndé ó mbóa míɗɔŋgi má ndáɓo á Israɛl mí pimbédí. Ndé ó ŋgeá lómalanɔ́, binyɔ́ láŋgwá ná jani a lá mɔ́ny já ɓɛɓɛ. Lóɓɔ́lisɛ ɓaɓóedi, lópumbwɛlɛ ɓáwédí, lósáŋgisɛ ɓá milɔŋgɔ́, lóbúsisɛ midí má ɓoɓé, lokusí ndé tete, loɓola pɛ́ ndé tete. Losálíá gol tɔ silba tɔ kapa ó ŋgóɗ ányu, tɔ mukuta ó lɔndɔ lányu, tɔ lóki ló ɓaá, tɔ ɓetámbí, tɔ etúmbu. Eɓánjá muɓoledi á ŋgámɛ́n ɗáláw. Tɔ njíka mundi múndɛ́nɛ tɔ músadi ló mápɔnɔ́, ló ɓáísɛ́ njá nú ɗoŋgámɛ́n ótên. Ó mbóa áō ndé ló májanɔ́ nátɛɛ lá sumwɛ́. Lo míŋgíá tɛ́ ó níndáɓo, lo soma mɔ́. Yé tɛ́ ná níndáɓo e ɗoŋgámɛ́n, musaŋgo mwányu mú ɓɛ́ na mɔ́. Nde yé tɛ́ ná e sí ɗoŋgamɛn, musaŋgo mwányu mú timbe na binyɔ́. Tɔ njá nú sí mákasɛɛ́ binyɔ́, tɔ seŋga byala bányu, lóbúsá ó níndáɓo, tɔ ó mú mundi, nde lúmbe pɛ́ dibúdú lɛ́ binyɔ́ ó myěndé. Na mbálɛ na maláŋgwíá binyɔ́ ná ekombo á Sodom na Gomora e mɛndɛ́ kusa bwámu ó búnyá bwámu ká búka níka mundi. Ombwá na malóma binyɔ́ ka míɗɔŋgi ótéte na njɔ̌, lobɛ́sɔ́ jǎŋgwa ka nyama bwabá na kanyéná pɛ́ny ka mbeŋgá. Láŋgamɛnɛ ónyólá ɓato, Ebanjá ɓá mɛndɛ́ ɓákɛ binyɔ́ ó bekáísédí béndɛ́nɛ. Ɓá mɛndɛ́ dípa binyɔ́ lonyanyo ó madámbo mábú má ndoŋgámɛ́. Ɓá mɛndɛ́ pɛ́ walanɛ binyɔ́ ó ɓosó ɓá gɔ́bina na kíŋɛ ónyólám, óbɛ́ ɓaɓɔ́ na ɓá síbí mbóŋ. Ndé ɓá ɓákɛ́ tɛ́ binyɔ́, lo sí takánɛ́ ní na njé lómɛ́ndɛnɔ́ kwála. Ebanjá njé lómɛ́ndɛnɔ́ kwála e mɛndɛ́ ɓola ɓɛ binyɔ́ ó nípondamɛnɛ. Ónyólá ná sé tɔ binyɔ́ ndé lómɛ́ndɛ́ kwálɛ́, ndé mudímu á sáŋgó ányu mwéná mú matɔpɛɛ́ ó téte na nyé. Muna sáŋgó a mɛndɛ́ ɓákɛ muna sáŋgó ó kwédí, sáŋgó pɛ́ múnáō. Bána ɓá mɛndɛ́ tɛ́mɛ liŋgisɛ basáŋgó ɓábú na banyaŋgó ɓábú, na ɓákɛ ɓaɓɔ́ ó kwédí. Binyɔ́ lomɛndɛ́ síŋga ɓɛ na ɓato ɓɛ́sɛ̄ ónyólá dina lâmu. Ndé núnú matiŋgamɛɛ́ nátɛna ó sú a mɛndɛ́ joŋgisa ɓɛ. Ɓá takísɛ tɛ́ binyɔ́ ó mundi mɔ́, ló nyá mǐlá ó mupɛ́pɛ. Ebanjá na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná lo sí mɛndɛ́ ɗomsɛ mindi má Israɛl múná moto a mapɔ. Mókwedi a sí búki mulédi tɔ mǔtú pɛ́ sáŋgó áō. É ɗoŋgamɛ ná mókwedi ó kusa ka mulédi áō, mǔtú pɛ́ ka sáŋgó áō. Yé tɛ́ ná ɓá tá ɓá ɓélɛ́ sáŋgó á mbóa ná Bɛlsébul, ɓá sí mɛndɛ́ ɓélɛ ɓona ɓáō búka níka é. Lo sí bwá sɔ́ ɓaɓɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́. Ebanjá tɔ lambo dí sí kuduman léná dí sí mɛ́ndɛ́ télamɛ́. Tɔ lambo pɛ́ dí sí wutam léná dí sí mɛ́ndɛ́ bíanɛ́. Tɔ njé ná máláŋgweanɔ́ binyɔ́ ó mwǐtítí, kwála mɔ́ ó mwɛ́nɛ́n. Tɔ njé pɛ́ ló mányɔtɔɓɛlɛnɔ́ ó toí, láŋgwá mɔ́ ó mónyá munyuá. Lo sí bwá ɓá ɓɔŋgɔ ɓéná ɓá mabwɛ́ nyólo, ndé ɓá sí wɛlɛ́ bwá mudí. Ndé lo bwá ndé nú ɓɔŋgɔ, nyéná nú mawɛlɛ́ nyamsɛ́ mudí na nyólo ó wúma wéá. Ɓá sí mandísɛ́ ndé lonjaŋga ló ɓá ónyólá e pasakapa é, ndé tɔ iwɔ́ í sí makɔ́ wásē é siɓɛ́ sáŋgó ányu. Ndé nányu ányu yá mulópo yɛ́sɛ̄ í bíán musɔŋgi. Lo sí bwá sɔ́ ɓɔŋgɔ, lo búki jǐta lá lonjaŋga. Tɔ njá pɛ́ nú matɔ́ɓɛ́ mbá ó ɓosó ɓá ɓato, mbá pɛ́ na mɛndɛ́ tɔ́ɓɔ mɔ́ ó ɓosó ɓá tetɛ́ nyé ó mɔ́ny. Lo sɔ́ŋgɛlɛná na pɔí ndé ó wá na musaŋgo ówásē, na sí pɔi ó wá na musaŋgo, ndé pɔ́. Ebanjá na pɔí ó wá na jabanɛ ó téte na moto na sáŋgó áō, múná múto na nyaŋgó áō, mukoa na nyaŋgó nyá diɓá. Ndé basíŋgedi ɓá moto ɓá mɛndɛ́ ndé ɓɛ́ ɓona ɓáō mɔmɛnɛ. Tɔ njá nú tɔ́ndí sáŋgó tɔ nyaŋgó búka mbá, a sáŋgamɛn mbá. Tɔ njá nú tɔ́ndí múnáō nyá momé tɔ nyá múto búka mbá, a sáŋgamɛn mbá. Tɔ njá pɛ́ nú sí mánɔŋgɛɛ́ mbásá áō, ndé á bu pɛ́ mbá, a sáŋgamɛn mbá. Tɔ njá nú mákómbɛɛ́ loŋgɛ́ láō, a maɓɔ́lɔnɛ́ ndé mɔ́. Tɔ njá pɛ́ nú maɓɔ́lɔnɛɛ́ loŋgɛ́ láō ónyólám, a makómbɛ́ mɔ́. Tɔ njá nú makasɛɛ́ binyɔ́, a makasá ndé mbá. Tɔ njá pɛ́ nú makasɛɛ́ mbá, a makasá ndé nú nulómbá. Tɔ njá nú makasɛɛ́ mutɔpeda mudí ónyólá ɓɛ́ láō lá mutɔpeda mudí, a makusá musáwedi má mutɔpeda mudí. Tɔ njá pɛ́ nú makasɛɛ́ nútɛ́m ná sim, ónyólá ɓɛ́ láō lá nútɛ́m ná sim, a makusá musáwedi má nútɛ́m ná sim. Tɔ njá nú maɓolɛɛ́ mɔɔ́ nyá ban ɓá sadi, dibondé lá madíɓá má lɔkɔ́mɛ́dí ónyɔ́ ónyólá ɓɛ́ láō lá mókwedi, na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná a sí masúɓá musáwedi máō. Mateyo dom lá epasi na ewɔ́. Ndé nípóndá Yesu á ɓɔlɛ́nɔ̄ ɓola dóm láō lá ɓókwedi na ɓá ɓaá ɓé byanédí. Na mɔ́ á sumwɛ́ wá wúma, á alá ó lîɛ na láŋgwa ó mindi mábū. Ndé nípóndá Yoane á seŋgínɔ̄ ónyólá ɓeɓoló ɓá Kristo ó ndáɓo á ɓeboa na mɔ́ á lómá ɓókwedi ɓáō ó kwálanɛ mɔ́ ná, Wendé nú nyáŋgámɛ́ pɔ̌ ŋga dí tá tendé núpɛ́pɛ̄ e. Na Yesu a labɛ baɓɔ́ ná: «Binyɔ́ ala langwi a Yoane njé lósenginɔ na njé lɛ̂nɔ. Bandima ɓá nɛ́nɛ́, ɓámbóko ɓá níɗaŋgwá, ɓá mulɔŋgɔ́ ɓá níɓɔ́lɛ́, ɓándɔ́kí ɓá níseŋgá, ɓáwédí ɓá nípumbwábɛ́lɛ́, myaŋgó má bwâm pɛ́ mí níláŋgwábɛ́lɛ́ batúedi, ndé bónâm na núnú sí másɔnjɛ ónyólám.» Ní ponda ɓáalónɔ̄ na Yesu á kumwá kwalanɛ mamuti ónyólá Yoane ná: «Njé lótánɔ́ lâ lá jombwa ó eyáŋ e? Ekokó é másówɛɛ́ na ŋgɔ̌ e? Tɔ njé lótánɔ́ lâ lá óténe e? Ójɛ́nɛ moto nú ɓɔ́tí mbɔ́tí yé ná lɛmbulɛmbu é? Ombwá, ɓá ɓá máɓɔ́tɛɛ́ mbɔ́tí yé ná lɛmbulɛmbu ɓé ó mandáɓo má kíŋɛ. Njé sɔ́ lótánɔ́ lâ lá óténe e? Ójɛ́nɛ mutɔpedamudí e? Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ búka mutɔpedamudí. Ónyólá númɛ́nɛ́ ndé e tánɔ́ e tilábɛ́ ná? Ombwá, na malóma áŋgɛlɛ ám ó wala wá ó ɓosó, nyéná ní mɛ́ndɛ́ ɓonsanɛ́ wá ŋgeá ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ. Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná ó tete na ɓɛ́sɛ̄ ɓá yábɛ́ na bíto, tɔ mɔɔ́ a sí búsi nú búkí Yoane Mudubisedi. Ndé nú nubúkí ɓɛ́sɛ̄ ɓosadi ó jania lá mɔ́í, a koló búka mɔ́. Ndé ɓotea óminyá má Yoane Mudubisedi ná tɛ na tatân, jania lá mɔ́í dí masúábɛ́ ndé. Ndé ɓasuedi ɓá manɔŋgɔ́ mɔ́ na ŋgínya. Eɓánjá ɓatɔpedi ɓá mudí ɓɛ́sɛ̄ na mbéndá ɓá tá ɓá láŋgwá ɓediŋgɛ nátɛɛ na Yoane. Yé tɛ́ ná lo mapula sɔ́ntánɛ níka, mɔ́ ndé e Eliya nú tá ná a maya, núnúbɛ́ matôy á seŋge. Nde njá ná māmɛnɛnɛnɔ́ ní nyɔŋɔne e? Nyé ndé ka bána ɓá jǎí ó mbókó má mundi, ɓéná ɓá ɓélɛ́ makɔ́ mábū. Ɓáná, dilɔ́ŋgɛ́ di binyɔ́ losesé, ndé lo sí sái. Jeyédi pɛ́ binyɔ́ maɗóé mámbémbé, ndé lo sí ɓoli ndedi. Eɓánjá Yoane a pɔ́í, a si ɗé, a si nyɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná a ɓɛ̂n mudí má ɓoɓé. Mû na moto a pɔ́í, a ɗá, a nyɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, ‘Ombwá tɛ́, moto a mudésí na munyɔ́sí, dikɔ́m lá ɓakɔtedi na ɓáɓoɓé, ndé dibíɛ́ dí tɛ́ sɛ́ ɓɛ̀ ná sim na ɓeɓoló ɓáō.’” Na mɔ́ á kumwá sa mindi méná ótên ndé ɗoŋgo díndɛ́nɛ lá ɓeɓoló ɓáō ɓá ŋgínya dí ɓolânɔ́, ónyólá ná mísátɛlɛ́. Mbé wá nyólo na wá, á Korazin! Mbé wá nyólo na wá, á Betsaida! Eɓánjá ɓé ní ɓeɓoló ɓá ŋgínya ɓé ɓolá ɓɛɛ́ ó téte na nyú, ɓé ɓola ɓɛɛ tɛ́ ó Tiro na Sidon, kɛ́ ɓá wusá játɛlɛ́ ɓɛ̌-ɓɛ̂ na diɓato lá malɛbo na dibúdú ónyóló. Ndé na maláŋgwea binyɔ́ ná Tiro na Sidon ɓá mɛndɛ́ kusa bwâm ó búnyá ɓá muká búka binyɔ́. Wa pɛ́ á Kapɛrnaôm, o mɛndɛ́ jabwa ɓɛlɛ nátɛɛ na ómɔ́ny e? O mɛndɛ́ sibisa ɓɛɛ nátɛɛ na ó mundi mákwédi. Eɓánjá ɓé ní ɓeɓoló ɓá ŋgínya ɓé ɓolá ɓɛ́ ó téte na nyú, ɓé ɓola ɓɛɛ tɛ́ ó Sodom, kɛ́ e díá nátɛɛ na bôn ɓá wɛ́ŋgɛ. Ndé na maláŋgwea binyɔ́ ná ekombwa Sodom é mɛndɛ́ kusa bwâm ó búnyá ɓá muká búka wá. Onípondamɛ́nɛ́ na Yesu á kwálá ná: “Na somu wá á te, saŋgwá mɔ́í na wásé, ná o wutí ɓabíedi na ɓá jaŋgwa mân ndé o bísɛ mɔ́ myɛ̌ŋgɛ́. Ee, á te, eɓánjá níka e tá nyɛ́nɛ́nɛ́ bwâm ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ. Mambo mɛ́sɛ̄ má ɓáká ɓɛ mbá na tetɛ́, ndé tɔ moto a sí bí múna kɛ́ tetɛ́, tɔ moto pɛ́ a sí bí tetɛ́ kɛ́ múna na nú pɛ́ nyéná múna á tɔ́ndinɔ́ bísɛ níka. Yá na mbá binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá wɔ́lí na ɓá ɓambɛ́ myǔná mí dilí ndé na maɓolá binyɔ́ wúmsɛ. Ɓambɛ́ ekɔ́kɔ́ sâm ó mɔ́ny á nyǔ lókwe na mbá, eɓánjá ne pǐ na muléma mú sibí, Ndé lo makusa wumsɛ ó midi mányu, ebánjá e kɔkɔsam e sambi mǔna mwâm pɛ́ mú wâm. Mateyo dom la bepasi na bebaa. Oni ponda mɛ́nɛ́ Yesu ata atomba ó tete na myǒndá má mbasi ó bunya ɓá wumsɛ. Nde ɓókwedi ɓáō ɓá tá ɓá ɓwá njai na ɓaɓɔ́ ɓá kumwá búwa mbasi ɓá ɗá mɔ́. Nde Farisai ɓɛ̂ nɔ́ níka na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ombwâ, ɓókwedi ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá maɓolá lambo dísáŋgámɛ́ ɓolanɛ́ ó búnyá ɓwá wumsɛ.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Lo sí láŋgi njé David á ɓolínɔ̄ póndá njai nyá lé dinɔ́ mɔ́ mwembá na ɓá ɓá tá na mɔ́ e, nɛ́ ní íŋgé dinɔ́ ó ndáɓo á lóɓa, á ɗá ɓewolo ɓé tɛ́sɛ́bɛ́ ó ɓosó ɓá lóɓa, ɓé ná á sí tanɔ́ áŋgámɛ́ n'ɗa, tɔ ɓá ɓá tá na mɔ́, kɛ́ prisi mɔ́mɛ́nɛ́ e. Lo sí láŋgi pɛ́ tɔ ná prisi í mabúlá búnyá ɓá wumsɛ ó tempɛl ó minyá má wumsɛ, ndé í sibɛ́nɛ́ njɔ maɓoɓé e, na maláŋgwíásɔ́ binyɔ́ ná dí dibúki tempɛl lé ówân. Lo sɔ́ntánɛ tɛ́ jánda lá na tɔ́ndi ndedí sé tɔ jabea, kɛ́ lo sí wusa kwésɛ ɓá ɓá síbɛ́ njɔ muka. Ebánjá múná moto ndé e sáŋgwá búnyá ɓá wumsɛ. Na mɔ́ á sumwɛ́ wá wúma, á lá ó ndáɓo á bunya ndoŋgá mɛ́n. Nde ombwâ moto mɔɔ́ a tá ótên, nú tá núɓɛ́nɛ́ jɛá dí wédí. Na ɓaɓɔ́ búwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Yé wo njai ó ɓɔ́lisɛ moto ó búnyá ɓá wúmsɛ e?” Ɓá tá ndé ɓá púlá sɔnɛ mɔ́ njɔm. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Njá nyányu nyé ná a ɓɛ̂n tɛ́ mú ɗɔŋgi mɔɔ́, ndé mú kɔ́ ó ekúkúdú ó búnyá ɓá wúmsɛ, a sí malá kwɛ mɔ́, á tɔtɔ́ mɔ́ e. Moto a sí búki mú ɗɔŋgi ɓwambí e ónyólá níka, yé wu nja ó ɓola ɓwǎm̀ ó búnyá ɓá wúmsɛ. Na mɔ́ á kwálánɛ́ nú moto ná, Sámbísɛ́ dí álɔ́ŋgɔ. Na mɔ́ á sámbísɛ́ mɔ́, na mɔ́ dí timbá bwǎm̀ ka dínɛ́. Na Farisai ɓá búsa, ɓá weká mwano ónyólá áō nɛ́ ní ɓé nɔ́ ná ɓá ɓwá mɔ́. Nde Yesu á sɔínɔ̄ níka, na mɔ́ á sumwɛ́ wá wúma. Na jǐta ɓá bupɛ́ mɔ́, na mɔ́ á ɓɔ́lísɛ́ ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Na mɔ́ ómɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ na iwíyɛ́ ná ɓá sí ɓolá ná á bíanɛ. Ná eyala mutɔpeda mudi Yesaya e lónde yé ná á kwálinɔ́ ná, “Ombwâ, mutamnu ná pɔsí nɔ́, e tɔ́ndam yé ná muléma mám mú ɗɔlísánɔ́, na wɛ́lɛ́ mudí mám ó mɔ́ áō, ndé a mɛndɛ́ láŋgwea ɓá síbí tɛ́mɛ lá sim. A sí mɛndɛ́ tɔ́ŋgam táŋgó tɔ jǎma, ɗói láō dí sí mɛndɛ́ seŋgaɓɛ ó maŋgeá. A sí mɛndɛ́ búwa esosoŋgo é nyǎm. A sí mɛndɛ́ dímsɛ mwɛ̌nɛn mú malɔmbɛ́, nátɛɛ á ɓolá ná tɛ́mɛ lá sim dí búki. Matúmbá má mɛndɛ́ dé pitɛ̌ dína láō.” Na ɓaɓɔ́ ɓá wánéá mɔ́ múto núɓɛ́n mudí má ɓoɓé, nú tá ndímá na mbúké, na mɔ́ á ɓɔ́lísɛ́ mɔ́. Kanyɛ́ ná nú moto a mbúké a tá á tɔpɔ ɛ́nɛ pɛ́. Na mamuti mɛ́sɛ̄ má nyáka má kwálá ná, “Sɛ́ tɔ múná David nú ne?” Ndé Farisai ɓá seŋgínɔ̄ níka, ɓaá ná, “Nun moto a mabúsisɛ́ ndé midí má ɓoɓé ónyólá Bɛlsébul, mwaneda midí má ɓoɓé.” Nde Yesu á sɔínɔ̄ mɔŋgɛlɛ mǎbu, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Jania na jania já ɓân tɛ́ dí makɔ́, tɔ mundi tɔ ndáɓo ndé ɓá tití ná ɓá tɛ́mɛ kɛ́ ɓá aɓân. Yé tɛ́ ná Satan a búsisɛ Satan, kɛ́ a abi ndé nyólo. Nɛ́ ní sɔ́ jania láō dí matɛ́mɛnɔ́ e, yé tɛ́ ná na mabúsisɛ́ ndé midí má ɓoɓé ónyólá Bɛlsébul, ónyólá njá ɓáná ɓányu pɛ́ ɓá mábúsisɛnɔ́ mɔ́ e. Ónyólá níka, ɓaɓɔ́ ndé ɓá mɛ́ndɛ́ ɓɛ̂ ɓakáisedi ɓányu. Nde yé tɛ́ ná na mabúsisɛ́ ndé midí má ɓoɓé ónyólá mudí má lóɓa, kɛ́ jania lá lóɓa dí mapɔ̌ ótéte na nyu. Tɔ, nɛ́ ní moto é nɔ́ ná á túbá ó ndáɓo á moto a ŋgínya, Ó dumba ɓéma ɓáō, yé tɛ́ ná a sí sɛlɛ kaka moto a ŋgínya tɔ ɗeŋgɛ a madumbá ndáɓo áō e. Núnú tití na mbá a matɛ́ŋgɛ́nɛ́ ndé mbá. Nú pɛ́ nú sí makɔtɛlɛɛ́ na mbá a mawanja ndé. Onyólá níka na maláŋgwɛ́ á binyɔ́ ná boɓé tɛ́ na diɓena tɛ́ ɓá mɛndɛ́ lakisa ɓɛ ɓato, ndé diɓena liŋgisɛ mudí dí sí mɛndɛ́ lakisa ɓɛ ɓato. Tɔnja nú matɔpɛ́ eyala liŋgisɛ mú ná moto a malakisa ɓɛ, ndé tɔnja nú matɔpɛ́ liŋgisɛ mudí musáŋgí a sí malakísá ɓɛ́ tɔ ónîn wásē tɔ ónínɛ́ ní mɛ́ndɛ́ pɔ̌. Láŋgwá ná ɓwelé ɓwé ɓwǎm, bepumá ɓáō pɛ́ ɓé ɓwǎm. Tɔ láŋgwá ná ɓwelé ɓwé ɓoɓé, bepumá ɓáō pɛ́ ɓé ɓoɓé. Eɓwánjá ɓwelé ɓó mabíánɛ́ ndé ó ɓepumá ɓáō. Á binyɔ́ ɓáná ɓápé, níka lénɔ̄ ɓoɓé, nɛ́ ní lénɔ̄ ná ló wɛlɛ́ tɔpɔ mambo má ɓwǎm̀ e. Eɓánjá má má malóndɛɛ́ ó muléma ndé má mabúsɛɛ́ ó mudumbo. Moto a ɓwǎm̀ a mabúsísɛ́ mambo má ɓwǎm̀ ó diwuta láō lá ɓwǎm̀. Moto a ɓoɓé pɛ́ a mabúsísɛ́ mambo má ɓoɓé ó diwuta láō lá ɓoɓé. Ndé na maláŋgwɛ́ á binyɔ́ ná eyalá ɓoɓé tɛ́ bato ɓá matɔpɔnɔ́ ɓá mɛndɛ́ ɓola ɓoláŋgi ónyólá ó búnyá ɓwá muká. Eɓánjá ónyólá byala ɓɔ́ŋgɔ ndé ó matɛ́sɛ ɓɛnɔ́ ná sim, ónyólá byala ɓɔ́ŋgɔ pɛ́ ndé ó makwesa ɓɛnɔ́ muká. Na dongo lá babiyedi ba kalata lóba na Farisai bálabɛ bakwalanɛ mɔ́ ná: «Á mulédi, di mapúlá jɛ́nɛ eyemban ó māɓolanɔ́.» Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ ɓaɓɔ́ ná: Nyɔŋɔ na ɓoɓé na musonjé e mapúlá eyemban, ndé eyemban é sí maɓolá ɓɛ́ mɔ́, kɛ́ eyemban á mutɔpeda mudí Yona. Eɓánjá kaná Yona á tánɔ́ ó dibum lá njɔnji mwésé na bulú mínyá mílálo, níka mɛ́nɛ́ ndé múná moto pɛ́ á mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ́ ótéte na minyáŋgádú mwésé na bulú mínyá mílálo. Bato ɓá Nínive baá na nín nyɔŋɔn ɓá mɛndɛ́ tɛ́mɛ ó muká, ndé ɓá mɛndɛ́ kwésɛ mɔ́. Eɓánjá ɓá tá ɓá tɛlɛ́ ónyólá ɓeláŋgwédi ɓá Yona. Ndé ombwá, núnú búkí Yona ewân. Nyaŋgɔ á mundi nyá mikóndo, baá na nín nyɔŋɔn ɓá mɛndɛ́ tɛ́mɛ ó muká, ndé a mɛndɛ́ kwésɛ mɔ́. Eɓánjá mɔ́ awú nátɛna na ásúlá wásē ó pɔ seŋga dibyɛ́ lá Salômo, ndé ombwá, núnú búkí Salômo ewân. Yé tɛ́ ná mudí mú sí sáŋgí mú búsi na moto, mú mayéŋgá ó wúma ŋgónyá ó púlisɛ wúmsɛ, ndé mú sí masɔ̌ mɔ́. Na mɔ́ mú kwáláná na matimbá ó ndáɓo ám nábúsinɔ́. Ndé mú pɔ́í tɛ́ mú maɓománɛ́ mɔ́ ewóló, e papá ɓɛ, e ɓɔtísá ɓɛ pɛ́. Na mɔ́ mwála mú nɔŋgɔ́ midí mipɛ́pɛ́ sǎmbá mwembá na mɔ́, méná mí búkí mɔ́mɛ́nɛ́ ɓoɓé, na mɔ́ míŋgea mí ja ótên. Na ɓɛ́ lá nú moto dí súká ndí timbá ɓoɓé búka lá ɓosó. Níka mɛ́nɛ́ ndé é mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ́ na nín nyɔŋɔ na ɓoɓé. Ní póndá á tánɔ́ á kwálísánɛ́ mamuti. Ombwá, nyaŋgó na bonányaŋgó ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ ó eɓóko, ɓá púlá kwálisanɛ mɔ́. Na moto mɔɔ́ a kwálanɛ́ mɔ́ ná: «Ombwá, nyɔŋgɔ na bonányɔŋgɔ́ ɓá tɛ́m ó eɓóko ɓá mapúlá kwálisanɛ wá.» Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ núnú láŋgwédi mɔ́ níka ná: Njá é nyaŋgó ám e, banjá pɛ́ ɓé bonányaŋgó ám e. Na mɔ́ á lɛ́kɛ́ ɓókwedi ɓáō dia mɔ́ ná: Nyaŋgó ám na bonányaŋgó ám ɓân, eɓánjá tɔnja nú maɓolɛɛ́ jémia lá tetɛ́ nyé ómɔ́ny, mɔ́ ndé é múná nyaŋgó ám, nyá momé na nyá múto na nyaŋgó ám. Mateyo dom lá bepasi na ɓelalo. Ó bóbunyá mɛ́nɛ́ Yesu á búsinɔ́ ó ndáɓo, na mɔ́ á ja wásē ó mbásǎn má múnja. Na mamuti mándɛ́nɛ má kɔtɔ́mɛ́ ɓɛɓɛ na mɔ́. Kanyéná a tá á pɛyɛ́ ó ɓɔ́lɔ, á ja ótên. Dimuti lɛ́sɛ́ pɛ́ dí tɛ́mɛ́ ó sáwá. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ jǐta lá mambo ó miniya mɔ́ ná: “Ombwá, musaedi a tá abúsá ó myasɛlɛ mbólako, ndé ó myasɛlɛ láō, ɗoŋgo dí tá díkɔ́ ó ŋgeá, na lonɔ̌ lópɔ̀ lo soma mɔ́. Ɗoŋgo díkɔ́ ó wúma maɗále, yé ná minyáŋgádú mí sí tanɔ́ jǐta, na mɔ́ í wámsɛ́ púmea. Eɓánjá í sí ta í ɓɛ́nɛ́ minyáŋgádú mí pɔ́ti wásē, ndé wêy í búsinɔ́ na mɔ́ í búɓeya. Ndé ónyólá ná í sí ta í ɓɛ́nɛ́ myaŋgá na mɔ́ í wɔ́. Ɗoŋgo díkɔ́ ó téte na ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́, ndé ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́ í nyakínɔ́, na mɔ́ í ɓwá mɔ́. Ɗoŋgo pɛ́ díkɔ́ ó minyáŋgádú má ɓwǎm̀, na mɔ́ í yá ɓepumá, ɗoŋgo eɓwéya, ɗoŋgo mǔ mutóɓá, ɗoŋgo pɛ́ mwalálò. Núnú ɓɛ́ matwêy á seŋge.” Na ɓókwedi ɓá pɔ́ na mɔ́, búwɛlɛ́ mɔ́ ná: “Ónyólá njé ó makwálisanɛnɔ́ ndé ɓaɓɔ́ na miníá e?” Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná: “Eɓánjá binyɔ́ ndé ɓolâɓɛnɔ́ ó bíya besoka ɓá jania lá mɔ́í, ndé é sí ɓolabɛ ɓaɓɔ́. Eɓánjá tɔ njánú ɓɛ́n é mɛndɛ́ ɓolabɛ mɔ́, ndé a maɓɛ́nɛ́ njɔasoa. Ndé núnú sí ɓɛ́n, ɓá mɛndɛ́ nɔŋgɔnɛ mɔ́ na ye mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓɛ̂nnɔ́. Ónyólá níka ndé ná mákwálisanɛnɔ́ ɓaɓɔ́ na miníya. Eɓánjá ɓá mɛ̌nɛ́, ndé ɓá sí mɛ̌nɛ́. Ɓá maseŋga, ndé ɓá sí maseŋga, ɓá sí masɔ́ntanɛ pɛ́ tɔ.” Ɓaɓɔ́ ndé bediŋgɛ ɓá Yesaya ɓé lóndédinɔ́, ɓé mákwálɛ́ ná: ‘Yé tɛ́ ó seŋga, lo mɛndɛ́ seŋga, ndé lo sí masɔ́ntanɛ. Yé tɛ́ ó jɛ́nɛ, lo mɛndɛ́ jɛ́nɛ, ndé lo sí maɓákɛ. Eɓánjá miléma má dîn túmbá myéŋ, matwé mábū má jwɛ̂m, mísɔ mábū pɛ́ má dibí, ná ɓá sɛ́nɛ́ na mísɔ mábū, ɓá sí seŋgá na matwé mábū, tɔ sɔ́ntanɛ na miléma mábū, ná ɓá sí yá játɛlɛ́ ndé na ɓɔ́lísɛ́ ɓaɓɔ́. Ndé bonam na mísɔ mányú, eɓánjá má mɛ̌nɛ́, matwé mányú pɛ́, eɓánjá má seŋga. Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ náh: Jǐta lá ɓatɔpedi ɓá mudí na ɓá tɛ́m ná sim ɓá tá ɓá púlá jɛ́nɛ njé binyɔ́ ló mɛ́nɛnɔ́, ndé ɓá sɛ́n mɔ́, na seŋga njé binyɔ́ ló maseŋganɔ́, ndé ɓá sí seŋgi mɔ́. Binyɔ́ seŋgá sɔ muníá má musáedi, yé tɛ́ ná moto a seŋgí eyal á janea, ndé a si sɔ́ntánɛ́ mɔ́, nyá ɓoɓé a mapɔ, na mɔ́ á sumá njé é sáɓɛ́ ó muléma máō. Yí í sáɓɛ́ ó ŋgeá yí, í í sáɓɛ́ ó wúma maɗále, yé ndé núnú máseŋgɛ́ eyala, na diɓóki mɛ́nɛ́ á kasá mɔ́ na munyɛŋgɛ, ndé a si ɓɛ́nɛ́ myaŋgá ó téte naō, a matiŋgámɛ́ ndé so na póndá. Ndé ndutu tɔ takisɛ ɓá pɔí tɛ́ ónyólá eyala, na diɓóki mɛ́nɛ́ á sɔnjɔ. Yí í sáɓɛ́ ó wúma ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́, yé ndé núnú máseŋgɛ́ eyala, na mutaka má mún mundi má wásē, na mulɔ́ndɔnɔ mwá ɓémá ɓá ɓwá eyala, ndé a si yé ɓepuma. Ndé yí í sáɓɛ́ ó minyáŋgádú má ɓwǎm̀, yé ndé núnú máseŋgɛ́ eyala, á sɔ́ntánɛ́ pɛ́ mɔ́, na mɔ́ á yá ɓepumá, mɔ̌ e ɓwéya, nú pɛ́pɛ́pɛ́ mwalálo.” Á sɔyɛ́ pɛ́ ɓaɓɔ́ muníá mú pɛ́pɛ́ mɔ́ ná: “Janea lá mɔ́í lé ndé bíá ná moto nú sáí mbóla kwa ɓwǎm̀ ó munda máō, ndé ní póndá ɓato ɓá kwédinɔ́ eyɔ́, na musiŋgedi áō á pɔ, á sá ɓekokó pulisanɛ mbasi, na mɔ́ ála. Ndé ní póndá mbasi í nyakínɔ́, í kumúnɔ́ yá, na ɓekokó pɛ́ ɓíɛ́nɛnɛ. Na bawútú ɓá sáŋgwá mbóa ɓá pɔ́ na mɔ́ múwɛ́lɛ́ mɔ́ ná: ‘Á sáŋgó, o sí sɛ́ ndé mbóla ka ɓwǎm̀ ó mǔndá mɔ́ŋgɔ́ e? Wɛ́ ní sɔ́ ɓekokó ɓé wúnɔ́ e?’ Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: ‘Musíŋgedi ndé a ɓolí níka.’ Na bawútú ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná: ‘O tɔ́ndi sɔ́ ná já le duɓa mɔ́ e?’ Na mɔ́ á kwálá ná: ‘Kɛ́m, lo sí yá ɓɛ́, lo maduɓá tɛ́ ɓekokó.’ Ló núkwa pɛ́ na mbasi. E sɛlɛ babɔ́ bá banɛ́ bá nyake mwembá nátɛɛ na ó póndá mumbwa. Ndé ó póndá mumbwa, na mɛndɛ́ kwálanɛ bumbwedi ná binyɔ́ sɛlɛ dubwa bekokó ló káke mɔ́ ŋgata ná be dísabɛ. Ndé ló kɔtɛlɛ mbasi ó ndá bwâm nyé kotédí. A sɔyɛ́ pɛ́ ɓaɓɔ́ muníá múpɛ́pɛ́ mɔ́ ná: Jania lá mɔ́ lé ndé byana mbólaka búma nyéná moto á nɔŋgínɔ́ á ɗɛ́ mɔ́ ó móndá máō. Mɔ́ ndé e sa ló búka mbólako yɛ́sɛ̄, ndé e kokí tɛ́ na mɔ́ e búká mbota yɛ́sɛ̄ jasamɛ, e timbá ɓwelé, ka nyéná lonɔ̀íní lá mɔ́ ló mapɔ ló já ó mikanjo máō. A kwálánɛ́ pɛ́ ɓaɓɔ́ muníá múpɛ́pɛ́ ná: Jania lá mɔ́ lé ndé byana e sásaŋgé e mapɔŋgɔnɛ́ ewolo. Yéná múto á nɔŋgínɔ́, á pungwánɛ́ mɔ́ mamɛnɛ má mbúdú má mbasi má lálo nátɛɛ mbɔ́ndɔ́ mwɛ́sɛ̄ mú wúlɛɛ́. Yesu a kwála ndé mamuti mân mɛ́sɛ̄ ó miníá. A sí ta á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ tɔ lambo é sibɛ́ ó miníá. Ná eyala mutɔpeda mudí e lóndi yé ná á kwálinɔ́ ná: “Na matɛ́lɛ́ mudu mwâm na miníá, na maláŋgwá ɓesoka ɓéná ɓé tá ɓé wutamɛ nátɛɛ na ó póndá wekaɓɛ lá wásē.” Ómbúsá nika Yesu e sɛ́lɛ mamuti na mɔ́ ála ó mbóa. Na ɓǒkwedi ɓáō ɓá pɔ́ na mɔ́, ɓá kwálá ná: “Tɛ́lɛ́yɛ́ bisɔ́ muníá mwá bekokó ó móndá.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: “Nunu másɛ́ mbólako a bwâm e ndé múná moto, móndá mwé ndé mundimá wásē. Mbólako a bwâm yé ndé bána ɓá janea, bekokó ɓé ndé bána ɓá nyá-ɓoɓé. Musíŋgedi nú sáí mɔ́ e ndé Satan, mumbwa mwé ndé sula wásē, bumbwedi ɓé ndé aŋgɛl. Ka ná bekokó ɓé madubwabɛnɔ́ ɓé dísabɛ́ wéá, níkamɛ́nɛ́ pɛ́ ndé é mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ́ ó sula wásē. Múna moto a mɛndɛ́ lóma aŋgɛl áō, ndé í mɛndɛ́ dubwa malámbi mɛ́sɛ̄ ó jania láō, mwembá na ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá māɓolɛɛ́ ɓoɓé, í pimbá ɓaɓɔ́ ó díɔ lá wéá. Ótên ndé mbémbé na ɗála masoŋgá ɓá mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ. Ndé ɓátɛ́m ná sim ɓá mɛndɛ́ panyaka wéy ó jania lá sáŋgó ábu. Nunu ɓɛ́ matôy á seŋge. Jania lá mɔ́ lé ndé byana mawuta má ɓéma má wutá mó móndá, méná moto á sɔínɔ̄ na mɔ́ á wutá mɔ́. Ndé ónyólá munyɛŋgɛ na mɔ́ ála, áandísɛ́ mɛ́sɛ̄ á ɓɛ̂nɔ́ á ndá mú móndá. Jania lá mɔ́ lé pɛ́tɛ́ byana moto a nyuŋgá nú tá nú púlisɛ́ misáŋgá má tíki má bwâm. Ndé á sɔ́enɔ́ musáŋgá má tíki mɔ́ má musúsedi múndɛ́nɛ na mɔ́ ála, áandísɛ́ mɛ́sɛ̄ á ɓɛ̂nɔ́ á ndá mɔ́. Jania lá mɔ́ lé pɛ́tɛ́ byana e pésɛ yé ná e pimbábɛ́ ó múnja, yé ndɛ́lɛ́ nyay yɛ́sɛ̄. Ní póndá elóndinɔ́ na ɓaɓɔ́ ɓômbá mɔ́ ó sáwá, ɓá já wásē, ɓá kɔtɛ́lɛ́ yá bwâm ó bewá, ɓá pimbá yá ɓoɓé. Níkamɛ́nɛ́ pɛ́ ndé é mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ́ ó sula wásē, aŋgɛl í mɛndɛ́ búsa, í pándísɛ́ ɓáɓoɓé etûm na ɓátɛ́m ná sim, ndé í mɛndɛ́ pimba ɓaɓɔ́ ó díɔ lá wéá. Ótên ndé mbémbé na ɗála masoŋgá ɓá mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ́. Lo sɔ́ntân man mɛ́sɛ̄ e. Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ ná: “Ee.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: “Ónyólá níka, mubieda kálata lóba tɛ́ núlíábɛ́ ónyólá jania lá mɔ́ e ndé byana sáŋgó á mbóa nú mábúsisɛ́ mambo má pényá na mé dun ó mawuta máō má ɓéma.” Nde nípóndá Yesu á ɓɔ́lɛ́nɔ̄ mí miníá, na mɔ́ á sumwɛ́ wá wúma, á pɔ̌ ó mundi máō. Á léyɛ́ ɓaɓɔ́ ó ndáɓo á bunyá ndoŋgámɛ́nú, ka nyéná ɓá tá ɓá nyáká ɓwambí. Ɓaá ná: Wɛ́ni á wánɔ́ díndibíɛ́ na bên ɓeɓoló ɓá ŋgínya é? Sétɔ múná moto a wedínɔ́ e, Dina lá nyaŋgó dí tití ndé ná Maria, má ɓoná nyaŋgó ɓá ɓomé pɛ́ ná Yakobo, Yosɛf, Simon na Yuda é? Ɓoná nyaŋgó ɓá bíto ɓɛ́sɛ̄ pɛ́ ɓá tití na bisɔ́ e? Wɛ́ ní sɔ́ á wánɔ́ man mɛ́sɛ̄ e?» Na ɓaɓɔ́ ɓá sɔnjɔ́ ónyólá áō. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ó mundi máō mɔ́mɛ́nɛ́ na ó ndáɓo áō ndé moto a peda mudi á sí mádúɓa ɓɛ̀ nɔ́.” Ndé a sí boli ɓeɓoló ɓá ŋgínya jǐta ótên ónyólá kaabú ní sí dúɓɛ́. Mateyo dom lá bepasi na benɛyi. Ó níponda mɛ́nɛ́ Tetraki Erode a tá á seŋgá mumban má Yesu. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓawútú báō ná, Yoane mudubisedenu apumbwá ó kwédí. Onyólá níka ndé ɓeɓoló ɓá ŋgínya ɓé māɓola ɓɛ̀ nɔ́ na mɔ́. Eɓánjá Erode a tá á putéá Yoane, á káká mɔ́, á wɛ́lɛ́ mɔ́ ó ɓeboa ónyólá Erodia, múnja mú ná sáŋgó Filipo. Eɓánjá Yoane a tá á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “E sáŋgamɛn wá ó ɓá mɔ́.” Na mɔ́ á púlá bwá mɔ́. Ndé a ɓó dimuti ɓɔ́ŋgɔ́, eɓánjá ɓá tá ɓá láŋgá mɔ́ ka moto a peda mudi. Nde níponda ɓá tánɔ́ ɓá ɓolísɛ́ búnyá ɓá yábɛ ɓá Erode. Mú ná ŋgɔndé dinyá Erodia a tá a sáŋgɔmɔ ótéte na bú. Ndé a tá á bwésɛ Erode munyɛŋgɛ, kanyéná a tá á kanéá mɔ́ sɔŋgɔ ná a maɓolá mɔ́ tɔ njé á mɛ́ndɛnɔ́ pula. Ndé á tútá ɓɛ́lɛnɔ́ na nyaŋgó, na mɔ́ á kwálá ná, “Bola mbá mulopo mwá Yoane Mudubisedi ó pɔ́kɛ wân.” Na kíŋɛ é ɓwá ndutu, ndé ónyólá sɔŋgɔ áō na ónyólá ɓá ɓá tá ɓá já na mɔ́ ó téɓedi. Na mɔ́ é ɓolá ɗôy ná mú ɓolabɛ mɔ́. E tá sɔ́ élómá moto ná á kɛ́ Yoane mulopo ó ndáɓo á ɓeboa. Na mulopo máō mú wánábɛ́ ó pɔ́kɛ, mú ɓoláɓɛ́ ní ŋgɔndédi. Na mɔ́ nyá alánɛ́ mɔ́ nyaŋgó. Na ɓǒkwedi báō ɓá pɔ, ɓá nɔŋgɔ́ mbimba ɓá pulɛ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓála ɓá láŋgwíá Yesu níka. Níponda Yesu á seŋgínɔ̄ níka, na mɔ́ á sumwɛ́ wá wúma na ɓɔ́lɔ. Á wɛ́ŋgɛ́mɛ́yɛ́ ó wúma éyáŋ. Ndé mamuti má seŋgínɔ̄ níka, na mɔ́ má búsá ó mindi má bupɛ́ mɔ́ láŋgiá mundi. Ndé á sibínɔ̄ na mɔ́ ɛ́nɛ́ dimuti díndɛ́nɛ. Á bwéá mɔ́ ndedí, á ɓɔ́lísɛ́ ɓá ɓatá ɓá póá ótéte na bú. E bíámu é pɔínɔ̄ na ɓǒkwedi báō ɓá pɔ́ na mɔ́, ɓaá ná, “Wân wúma yé ndé eyá, póndá pɛ́ e mátómba, e sɛ́lɛ́ mamuti máale ó mindi, ó jandia ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ maɗá.” Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ɓá sáŋgamɛn nwala, binyɔ́ ɓolá ɓaɓɔ́ ɗá.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, Di sí ɓɛ̂n tɔ lambo wân kɛ́ ɓewolo ɓétánu na súe íɓá.” Na mɔ́ á kwálá ná, “Wá ní ámbá mɔ́ wón.” Na mɔ́ á ɓolá ɗôy ná mamuti má je wásé ó ɓewudú. Á nɔŋgɔ́ ɓé ɓewolo ɓétánu na ísúe íɓá. Ó ombwá ómɔ́ny, á namsɛ, á búá mɔ́. Á ɓolá ɓǒkwedi ɓé ɓewolo, ɓǒkwedi pɛ́ mamuti. Ndé ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá ɗá, búla na ɓaɓɔ́ ɓá kɔtɛ́lɛ́ ɓepasi ɓé díá dóm lá ɓesáńjá na ɓé ɓaá. Ɓá ɓáɗédí ɓá tá tɔ lokóli lá ɓato lótanu é sí ɓɛ́ sɔŋgɛlɛ bíto na ɓána. Na mɔ́ á nyákísánɛ́ ɓǒkwedi ná ɓá pɛyɛ ó ɓɔ́lɔ. Ɓá sɛ́lɛ wala ó ɓosó ó múnɛ́ múdi nátɛɛ é sɛ́lɛ́ mamuti máala. Ndé é sɛ́lɛnɔ́ ná mamuti máale na mɔ́ ó ndyá ó mɔ́ nyá muɗóŋgó musɔ́lɔ́kí ó kánɛ. Ndé e bíámu é pɔínɔ̄, a tá ndé ótên mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́. Ndé ɓɔ́lɔ ɓó tá ɓwá ótéte na múnja, ɓó takatakanɛ na ɓemunɛ. Eɓanja ŋgɔ̌ e tá e wéá ɓaɓɔ́ lá ɓosó. Ndé ó ɓetátédí ɓá bulú ɓé lóndɛ́ ɓé nɛ̌y, a tá á pɔɔ́ na ɓaɓɔ́ á ɗaŋgwá ó múnja. Ndé ɓókwedi ɓɛ̂n nɔ́ mɔ́ a maɗaŋgwá ó múnja, na ɓaɓɔ́ ɓá maíméyɛ́ ɓwambí. Ɓá kwala ná, “E di mo ye!” Ɓá kumwá tɛ́ misiá ónyólá ɓɔŋgɔ. Na diɓóki mɛ́nɛ́ Yesu á kumwá kwalisanɛ ɓaɓɔ́ mɔ́ ná, “Émbɛ́ miléma, mbánú, lo sí bwá ɓɔŋgɔ.” Na Pétro á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Á sáŋgó, ye tɛ́ na wa nú, esɛ́lɛ́ sɔ́ mba na e na wǎ ó mɔ́ nyá madíɓá.” Na mɔ́ á kwálá ná, “Yá!” Na Pétro á siɓá ó ɓɔ́lɔ, á ɗaŋgwá ó mɔ́ nyá madíɓá, á pɔ́ na Yesu. Ndé ɛ̂ nɔ́ŋgɔ̌ na mɔ́ á bwá ɓɔ́ŋgɔ́, á kumwá lɔ, a tɛ́ muséá ná, “Á sáŋgó, sunga mba!” Na diɓóki mɛ́nɛ́ Yesu á sámbísɛ́ jǐá, á kwɛ mɔ́. A kwalanɛ mɔ́ ná, “Awa nyá jɛ́mɛ a di sadi, njé ó diŋgínɔ́ penda é?” Nde ɓá pɛ́ dinɔ́ ó ɓɔ́lɔ, na ŋgɔ̌ é wɔ́yɛ. Na ɓá ɓá tá ó ɓɔ́lɔ ɓá núŋgámɛ́ wásē ó ɓosó ɓáō, ɓá kwálá ná, “We ndé mú ná lóba na mbálɛ?” Ndé ɓé kámɛ́nɔ́ na ɓaɓɔ́ ɓá túŋgɛ́ ó wásē ó Genesarɛt. Ndé bato ɓá bwá wúma ɓá embínɔ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá lómá ɓato ó epasi yɛ́sɛ̄ é díŋgɛ́lɛ́ wá wúma. Ɓá wánéá mɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá ɓówa. Ɓá sɔ́sɔ́meyɛ́ mɔ́ ná e esɛlɛ ɓaɓɔ́ ɓá tá petɔ dinjaki lámbɔ́ táō mɔ́ mɛ́nɛ́. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tápí mɔ́, ɓá tá ɓá ɓɔ́lɛ. Mateo ɗóm lá bepasi na betanu. Na babiyedi ɓá kalata lóba na Farisai ɓá wá ó Yerusalem. Ɓá pɔ́ na Yesu, ɓá kwálá ná, Onyólá njé ɓoókwedi ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓá mabulɛlɛnɔ́ myěká má ɓatúdu e. Eɓánjá ɓá sí moá maá mábū kɛ́ ɓá maɗáɗa. Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Onyólá njé binyɔ́ ló mabulɛlɛnɔ́ mbéndá lóba ónyólá myéká mányu e. Eɓánjá lóba a kwáli ná, ‘Dúbɛ́ sɔ́ŋgɔ́ na nyɔŋgɔ́, naná, núnú málowɛɛ́ sáŋgó tɔ nyaŋgó a mabwábɛ.’ Ndé binyɔ́ lo makwálá ná, ‘Tɔ njá nú makwálanɛɛ́ sáŋgó tɔ nyaŋgó ná, dí njǒŋgwanɛ ó wusánɔ́ kusanɛ mbá lé ndé jabea dí ɓolá ɓɛ́ lóba.’ Mɔ́ a tití etɔm ó dúbɛ sáŋgó na nyaŋgó. Níka ndé ló bulɛ́lɛnɔ́ mbéndá lóba ónyólá myeka mányu. Á binyɔ́ ɓato ɓá mawɔndɔn! Yesaya a tɔpí ɓediŋgɛ ɓé tɛ́ŋgɛ́nɛ́ ónyólá nyú, ka ná a kwálinɔ́ ná, ‘Dí ntúmbá dí madúbɛ́ mbá na ɓepopo ɓábu, ndé miléma mábū mí pɔ́ti mbá etum. Ɓá mowɛɛ́ ndé mbá têtê na lyɛ̂ lábū lá ɓelédí ɓéná ɓé ndé myeká má ɓato.’” Na mɔ́ á ɓélɛ́ dimuti, a kwálanɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ seŋgá, ló sɔ̂ntanɛ! Sé tɔ dí di míŋgeyɛɛ́ ó mudumbu ndé dí mákwésɛɛ́ moto mbindo, ndé dí, dí mábúsɛɛ́ ó mudumbu mɔ́ ndé dí mákwésɛɛ́ moto mbindo.” Na ɓoókwedi ɓá pɔ́ na mɔ́, ɓá na mɔ́ ná, “Obí na Farisai ɓá liŋgí níka ɓá seŋgínɔ́ ye yala é.” Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ ná, “Bwelé na bwelé ɓé ná tetɛ́ nyé ómɔ́ny á sí ɗɛ́nɔ́ bó mɛndɛ́ dubwabɛ. Esɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ɓé ndé ɓato ɓá ndímá ɓá maɗaŋgwanɛɛ́ ɓándímá. Nde yé tɛ́ ná moto a ndímá a maɗaŋgwánɛ́ nyá ndímá, kɛ́ ɓaɓɔ́ ɓá banɛ́ ɓá makɔ́ ó ekúkúdú.” Na Pétro á labɛ́, á kwálanɛ́ mɔ́ ná, “Tɛ́lɛ́yɛ́ bisɔ́ mûn muníá.” Na mɔ́ á labɛ́ ná, “Tɔ binyɔ́ pɛ́ lo sí sɔ́ntanɛ é, lo sí bíná mɛ́sɛ̄ má míŋgeyɛɛ́ ó mudumbu má malá ndé ó dibum na mɔ́ má pimbá ɓɛ́ ó dú e. Ndé má mabúsɛɛ́ ó mudumbu má mawá ndé ó muléma mɔ́ ndé má makwésɛɛ́ moto mbindo. Eɓánjá ó muléma ndé mɔŋgɛlɛ má ɓoɓé má mawánɔ́, ebwân, musonjé, kaní tití kɔ́njí, jiɓa, mbóŋga loɓaŋgo na diɓena. Man mambo ndé má makwésɛɛ́ moto mbindo. Ndé óɗánɛ maá má sóo wáɓɛ́, Níka e sí makwésɛ moto mbindo.» Na Yesu asumwɛ wa wuma, awɛŋgɛmeyɛ ó epasa Tiro na Sidon. Nde ombwa mu wuta Kanahan nuwu ó yépasi, ata a tɛ́ muséá ná: Bwéyamba ndedi, asango, muna David, muna mya moto amatakisa bɛ na mudimo wa bobe bwambi. Nde a sí pelanɛ mɔ́ tɔ eyala, na bokwedi báō bá pɔ̄ na mɔ́, ɓá sɔsɔmeyɛ́ mɔ́ ná: Bola mɔ́ ale, ebanja má eya bisɔ lá mbusa. Na mɔ́ á labɛ́ ná: Na ló mábɛ́lɛ ndé míɗɔŋgi mí pimbédí má ndáɓo á Israɛl mɔ́mɛ́nɛ́. Na nú muto á pɔ̄ á núŋgámɛ́ wásé ó ɓosó ɓáō mɔ́ ná: Asango, ɔŋgwanɛ mbá. Na mɔ́ á labɛ́ ná: E sáŋgamɛn ó nɔŋgɔ ɗá lá ɓána ó pimbea mɔ́ mbɔ́. Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ ná: Ee asango, ndé mbɔ́ í maɓɛ́ í ɗámbúdú mí makɔ́ ó téɓeda ɓasáŋgó. Na Yesu á labɛ́ a kwalanɛ mɔ́ ná: Amúto, jemea lɔ́ŋgɔ́ dí koló. E ɓola ɓɛ wǎ kaná ó púlinɔ́. Na múna áō á ɓɔ́lɛ́ ó nípondamɛnɛ. Nde Yesu a tá á sumwɛ wá wúma, na mɔ́ á pɔ̌ ɓɛɓɛ na múnja má Galiléa, á ɓwá ó mɔ́ nyá muɗóŋgó á ja wásē. Na mamuti mándɛ́nɛ má pɔ̄ na mɔ́, má wáná ɓámboko, ɓándímá, ɓámbúké, ɓá ɓeɓóki na jǐta lá ɓápɛ́pɛ̄. Ɓá nɛŋgɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ó myěndé máō, na mɔ́ á ɓɔ́lísɛ́ ɓaɓɔ́. Kanyéná dimuti dí tá dí nyáká ó jɛ́nɛ ná ɓámbúké ɓá matɔpɔ, ɓá ɓeɓóki ɓá ɓɔ́lɛ́, ɓámboko ɓá maɗaŋgwa, ɓándímá pɛ́ ɓá mɛ̌nɛ, na ɓaɓɔ́ ɓá sésá lóɓa lá Israɛl. Na Yesu á ɓélɛ́ ɓokwedi ɓáō, a kwala ná: Na mabwéá dimuti ndedí, ebánjá ɓá májana mbá mínyá mîn mí lálo ndé ɓá sí ɓɛ̂n lambo lá ɗá. Na sí tɔ́ndi jesɛlɛ ɓaɓɔ́ ɓá alá na njai, ɓá síá ɓɛ́ ɓá kɔ́ siŋga ó ŋgeá. Na ɓokwedi ɓáō búwɛlɛ́ mɔ́ ná: Wɛ́ní dí makusanɔ́ ɓewolo ó eyánrwân ɓéná ɓé ɗoŋgámɛ́ njǔ-lisɛ nínga dimuti é. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Lóɓɛ̂n ɓewolo ɓé níŋgá é. Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná: Sámbá na ŋgusu a súe ísadi. Na mɔ́ á ɓolá ɗôy ná dimuti dí je wásē. Á nɔŋgɔ́ ɓé ɓewolo sǎmbá na ísúe. Á ɓolá masóma, á búá mɔ́, á ɓolá ɓokwedi ɓáō mɔ́, ɓokwedi pɛ́ mamuti. Nde ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá ɗá, búla na ɓaɓɔ́ ɓá kɔtɛ́lɛ́ ɓepasi ɓé díá ɓesánjá sǎmbá. Ɓá ɓáɗédí ɓá tá tɔ lokólí lá ɓato lónɛ̌y é sí ɓɛ́ sɔŋgɛlɛ bíto na ɓána, na mɔ́ é esɛ́lɛ́ dimuti. Á pɛyɛ́ ó ɓɔ́lɔ, á alá ó epasa Magadan. Mateyo ɗóm lá ɓepasi na mutoba. Nde Farisai na Sadukai ɓá tá ɓá pɔ̌ ó keka mɔ́. Ɓá púlá ná á lyɛ́lɛ ɓaɓɔ́ eyemban é māwɛ́ ómɔ́ny. Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Ó póndá byámu lo makwálá ná búnyá bó mɛndɛ́ ɗɔlɔ, ebánjá diɓoɓɛ dí mola. Ó idiɓa pɛ́ ná búnyá bó mɛndɛ́ ɓɛ́ ɓoɓé, ebánjá diɓoɓɛ dí mola, dí lupámɛ pɛ́. Á binyɔ́ ɓá mawɔndɔn, lo mawɛlɛ́ sɔntanɛ jɛ́nɛnɛ lá diɓoɓɛ, ndé lo sí wɛlɛ́ sɔntanɛ byemban ɓá póndá e. Nyɔŋɔ na ɓoɓé na musonjé e mapúlá eyemban, ndé eyemban é sí maɓolá ɓɛ́ mɔ́ kɛ́ eyemban á Yona. Na mɔ́ á díá ɓaɓɔ́ á ala. Ní póndá ɓokwedi ɓáō ɓá alónɔ̄ ómúnɛ́ múdi, ɓá tá ɓá ɓaŋgísánɛ́ nɔŋgɔ ɓewolo. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Lobi a pɔ́n, Binyɔ nɔŋgɔ jaŋga mɛyɛ ónyólá e sasanga Farisai na yá Sadukai. Ndé ɓá tá ɓá dutíá na ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ná, “Ye ndé ónyólá ná di sí nɔŋgi ɓewolo?” Ndé Yesu a sɔínɔ̄ níka, na mɔ́ á kwálá ná, “Á binyɔ́ ɓá jémea dí sadi, njé ló madutianɔ́ na binyɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ náh yé ndé ónyólá ná lo sí nɔŋgi ɓewolo é, lo sí sɔ́ntá tɛ́ e, lo sí mɔŋgɛ́lɛ́ ɓé ɓewolo ɓé tánu, ónyólá lokóli lá ɓato ló tánu, na ɓesáŋjá ɓé níŋgá ló kɔtɛ́lɛnɔ́ e, tɔ ɓé ɓewolo sǎmbá, ónyólá lokóli lá ɓato ló nɛ̌y, na ɓesáŋjá ɓé níŋgá ló kɔtɛ́lɛnɔ́ e. Nɛ́nī ló sí sɔ́ntanɔ́ ná sé tɔ ónyólá ɓewolo ndé ná kwálanɔ́ binyɔ́ e. Binyɔ́ nɔŋgɔ́ jaŋga mɛyɛ ónyólá e sásanga Farisai na yá Sadukai. Nde ɓá timbí sɔ́ntanɛ ná sé tɔ ónyólá e sásaŋgá ndé á kwálanɔ́ ɓaɓɔ́ ná ɓá nɔŋgi jaŋga mɛyɛ, ndé ónyólá ɓelédí ɓá Farisai na ɓá Sadukai. Ndé nípóndá Yesu á pɔínɔ̄ ó epasá Kaisarea nyá Filipo, na mɔ́ úwɛ́lɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, “Bato ɓá makwálá ná Mú na Moto e ndé njá é?” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, “Ɗoŋgo ɓá ná Yoanɛ mudubisedi, ɓápɛ́ pɛ́ ná Eliya, ɓánɛ́ pɛ́ ná Yeremia tɔ mɔɔ́ nyá ɓatɔpedi ɓá mudí.” Na mɔ́ úwɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ pɛ́ lo makwálá ná ne ndé njá e?” Na Simɔn Pétro á labɛ́ á kwálá ná, “Wa we ndé Kristo, Muna Loba lá Loŋgɛ́.” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Bonam na wá a Simɔn, muna Yona, ebanjá sé tɔ eyoɓo na mayá ndé ɓá bísɛ wá níka ndé tetɛ́ nyé ómɔ́ny. Ndé na maláŋgwɛ́ a wá ná, we ndé Pétro, ómɔ́ny á ti ndále ndé ná mɛ́ndɛnɔ́ lóŋga mwembá mám. Ndé mɔmbɛ má mundi má kwédí má sí mɛndɛ́ búka mɔ́. Na mɛndɛ́ ɓola wá lodubwan lá janeya lá mɔ́ny. Tɔ njé ó matiŋgɛnɔ́ ówásē, é matiŋgáɓɛ́ pɛ́ ómɔ́ny. Tɔ njé ó mawunjanɔ́ ówásē, é mawunjáɓɛ́ pɛ́ ómɔ́ny.” Na mɔ́ á aniá ɓókwedi ɓáō ná ɓá sí bísɛ tɔ moto ná mɔ́ ndé e Kristo. Botia nípóndá ndé Yesu á kumúnɔ̄ léɛ ɓókwedi ɓáō ná aŋgámɛ́n wala ó Yerusalɛm, na kusanɛ batudu na prisi índɛ́nɛ na babíedi ɓá kálata lóba jǐta lá ndeŋgɛ na bwáɓɛ na pumbwa ó búnyá ɓó lóndɛ́ milálo. Na Pétro á nɔŋgɔ́ mɔ́ ó mbásǎn, á kumwá tɔpɔnɛ mɔ́, á kwálá ná, “Loba á bwé ndé dí, a sáŋgó, níka e sí pɔyɛ́ wá tǒm tǒm.” Na mɔ́ á yɔ́mbɔ, á kwálánɛ́ Pétro ná, “Timbá mábúsa a Satan! We ndé mbálámbí, ebanjá mɔŋgɛlɛ mɔ́ŋgɔ má tití má lóba, ndé má ɓato.” Na Yesu á kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, “Tɔ njá nú mapúlɛ́ bupɛ́ mbá á tɔ́ ɓé mɔ́mɛ́nɛ́, á ɓambɛ mbásá áō ndé á bupɛ mbá. Ebanjá tɔ njá nú mapúlɛ́ suŋgɛ́ loŋgɛ́ láō, a maɓɔ́lɔ́nɛ́ mɔ́. Ndé tɔ njá pɛ́ nú maɓɔ́lɔnɛ́ loŋgɛ́ láō ónyólám, a makómbɛ́ mɔ́. Ebanjá njíka musɛ̂ŋ moto á ɓɛ̂nnɔ́, yé tɛ́ ná a kusí wásē nyɛ́sɛ̄ ndé á ɓɔ́lɔ́nɛ́ mudí máō e. Tɔ njé moto é nɔ́ ná á ɓolá kadikɔtí ónyólá mudí máō e. Ebanjá Mú na Moto a mɛndɛ́ pɔ na bosáŋgí ɓá sáŋgó áō mwembá na áŋgɛl áō, ndé a mɛndɛ́ timbisɛlɛ moto tɛ́ ka póndá ɓeɓoló ɓáō. Na mbálɛ na maláŋgwɛ́ á binyɔ́ ná ɗoŋgo ɓé ótéte na ban ɓá tɛ́m ówân, ɓé ná ɓá sí mɛndɛ́ jɛ́nɛ kwédí nátɛɛ ɓɛ́nɛ́ Mú na Moto a mapɔ̌ ó janeya láō. Mateo dôme lá bepasi na samba. Ombusa su mutoba na Yesu anɔngɔ Petro na Yakobo na muna nyango Yoane alánɛ ɓaɓɔ́ ó wɛ́ŋgɛmeyɛ ó mɔ́ nyá muɗóŋgó mwá asám. Ndé ata á túkwáɓɛ́ ó ɓosó ɓábū. Ɓosó ɓáō ɓó tá ɓó panyá ka wêy, mbɔ́ táō pɛ́ é timbá ná wɛ́lɛ́ tɛ́tɛ́ ka mwayé. Ndé ombwâ Móse na Eliya ɓá tá ɓá buséá ɓaɓɔ́, ɓá kumwá kwálisanɛ mɔ́. Na Pétro a kwálánɛ́ Yesu ná, «Asaŋgó, e ɗɔlɔn bisɔ ja wan, ye tɛ́ ná o tɔ́ndi e sɛlɛ bisɔ di lóŋgɛ minɔkɔ mi lálo, wǎ mɔɔ́, Móse mɔɔ́, Eliya pɛ́ mɔɔ́.» Nde kɛ́ a jɛ́á a makwála, na diwíndíwíndí dí māpanyɛɛ́ dí kúdúmánɛ́ ɓaɓɔ́ ndé ombwâ ɗói dí tá dí wá ó diwíndíwíndí, dí kwálá ná, Nɔn nde e mú na myá ndolo ná dɔlisanɔ́ binyɔ́ séŋgánɛ́ mɔ́. Nípóndá ɓókwedi ɓá seŋgínɔ̄ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá núŋgɛ́ myosó má búwásē, ɓá ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́ ɓwambí. Na Yesu á síséá ɓɛɓɛ, á tápá ɓaɓɔ́ mɔ́ ná, «Binyɔ́ tɛ́mɛ́, lo sí ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́.» Nde ɓá mamúnɔ̄ mísɔ ɓá sɛ̂n tɔ moto kɛ́ Yesu mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́. Nípóndá ɓá kumónɔ̄ siɓa ó muɗóŋgó, na Yesu á aniá ɓaɓɔ́ ná, «Lo sí langwia tɔ moto ónyólá díjɛ́nɛ na tɛ́ mú na moto á pumbwa ókwedi.» Nde ɓókwedi ɓáō ɓá tá búwɛlɛ́ mɔ́ ná, Njé babíedi ɓá kálata lóɓa, ɓá mākwálanɔ́ ná Eliya ndé a ŋgá mɛ́n sɛlɛ pɔ́ é. Na mɔ́ á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Ye mbálɛ ná Eliya a ŋgá mɛ́n pɔ ótɛ́sɛ mambo mɛ́sɛ̄ ɓwǎm̀. Ndé na malangwia binyɔ́ ná Eliya a tá a pɔ ndé ɓá sémbi mɔ́, ɓá ɓolá ndé mɔ́ njé ɓá tɔ́ndinɔ́. Níka mɛ́nɛ́ pɛ́ ndé mú ná moto á mɛ́ndɛnɔ́ takisa ɓɛ na ɓaɓɔ́.» Wá ndé ɓókwedi ɓá sɔ́ ntánɔ́ ná a tá ndé a kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́ ónyólá Yoane mudubisedi. Ɓá ɓománɔ́ dimuti, na moto mɔɔ́ á pɔ́ na mɔ́, á númá maɓɔ́ŋgɔ́ ó ɓosó ɓáō, á kwálá ná, «Asaŋgó bwéya mú na mudedi, eɓánjá a mabówá mú ɗɔŋgi. A mataka ɓwambí, eɓánjá ayɔkí kɔ́ ó wéá, ayɔkí pɛ́ kɔ́ ó madíɓá. Na tá wán na wánéá ɓókwedi ɓɔ́ŋgɔ́ mɔ́, ndé ɓá sí wɛli ɓɔ́ lisɛ mɔ́.» Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ná, «Á nyɔŋɔ ní sí ɓɛ́n jemea na ní tábílán, ná je na binyɔ́ nátɛɛ na njíka póndá e, ná wɛlisanɛ binyɔ́ nátɛɛ na njíka póndá e, binyɔ́ wánea mbá mɔ́ wón.» Na Yesu á ɗómíá mɔ́, na mudí mwá ɓoɓé mú búsá na mɔ́, na nú mūna á ɓɔ́lɛ́ ó nípóndámɛ́nɛ́. Na ɓókwedi ɓá pɔ́ na Yesu, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ó esoka ná, Ónyólá njé bisɔ́ dí sí wɛlinɔ́ búsisɛ mɔ́ e?» Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, «Ónyólá ná jemea lányú dí salo na mbálɛ na malangwia binyɔ́ ná lo ɓɛ́nɛ tɛ́ jemea ka mbólo a kwa búmwa kɛ́ lo wusá kwálanɛ mún muɗóŋgó ná, Á sumwɛ́ wan, sisia wónɛ́, ndé mú wusá sísia. Tɔ lambo dí sí wusa jɛ́mbɛlɛ́ binyɔ́. Ndé ní nyay e sí mabúsisa ɓɛ é si ɓɛ́ na muká na kándanɛ lá ɗá.» Nípóndá ɓá tánɔ́ ɓá yɔ́mbɔ́ ó Galiléa, na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, «Mú ná moto a ŋgá mɛ́n ɓáka ɓɛ́ ó maá má ɓato, ɓá mɛndɛ́ ɓwá mɔ́ ndé ó búnyá ɓó lóndɛ́ milálo a mɛndɛ́ pumbwa.» Nde ɓá tá ɓá ɓwá ndutu ɓwambí. Nde ɓá pɔínɔ̄ ó Kapɛrnaum, ɓá kɔtɛ́lɛ́ njaŋgá drakma íɓá. Ɓá tá ɓá pɔ́ na Pétro, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, Muléda nyú a sí masaŋgá njaŋgá drakma íɓá e.» Na mɔ́ á labɛ́ ná, «A masaŋga.» Nde íŋgé dinɔ́ ó ndáɓo, na Yesu á sɛlɛ́ kwálanɛ mɔ́ ná, «A Simɔn, o mɔŋgɛlɛ ná njé e? Banjá kíŋgá wásē í manɔŋgɔnɛnɔ́ kɔmɛ́ na njaŋgí e, ɓána ɓábú ŋga ɓɛ̌n e?» Na mɔ́ á labɛ́ ná, «Ɓɛ̌n.» Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Kɛ́ ɓá na ɓé pɔ́nsɔ́ wonja. Ndé ná di sí á ɓɛ́ dí liŋgísɛ́ ɓaɓɔ́, ala ó múnja ó pimbe jɔbí, ó nɔŋge súe ó masɛ́lɛnɔ́ ɓwá. O télɛ́ tɛ́ mudumbu máō, o mɛndɛ́ sɔ statɛr pɔ́ ó tên. Nɔŋgɔ́ mɔ́, ó ɓole ɓaɓɔ́ mɔ́ ónyólá bisɔ́ na wǎ.» Mateyo dôme la bepasi na lɔmbi. Ó níponda mɛ́nɛ́, bokwedi ɓá tá ɓá pɔ́ na Yesu, ɓá kwala ná, “Nja e nú ndɛ́nɛ búka ɓɛ́sɛ̄ ó jania lá mɔ́ ní e?” Na Yesu a ɓelɛ́ mú na nú sadi. A tɛ́sɛ mɔ́ ótéte na bú, a kwala na, “Na mbálɛ na maláŋgwéá binyɔ́ náh losi tuko tɛ́ lótimbá ka bána ɓá sadi kɛ́ losi mɛndɛ́ jíŋgia ó jania lá mɔ́í. Tɔ njá sɔ nú sibísɛ mɔ́ mɛ́nɛ́ ka nún múna mɔ́ ndé e nú ndɛ́nɛ búka ɓɛ́sɛ̄ ó jania lá mɔ́í. Tɔ njá nú mākasɛɛ́ nînka múna ó dina lâm, a makasá ndé mbá. Ndé tɔ njá nú mālambɛɛ́ mɔɔ́ nyá ɓân ɓá sadi ɓé ná ɓá dúɓɛ́ mbá, é wúsá ɓɛ́ ɓwǎm̀ kɛ́ ɗále lá nsáŋ dí tiŋgá ɓɛ mɔ́ ó nyíŋgó, ndé á lɔísá ɓɛ́ ó njiɓa múnja. Mbé wá nyólo na wásé ónyólá malambi. Malambi má ŋgámɛ́n ɓɛ́, ndé mbé wá nyólo na moto nyéná toŋgoya na mɔ́ ndé lambi dí mawánɔ. Dia lɔ́ŋgɔ́ tɔ mwěndé mɔ́ŋgɔ́ ɓá lambi tɛ́ wá, kɛ́ mɔ́, ó pimbe mɔ́ wónɛ́. E ɗɔlɔ́n wá jíŋgea ó loŋgɛ́ eɓóki tɔ mbóko búka ó pimba ɓɛ na maá máɓǎ tɔ myéndé míɓǎ ó wéá bwindea. Dísɔ lɔ́ŋgɔ́ pɛ́ dí lambi tɛ́ wá, sóŋgwá mɔ́, ó pimbe mɔ́ wónɛ́. E ɗɔlɔ́n wá jíŋgea ó loŋgɛ́ na dísɔ diwɔ́, búka ó pimba ɓɛ ó wúma wéá na mísɔ máɓǎ. Lobi a pɔ́ ná losi yaŋá mɔɔ́ nyá ɓân ɓá sadi, eɓánjá na maláŋgwéá binyɔ́ náh aŋgɛl á bú ómɔ́ny í mɛnɛ́ ɓosó ɓá tetɛ́ nyé ómɔ́ny póndá yɛ́sɛ̄. Eɓánjá múná moto a pɔí ndé ó jóŋgisɛ dí dípimbédí. Binyɔ́ lomɔŋgɛlɛ ná njé e, yé tɛ́ ná moto a ɓɛ̂n eɓwéya mí ɗɔŋgi, ndé mɔɔ́ mú pimbea, a sí madíá mú dibwá na dibwá ó miɗóŋgó, a lá pulisɛ mú múpimbédí e. Ndé a dií tɛ́ mɔ́, na mbálɛ na maláŋgwéá binyɔ́ náh a mabwá munyɛŋgɛ nyólo áō, búkɔ ónyólá mú mu dibwá na dibwá mwé náh mú sí ta mú pimbea. Níkamɛ́nɛ́ ndé é titínɔ́ jemea lá tetɛ́ nyé ómɔ́ny ná tɔ mɔɔ́ nyá ɓân ɓá sadi á pimbeye. Yé tɛ́ ná múna sɔŋgɔ́ a wusán wá, ala ó télɛɛ mɔ́ diwusɛ láō, binyɔ́ na mɔ́ ɓá ɓǎ. A seŋgân tɛ́ wá, kɛ́ o suŋgí ndé múna sɔŋgɔ́. Nde yé tɛ́ ná a sí seŋgan wá, nɔŋgɔ́ pɛ́ nú pɛ́pɛ̄ mɔɔ́ tɔ ɓá ɓǎ, ná ɓwambo ɓwɛ́sɛ̄ ɓó ɗome ó mudumbu má mbóŋ í ɓǎ tɔ ílálo. Ndé a sí seŋgan tɛ́ ɓaɓɔ́, ó láŋgwéá mwembá. Ndé a sí seŋgan tɛ́ mwembá, láŋgá mɔ́ ka nú síbí tɔ mukɔtedi. Na mbálɛ na maláŋgwéá binyɔ́ náh tɔ njé ló mɛ́ndɛnɔ́ tiŋgɛ ó wásé, é mɛndɛ́ pɛ́ tiŋga ɓɛ ómɔ́ny. Tɔ njé ló mɛ́ndɛnɔ́ wunja ó wásé, é mɛndɛ́ pɛ́ wunja ɓɛ ómɔ́ny. Na maláŋgwéá pɛ́tɛ́ binyɔ́ náh yé tɛ́ ná ɓá ɓǎ ó tétɛ na nyú ɓá latí mwano ó wásé ó kánɛ ónyólá tɔ njíka lambo, kɛ́ dí mɛndɛ́ ɓola ɓɛ ɓaɓɔ́ na tetɛ́ nyé ómɔ́ny. Eɓánjá ó wúma ɓá ɓǎ tɔ ɓálálo ɓá kɔtɔ̂mnɔ́ ó dina lâm, mbá pɛ́ na múkyá ó téte na ɓó. Na Petro a pɔ́ na mɔ́, a kwala na, A sango, muna sangwam a māɓolánɛ́ tɛ́ mbá ɓoɓé. Na ŋgá mɛ̂n lakisɛ mɔ́ ŋgedi íní ŋgá e? Ŋgedi sǎmbá e? Na Yesu a laɓɛ́ mɔ́ ná, Na sí makwálánɛ́ wá náh ŋgedi sǎmbá, ndé mú sǎmbá ŋgedi sǎmbá. Ónyólá níka jania lá mɔ́í lé ndé bíá ná kíŋɛ pɔ́, ní tá ní púlá nɔŋgɔ na bawútu báō ɓoláŋgí. Ndé nípondá é ɓoté dinɔ́ nɔŋgɔ ɓoláŋgí, ɓá tá ɓá wánéá mɔ́ mɔɔ́ nyé náh é tá nɔ́ nyúwɛ́lɛ́ dôm lá lokóli lá talênti. Ndé kaná á sí ta nɔ́ ábɛ́nɛ́ tɔ lambo ó sáwa, na saŋgó á niá ná ɓá andisɛ mɔ́ na múnja áō, na ɓána ɓáō, na mɛ́sɛ̄ ábɛ́nɔ́ ná ewú é sáwa ɓɛ. Ndé nú mǔtú a kwédi wásé, á númíá mɔ́ maɓɔ́ŋgɔ́, á kwálá ná, ‘Eŋgɛlɛ́ pɛ́tɛ́ mbá ndé na mɛndɛ́ sáwea wá yɛ́sɛ̄.’ Ndé sáŋgó a tá a ɓwéá nú mǔtú ndedí, é esɛlɛ́ mɔ́, Alakisɛ pɛ mɔ ye wu. Ndé nú mutu abusi nɔ́ na mɔ aɗoŋgámɛ́nɛ́ mwenjáo nyé ɓoló mɔɔ́ nyé na a tá nɔ́ úwɛlɛ́ ebwéá denario, na mɔ́ á kwɛ̌ mɔ́, á wɛlɛ́ mɔ́ itaba, á kwálá ná, Sɛ́ amba njé ná mú wɛlɛ nɔ́ wá? Ndé mwenjáo akwédi wásē ó ɓosó ɓáō, á sɔ́sɔ́mɛ́ mɔ́ ná e ŋgɛ́lɛ́ pɛ́tɛ́ mbá na mɛndɛ́ sáwea wá. Ndé a sémedi, a aló ndé a wɛlɛ́ mɔ́ ó ɓeboa nátɛɛ á sáwá ye wu. Ndé ní póndá makɔ́ máō má eɓoló mɛ́nɔ́ njé é ɓolán, na mɔ́ má ɓwá ndutu bwambí. Má alá láŋgwea sáŋgó ábú mambo mɛ́sɛ̄ má ɓolán. Na sáŋgó á ɓélɛ́ mɔ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, ‘Á mût á ɓoɓé na lakísɛ ndé wǎ ye wu yɛ́sɛ̄ ónyólá ná o sɔ́sɔ́mɛ́di mba. Wa pɛ́ o sí ta wáŋgámɛ́n ɓwéa mwǐnjáŋgɔ ndedí ka ná mbámb ná bwédi nɔ́ wǎ ndedí e.’ Na sáŋgó á liŋga, á ɓákɛ́ mɔ́ sáŋgó á ndáɓá ɓeboa, nátɛɛ á sáwíá mɔ́ ewó áō yɛ́sɛ̄. Níka mɛ́nɛ́ ndé tetɛ́ nyé ómɔ́ny pɛ́ á mɛ́ndɛnɔ́ ɓolanɛ binyɔ́, yé tɛ́ ná mɔnyá nyu tɛ́ a sí malakísɛ́ diwusɛ́ lá múná sáŋgó na muléma mwɛ́sɛ̄. Mateo dom la bepasi na dibua. Ndé ní póndá Yesu abɔlɛ́nɔ̄ kwála ɓên biala, na mɔ́ á sumwɛ́ ó Galiléya, á alá ó epasá Yudéa, ó múnɛ́ múdi má Yɔrdan. Na dimuti díndɛ́nɛ dí bupɛ́ mɔ́, na mɔ́ á ɓɔ́lísɛ́ ɓaɓɔ́ ótên. Ndé Farisai ɓá tá ɓá pɔɔ́ na mɔ́ ó keka mɔ́, ɓá kwálá ná, “Ye moto wongia jesɛlɛ múnja áō ónyólá tɔ ndíka njɔmɛ é?” Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Lo sí láŋgi ná nátɛɛ na ó ɓeɓotédí, muwekedi a wekí ndé ɓaɓɔ́ mumé na múto é. Ndé á kwálá pɛ́ ná, ónyólá níka moto a mɛndɛ́ dia sáŋgó na nyaŋgó, á tiŋgámɛ́ na múnja áō. Ndé ɓaɓɔ́ ɓá ɓanɛ́ ɓá mɛndɛ́ ndé ɓɛ́ eyoɓo ewɔ́ e, ɓá sí maɓɛ́ pɛ́ sɔ ɓá ɓǎ ndé eyoɓo ewɔ́. Díle ná lóba á latínɔ́, moto a sáa ɓá sɔ́ mɔ́.» Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Njé sɔ Móse aanédinɔ́ ɓola kálata ja ɓanɛ lá diɓá na jesɛlɛ é?” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Ónyólá miléma mányu má ɓwambí ndé Móse á ɓolínɔ́ binyɔ́ wonja ná lêsɛlɛ bíto ɓányu, ndé é sí ta níka ó ɓeɓotedi. Ndé na maláŋgwea binyɔ́ ná, tɔ njá nú mésɛlɛɛ́ múnjáo é siɓɛ́ ó njɔma musonjé, ndé á ɓánú pɛ́pɛ́ kɛ́ e ndé ó musonjé. Tɔ njá pɛ́ nú mábâl nú nyé esábɛ́lɛ́ e ndé ó musonjé. Na ɓókwedi ɓáō ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, Ye tɛ́ na ɓetɛ́mɛdí ɓá mumɛ́ na múnjáo ɓé ndé níka, kɛ́ é sí ɗɔli ó ɓá. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Sé tɔ ɓɛ́sɛ̄ ndé ɓá másɔ́ntanɛɛ́ yé na eyala, ndé ɓá ɓé náh é ɓolá ɓɛnɔ́. Eɓánjá ɗoŋgo ɓé ɓé náh ɓá yábá ndokó ó dibum lá banyaŋgó, ɗoŋgo ɓá kwésáɓɛ̀ ndé ndokó na ɓato, ɗoŋgo pɛ́ ɓá kwésɛ́ ndé ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ndokó ónyólá jania lá mɔ́ny. Tɔ njá nú mawɛlɛɛ́ sɔ́ntanɛɛ́ níka, á sɔ́ntanɛ.» Onípóndá ɓá tá ɓá wánéá mɔ́ ɓána ɓá sadi ná á nɛŋgɛlɛ mǎ máō ó mɔ́ nyábú, a kanɛ. Ndé ɓókwedi ɓá tá ɓá ɗómíá ɓaɓɔ́. Na Yesu á kwálá ná, Esɛ́lɛ́ ɓána ɓá sadi, lo sí ɓáŋgánɛ́ ɓaɓɔ́ ó pɔna mbá, eɓánjá jania lá mɔ́ny lé ndé ónyólá ɓá ɓé ka ɓaɓɔ́. Na mɔ́ á nɛŋgɛlɛ́ mǎ ó mɔ́ nyábú, á sumwɛ́ ó wá wúma, á ala. Ndé ombwâ moto mɔ́ a tá á pɔɔ́ na mɔ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, «Amuléedi, njíka bwâm náŋgá mɛ́nɔ́ ɓola ndé nákusá loŋgɛ́ lá bwíndɛá é?» Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Njé ó muwɛlɛnɔ́ mbá ónyólá ɓwǎm̀ é? Mɔ̌ mɛ́nɛ́ ndé e ɓwǎm̀. Ndé o mapúlá tɛ́ jíŋgia ó loŋgɛ́, nɛŋgɛ́ mbéndá.» Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Njíka mɔ́ e, Na Yesu a la ɓɛ́ ná, “Yina, o sí ɓwá, o sí wítɛ́ msonjé, o sí ɓá, o sí tɛ́mɛ́ mbóŋga loɓaŋgo, dúɓɛ́ sɔŋgɔ́ na nyɔŋgɔ́. Naná, tɔ́ndɔ múna sɔŋgɔ́ kawamɛ́nɛ́.” Na Yésu mbá moto e kwalanɛ mɔ́ ná, “Na nɛŋgɛ́ man mɛ́sɛ̄ ná tɛ na mǔ tám, njé pɛ́ e dí ámbá e?” Na Yesu a kwalanɛ mɔ́ ná, “O mapúlá tɛ́ ɓɛ́ ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́, Ala, wándisɛ mɛ́sɛ̄ óbɛ́nɔ́, ó ɓole mɔ́ batúedi ndé o mɛndɛ́ ɓɛ́nɛ diwuta ómɔ́ny, ndé ó ye ó bupɛ mbá.” Nípóndá Yésu mbá moto e seŋgínɔ́ ye yala, na mɔ́ ye alá na ndutu eɓánjá a tá á ɓɛ́nɛ́ ɓé majǐta. Na Yesu a kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, “Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná yámbi na mbwáŋ ó jíŋgia ó janeya lá mɔ́ny. Na maláŋgwea pɛ́tɛ́ binyɔ́ ná é ɓɔbí na kamɛl ó jíŋgia ó dipɔndí lá ndɔndɔki búka mbwáŋ ó jíŋgia ó janeya lá mɔ́ny.” Ɓókwedi ɓá seŋgínɔ́ níka, ɓá tá ɓá nyáká ɓwambí, ɓaá ná, “Njá sɔ́ e ná óŋgisa ɓɛ̌?” Na Yesu ó mbwá ɓaɓɔ́, a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Níka e mɛ̌mbɛlɛ́ ɓato, ndé tɔ lambo dí sí mɛ̌mbɛlɛ́ lóɓa.” Nde Pétro a tá a la ɓɛ́, a kwalanɛ mɔ́ ná, “Ombwá, bisɔ́ di dí mambo mɛ́sɛ̄, dí bupɛ́ wá. Njé dí mākusanɔ́ e?” Na Yesu a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná nípóndá múna moto á mɛ́ndɛnɔ́ ja ó bejedí ɓáō ɓá bosáŋgí, ó póndá mambo mɛ́sɛ̄ má mɛ́ndɛnɔ́ weka ɓɛ pényá, binyɔ́ ɓéná ló mábupɛ́ mbá, lomɛndɛ́ ja ó ɗómlá bejedí na ɓé ɓá, ó káesɛ ɗómlá matúmbá na máɓǎ má Israɛl. Tɔ njá nú dí bo na sáŋgó ɓá ɓomé tɔ ɓá bíto, tɔ sáŋgó tɔ nyaŋgó, tɔ ɓána, tɔ myǒndá, tɔ mandáɓo, ónyólá dina lâm, a mɛndɛ́ kusa jǐta búka níka, nde a mɛndɛ́ pɛ́ saŋgwa loŋgɛ́ lá bwindea. Ndé jǐta lá ɓáɓosó ɓá mɛndɛ́ ɓɛ́ ɓásúkán, ɓásúkán pɛ́ ɓáɓosó. Mateyo mwá ɓá mwá ɓepasi. Eɓánjá janeya lá mɔ́ny lé ndé bíá ná sáŋgó á mbóa nú tá nú búsá ó mbátá idiɓa, ó kaka baboledi ó mǒndá máō má mudíki má wáin. Nípóndá á ɗómsanɔ́ baboledi ná a másawea ɓaɓɔ́ denario pɔ́ ónyólá bunya, na mɔ́ á lómá ɓaɓɔ́ ó mǒndá máō má midíki má wáin. Á búsinɔ́ ó ŋgɛ́n nílóndɛ́ ílálo, na mɔ́ ɛ́nɛ́ ɓápɛ́ pɛ́ ɓá tɛ́m ó ɗǒn tê-tê. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, ‘Binyɔ́ pɛ́ alá ó mǒndá má midíki má wáin, na mɛndɛ́ ɓola binyɔ́ njé yáŋgamɛn.’ Na ɓaɓɔ́ ɓá ala. Ndé a búsi ó ŋgɛ́n nílóndɛ́ m̀tóɓá na ó ŋgɛ́n nílóndɛ́ dibwá, na mɔ́ á ɓolá níka mɛ́nɛ́. A búsinɔ́ pɛ́ ó ŋgɛ́ŋ nílóndɛ́ ɗômna na pɔ́, abomân ɓápɛ́ pɛ́ ɓá tɛ́m. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, ‘Njé ló tɛ́mnɔ́ wân tê-tê bunya ɓwɛ́sɛ̄ e?’ Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, ‘Ónyólá ná tɔ moto a sí kaki bisɔ.’ Mɔ́ na ɓaɓɔ́ ná, ‘Binyɔ́ pɛ́ alá ó mǒndá má midíki má wáin.’ Ndé e bíá mɔ é pɔínɔ́, na sáŋgó á mǒndá má midíki má wáin á kwálánɛ́ sɔɛ́ laó ná, ‘Ɓélɛ́ baboledi, ó ɓole ɓaɓɔ́ musáwedi mábū, ó ɓote na ɓásúkán ná tɛ na ɓáɓosó.’ Na ɓá ŋgɛ́n nílóndɛ́ ɗômna na pɔ́, ɓá pɔ, ɓá kusá moto tɛ́ denario pɔ́. Nípóndá ɓáɓosó ɓá pɔínɔ́, ɓá tá ɓɔŋgɛlɛ́ ná ɓá mɛndɛ́ kusa búka níka, ndé ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá kusí ndé moto tɛ́ denario pɔ́. Ndé ɓá kusínɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá kumá tɔ pɔnɛ sáŋgó á mbóa minyúnyuŋgú, ɓaá ná, ‘Ɓân ɓéná ɓásúkán ɓá ɓolí ndé eɓoló ŋgɛ́ŋ pɔ́, ndé o nɔŋgí ndé ɓaɓɔ́ mulemlem ka bisɔ́ ɓéná dibámbám na ndutu na eyididi búnyá ɓwɛ́sɛ̄.’ Na mɔ́ á la ɓɛ́ mɔ́ny ábū, á kwáláná, ‘Á dikɔ́m lâm, na sí ɓolan wǎ ka ní sí tɛ́ŋgɛ́n. Bisɔ na wa di si domsɛ nde onyola denario pɔ e, nɔŋgɔ nde nyɔŋgɔ wale. Na tɔndi nde bola nunu sukan kana wa. E titi mba wonja o bola nɛ be mabam kana na tɔndi nɔ e. Tɔ, o bɛ nde disɔ le kɔn onyola na ne bwam e, nika mɛnɛ nde basukan ba mɛndɛnɔ bɛ baboso, baboso pɛ basukan. Nde ni ponda Yesu ata nɔ o ndia o Yerusalem. Ata anɔŋgɔ dom la bokwedi na baba musɔlɔki o ngeya, akwalanɛ babɔ na. Ombwa di mondia o Yerusalem, nde muna moto amende bakabe o maa ma prisi indene na babiedi bakalata loba. Nde bamende bakwea mo mbakwa kwedi, bamende bake mo o maa ma basibi na bayoye mo, badipe mo lonyanyo, babomele pe mo mbasa, nde obunya bolonde milalo, amende pumbwa. Na nyangwa bana ba Sebedeyo apɔ mwemba na bana bao. Anungame wase o boso bao, asɔsɔmeyɛ mɔ lambo. Na mɔ uwɛlɛ mɔ na. O mapula nge? Na mɔ akwalanɛ mɔ na. Bola doe na ban bana bam babomi babanɛ ba je mɔ̌ ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá môm núnɛ́ pɛ́ lá dimɔsɛ ó janea lɔ́ŋgɔ́. Na Yesu alabɛ akwala na. Lo sibi nge lo mapula nɔ. Lena lo wɛlɛ nyɔ dibonde mba nanga mɛnɔ nyɔ e. Na babɔ ba labɛ mɔ na. Di mawɛlɛ. Na mɔ akwalanɛ babɔ na. Lo mɛndɛ nyɔ dibonde lam. Nde oja odia lam la mom na la dimɔsɛ e titi lambo mba na mabola nɔ. Lende onyola babena tete abonsa nɔ mɔ. Nde dinɛ dom basengi nɔ nika bata balinganɛ babona nyango babanɛ. Na Yesu abelɛ babɔ akwala na. Lobina banedi ba matumba bamania mɔ bandɛnɛ pɛ babɛndoi omɔnyao. Nde nika esi bɛ otete na nyu. Tɔnja nu mapulɛ bɛ nundɛnɛ otete na nyu abɛnde muboleda nyu. Tɔnja nu mapulɛ bɛ nyaboso otete na nyu abɛnde muuta nyu. Kana muna moto asipɔi nɔ obolea bɛ nde obolea. Na obola pɛ longela o kadikɔti onyola jita. Ni ponda babusi nɔ o Yeriko. Dimuti di ndɛnɛ di ta di bupɛ mɔ. Nde ombwa bato ba ndima baba bena bata baja o ngeya basengi nɔ na Yesu amatomba na babɔ batɛmisia bakwala na. Asango muna David weya biso ndedi. Nde dimuti di ta di domia babɔ na bakɔ na pi. Na babɔ babenga nde jasɛ madoi baana. Asango muna David weya biso ndedi. Na Yesu atɛmɛ abelɛ babɔ akwala na. Nje lo mapula nɔna na bole binyo e. Na babɔ bakwala nɛ mɔ na. Asango na miso masuma telame. Na Yesu abweya babɔ ndedi atapa miso mabu na diboki mɛnɛ miso mabu matelame na babɔ babupɛ mɔ. Mateo mwaba mwa epasi wɔ. Nde basise di nɔ bɛbɛ na Yerusalem. Bapɔyi nɔ o Betfage o mudongo ma njabi. Na Yesu aloma bokwedi bao baba akwala ne babɔ na. Binyo ala omumundi mwe oboso banyu. Nde diboki mene lomende bomane modima esel. Mutingam na muna esel pe mwemba na mo. Wunja mo. Lowani mba mo. Nde yete na moto akwalan binyo lambo. Alabena sango amapula mo. Nde amende gesele mo diboki mene. Din di bolan na eyala mutɔpeda mudi elonde ye na akwali nɔ na. Langu yango na sio na. Ombwa kingango emapɔye wa nyepi ejai omonya esel na muna esel. Muna nyama ní māɓambɛɛ́ myǔ ná. Nde bokwedi ɓá tá ɓá ala, ɓá ɓolaka póndá Yesu ánédinɔ́ ɓaɓɔ́, ɓá wáná mɔ́ dí má ésɛl na múná ésɛl. Ɓá nɛŋgɛ́lɛ́ mbɔ́ tábú ó mɔ́ áō, na mɔ́ á ja ótên. Doŋgo lá dimuti díndɛ́nɛ ɓá tá ɓá latɛ́lɛ́ mbɔ́ tábú ó ŋgeá. Ɓá pɛ́pɛ́ pɛ́ ɓá kɛ́ mapúnjɛ́ má myelé, ɓá latɛ́lɛ́ mɔ́ ó ŋgeá. Nde mamuti mɛ́ná má tá má alá mɔ́ ó ɓosó, na má matá má bupɛ́ mɔ́ ó mbúsa. Má tá má tɛ́ maɗói ná: Osana na muna David! Monam na nunu mapɔ́ ó dina lá saŋgó! Osana ó mɔ́ nyá sam! Nde ní póndá íŋgédinɔ́ ó Yerusalɛm, mundi mwɛ́sɛ̄ mú tá mú sóá ná púkupúku mukwala na: Njánú e? Na mamuti má labɛ́ ná: Mutɔpeda mudi Yesu nú, nyá Nazarɛt ó Galilía. Na Yesu íŋgéá ó tempɛl la lóba, á páŋgá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá tá ɓáandísɛ́ na ɓéná ɓá tá ɓáandá ó tempɛl. Á kwésɛ́ téɓedá ɓaweŋgísánɛ́ mɔní na bejedí ɓá ɓandísɛ́ mbeŋgá, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: E tila ɓɛ̀ ná, Ndáɓo ám e mɛndɛ́ ɓé la ɓɛ̀ ná ndáɓo á ɓola lá muká ndé binyɔ́ lo timbísɛ mɔ́ mulómbá má ɓato ɓá ndumbân. Na ɓá ndímá na ɓá mbóko ɓá pɔ́ na mɔ́ ó tempɛl, na mɔ́ á ɓɔ́lísɛ́ ɓaɓɔ́. Nde ní póndá prisi índɛ́nɛ na babíedi ɓá kálata lóba ɓɛ̂nnɔ́ mambo má betɛŋsédi á bolínɔ̄. Ɓá seŋga pɛ́ ɓána ɓá matɛ́miséá ó tempɛl ná: Osana na muna David! Na ɓaɓɔ́ ɓá liŋga ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná: O maseŋgá njé ɓá makwálanɔ́ e? Na Yesu á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Ee, lo sí liŋgá ná, obonsa wamɛ́nɛ́ besésédí ó mudumbu má bána ɓá sa di na myɛ̌ŋgɛ́ e. Na mɔ́ ée sɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́, á búsá ó mundi, á alá ó Betania, á naŋgá ótên. Ndé idiɓa ó timba láō lá mundi, na mɔ́ á ɓwá njai. Ndé ɛ̂nɔ́ ɓwelé ɓá máŋgolo ó ŋgeá, na mɔ́ á ɓákámɛ́ ótên. Ndé a sɛ̂n tɔ lambo kɛ́ bia dí mɔ́ mɛ́nɛ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná: O si mɛndɛ́ pɛ́ yá bepumá tǒmtǒm ná tɛno ó bwindea. Na bó ɓwelé ɓá máŋgolo ɓá njá dibóki mɛ́nɛ́. Nde ɓókwedi ɓɛ̂nnɔ́ níka, ɓá nyáka, ɓáá ná: Nɛ́nī ɓó ɓwelé ɓá máŋgolo ɓwá njinɔ́ dibóki mɛ́nɛ́ ná e? Na Yesu á labɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná lo ɓɛ̂n tɛ́ jémea, lo si diŋgé penda, kɛ́ lo sí mɛndɛ́ ɓola dîn lá ɓwelé ɓá máŋgolo mɔ́ mɛ́nɛ́. Ndé lo kwálá mpɛ́tɛ́ mûn muɗóŋgó ná á sumwɛ́, kɔ́ ó múnja, kɛ́ níka e maɓolanɛ. Ndé mambo mɛ́sɛ̄ ló masɔ́sɔmɛyɛnɔ́ ó muká na jémea, lo mɛndɛ́ kusa mɔ́. Nde íŋgédinɔ́ ó tempɛl, na prisi índɛ́nɛ na batudu ɓé kombo ɓá pɔ́ na mɔ́, kɛ́ a maléɛ, ɓáá ná: Onyólá jǐta ɗói ó ɓáɓolanɔ́ man mambo é? Njá a ɓolí wǎ níŋ ka ɗói e? Na Yesu á labɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Mbá pɛ́ na mabáísɛ́ binyɔ́ lambo diwɔ́. Lǎlá ɓɛ́ tɛ́ mbá kɛ́ mbá pɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ ónyólá njíka ɗói ná māɓolanɔ́ man mambo. Dubisɛ lá Yoane dí wúndé wɛ́ e ómɔ́ny ŋga na ɓato é? Na ɓaɓɔ́ ɓá dutéá na ɓaɓɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ná: Njé a labɛ́ tɛ́ ná ómɔ́ny, kɛ́ a mɛndɛ́ kwálanɛ bisɔ́ ná njé sɔ́ ló sí dúɓɛnɔ́ mɔ́ e? Njé a labɛ́ tɛ́ ná na ɓato, kɛ́ jaŋgá mɛ̂n pɔ́n ɓwá dimuti ɓɔ́ŋgɔ́, e ɓánjá ɓɛ́sɛ̄ ɓá maláŋgá Yoane ka mutɔpeda mudí. Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́, ɓá kwálánɛ́ Yesu ná: Di sí bí. Na mɔ́ pɛ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Tɔ mbá pɛ́ na sí maláŋgwea sɔ́ binyɔ́ ónyólá njíka ɗói ná māɓolanɔ́ man mambo. Binyɔ́ lo mɔŋgɛlɛ́ ná njé e, moto mɔɔ́ a tá a ɓɛ́nɛ́ ɓána ɓá ɓǎ, Na mɔ ala na nya boso, akwala na, “Amunam, ala bola ebolo o munda mam ma midiki má wany wɛ́ŋgɛ.” Na mɔ ala bɛ na, “Na ɓáŋgi.” Nde ó mbusa nika, na mɔ́ ó mbwɛ̌, á timbá wala. Na mɔ́ ala na núnɛ́, á kwálánɛ́ pɛ́ mɔ́ níka mɛ́nɛ́. Na mɔ́ ala ɓɛ́ ná, “Ee, a te.” Ndé a sálo? Njá nyá ban ɓá banɛ́ nú boli jémia lá sáŋgó ábú e? Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ ná nyá ɓosó. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Na mbálɛ na malãŋgwea binyɔ́ ná bakɔtedi na bíto ɓá mbamba ɓá mɛndɛ́ sɛlɛ jíŋgea ó jania lá lóba na binyɔ́. Ebanjá Yoane a tá a pɔ̄ na binyɔ́ na belédi ɓá tɛ́mɛ lá sim, ndé lo sí ta ló dúbɛ́ mɔ́. Ndé bakɔtedi na bíto ɓá mbamba ndé ɓá tá ɓá dúbɛ́ mɔ́. Tɔ ná lɛ́nɔ́ níka, lo sí timbi jómbwɛ̌ ná ló dúbɛ mɔ́. Binyɔ́ seŋgá muníá mú pɛ́pɛ́, sáŋgó á mbóa mɔɔ́ a tá a ɗɛ́ muúndá má midíkí má wany, á díŋgá mɔ́ kɔ́tɔ́, á pɔŋgɔ́ m̀ɓokí ótên, á lóŋgá pɛ́ ńjoŋgo, á ɓákɛ́ mɔ́ bapɔŋgɛ́ muúndá, na mɔ́ á alá ó lɔndɔ. Ndé póndá mumba e pɔínɔ́, na mɔ́ á lómá bawútú ó mbóa bapɔŋgɛ́ muúndá ó nɔŋgea mɔ́ bepuma. Ndé bapɔŋgɛ́ muúndá ɓá ɗamídi ndé bawútú báō, ɓá dípá mɔɔ́, ɓá ɓwá núnɛ́, ɓá aŋgwá pɛ́ nú pɛ́pɛ̄ maɗále. Na mɔ́ á lómá pɛ́tɛ́ bawútú jǐta búka ŋgeda ɓosó, ndé ɓá ɓolán pɛ́ ndé ɓaɓɔ́ níka mɛ́nɛ́. Ó mbúsá níka na mɔ́ á lómíá ɓaɓɔ́ múna áō, mɔ́ ná ɓá mɛndɛ́ dúbɛ múna. Ndé bapɔŋgɛ́ muúndá ɓɛ́nɔ́ nú múna, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálisanɛɛ́ ná, Nú ndé e musaŋgwedi, binyɔ́ yǎ, dí ɓwé mɔ́ ndé dí timbanɛ saŋgó láō. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɗamíá mɔ́, bímbíá mɔ́ mbúsá muúndá má midíkí má wany, ɓá ɓwá mɔ́. Yé tá ná sáŋgó á muúndá má midíkí má wany a pɔ́í, a mɛndɛ́ ndé ɓolea ɓá bapɔŋgɛ́ muúndá nɛ́ e? Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ mɔ́ ná, “A mɛndɛ́ ɓwá ɓá ɓato ɓá ɓoɓé kwédá ɓoɓé, ndé á ɓákɛ́ muúndá má midíkí má wany ó maá má bapɔŋgɛ́ muúndá ɓá pɛ́pɛ́, ɓéná ɓá mɛ́ndɛ́ ɓolɛɛ́ mɔ́ bepumá kɛ́ póndá eɗoŋgámɛ́n.” Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lo sí láŋgi ó ɓetilédi ná ɗá lelé ná balóŋgedi ɓá ɓáŋginɔ́, mɔ́ ndé dí timbi ɗá lela toŋgo. Níka e ɓolá ndé na sáŋgó, ndé nye manyáká ó mísɔ másû e? Onyola níka na malãŋgwea binyɔ́ ná jania lá lóba dí mɛndɛ́ nɔŋgɔɓɛlɛ binyɔ́, dí ɓolá ɓɛ́ túmbálɛ́ ná dí mɛ́ndɛ́ yɛ́ bepumá ɓáō. Tɔ njá nú mákɔ́ ómɔ́nyá dí nɗále, a mɛndɛ́ ɓwéa. Ndé tɔ njá dí nɗále dí mɛ́ndɛnɔ́ kɔ́yɛ, dí mɛndɛ́ nyɔsɔ mɔ́.” Ndé prisi índɛ́nɛ na Farisai ɓá seŋgínɔ́ miníá máō, na ɓaɓɔ́ ɓá sɔ ná ónyólá bú ndé á matɔpɔnɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá púlá ɗameya mɔ́, ndé ɓá tá ɓá ɓwá mamuti ɓɔ́ŋgɔ́ eɓánjá má tá máláŋgá mɔ́ ka mutɔpedamudí. Mateyo mwá ɓá mwá bepasi na ɓé ɓaa. Nde Yesu a tá pɛ́tɛ́ á kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́ ó miníá mɔ́ ná, Jania lá mɔ́í lé ndé bíá ná kíŋɛ pɔ́ ní tá ní ɓoŋsánɛ́ múna ó ndémá lá dibá. Na mɔ́ á lómá bawútú báō ó ɓélɛ ɓá ɓá léáɓɛ́ ó ndémá lá dibá, ndé ɓá sémedi pɔ́. Na mɔ́ á lómá bawútú ɓá pɛ́pɛ́ mɔ́ ná, kwálánɛ́ ɓá ɓá léáɓɛ́ ná, “Ombwâ na máɓɔ́lɛ ɓoŋsanɛ ndémá lâm. Nyakâm na byémbé ɓâm ɓá diwɔ́ŋgí ɓá mábwáɓɛ, mɛ́sɛ́ má máɓɔ́lɛ ɓoŋsanɛ.” Binyɔ́ yǎ ó ndémá lá dibá, ndé ɓá sí ta ɓá nɔŋgɔ́ níka tɔ lambo. Ɓá ala ndé, mɔɔ́ ó muúndá máō, núnɛ́ pɛ́ ó eɓoláō. Ɓánɛ́ pɛ́ ɓá ɗamídi ndé bawútú báō ɓá kumwá takisɛ ɓaɓɔ́, ɓá ɓwá pɛ́ ɓaɓɔ́. Ndé kíŋɛ e tá e líŋga, na mɔ́ e lómá ɓato ɓáō ɓá ɓwemba, e ɓwá ɓá ɓato ɓé bwân. e disɛ pɛ́ mundi mábò. Na mɔ́ e kwalanɛ bawutu báo na, Nde maladi bâ dí mábɔ́lɛ ndé bonsanɛ, ndé ɓá ɓá tá ɓá léabɛ ɓá sí ta bato ɓaŋgamɛn. Binyɔ́ a lá sɔ ó mákán má ŋgeá, ló ɓélɛ tɔ njá ló mɛ́nɛnɔ́ ó ndé máladi ɓâ. Na ɓá bawútú ɓá lá ó maŋgeá, ɓá kɔtɛ́lɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓɛ̂nɔ́, ɓá ɓoɓé na ɓá bwâm ndé ndáɓo á ndemá e tá e lóndá na ɓá ɓaleabɛ. Nde kíŋɛ e tá nyíŋgíá ó jumbwa ɓá ɓaléáɓɛ́, na mɔ́ nyɛ́nɛ́ moto mɔɔ́ ó tên nú sí ta nú ɓɔ́tɔ́ mbɔ́tá diɓá. Na mɔ́ e kwálánɛ́ mɔ́ ná, Á dikɔ́m, nɛ́ ní wíŋgé dinɔ́ wân, ndé o si ɓɔ́tɛ́ mbɔ́tá diɓá e? Na mɔ́ á kɔ́di mumé. Na kíŋɛ é kwálánɛ́ ɓaɓoledi ɓáō ná, Binyɔ́ káká mɔ́ maá na myéndé, ló pimbe mɔ́ ó mwǐtítí wónɛ́. Ó tên ndé mbémbé na ɗála masoŋgá ɓá mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ. Eɓánjá jǐta dí ɓéláɓɛ, ndé ŋgusú ndé í pɔsɔ́ ɓɛ́. Na Farisai ɓála, ɓá weká mwano nɛ́ ní ɓé nɔ́ ná ɓɔ́ɓɔ́nɛ́ mɔ́ eyala. Na ɓaɓɔ́ ɓá lómá ɓǒkwedi ɓábū na ɓona Erode ó mbóa áō, ɓaá ná, «Amulédi, dibi na we mbálɛ, o malé pɛ́ ŋgeá lóba na mbálɛ e sí ɓɛ́ jombo ya moto. Eɓánjá o sí manɔŋgéá moto ka póndá jɛ́nɛnɛ láō. Láŋgwea bisɔ́ njé ó mɔ́ŋgɛlɛnɔ́. Yáŋgámɛn ó ɓola Kaisa njaŋgí ŋga é sáŋgamɛnɛ e.» Nde Yesu á sɔínɔ̄ ɓoɓé ɓábū na mɔ́ á kwálá ná, Njé ló mákekanɔ́ mbá? Á binyɔ́ ɓá mawɔndɔ ne léɛ́lɛ́ mbá mɔní má njaŋgí. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓolá mɔ́ denario pɔ́. Na mɔ́ á ɓáísɛ́ ɓaɓɔ́ ná, E díŋgɛ́díŋgɛ na díná lá njá dí ne? Ɓaá na mɔ́ ná, «Kaisa.» Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Ɓola sɔ Kaisa mambo má Kaisa, lóba pɛ́ mambo má lóba.» Nde ɓá seŋgínɔ̄ níka, ɓá nyáka, na ɓaɓɔ́ ɓá esɛlɛ mɔ́, ɓá ala. Ó bóbunyámɛ́nɛ́, Sadukai ɓéná ɓá mākwálɛ ná ɓepumbwédí ɓá kwédí ɓé tití, ɓá tá ɓá pɔ̄ na mɔ́ búwɛlɛ́ mɔ́ ná, Amuléedi Móse a kwáli ná, «Moto a wédi tɛ́, a si ye ɓána, muna sáŋgó á saŋgwe mukúsá máō, á yeye múna sáŋgó mbota. Nde bona sáŋgó saámbá ɓá tá ó téte na sú. Nyáɓosó a tá a ɓá, na mɔ́ a wɔ́. Nde kaná á sí tanɔ́ á díá mbota, na mɔ́ á díɛlɛ́ múna sáŋgó múnja áō. Níkamɛ́nɛ́ na núlóndɛ́ ɓá ɓaá, na núlóndɛ́ ɓálálo nátɛɛ na núlóndɛ́ saámbá. Nde ómbúsá ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄, na múto pɛ́ á timbá wɔ́. Ó ɓepumbwédí ɓá kwédí, a mɛndɛ́ sɔ ndé ɓɛ́ múnja njá ó téte na ɓaɓɔ́ saámbá e? Eɓánjá ɓɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá ɓá mɔ́.» Na Yesu á la ɓɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Binyɔ́ lowusí, ónyólá ná losí bí ɓetilédí tɔ ŋginyá lóba. Eɓánjá ó ɓepumbwédí ɓá kwédí, ɓá sí maɓá tɔ tɛ́ɓɛ ó diɓa. Ɓá mɛndɛ́ ndé ɓɛ́ ka áŋgel á lóba ó mɔ́ny. Nde ónyólá ɓepumbwédí ɓá kwédí, losí láŋgi njé lóba á kwálanɔ́ binyɔ́ ná, mbá ne ndé lóba lá Abraham, lóba lá Isak na lóba lá Yakob e, lóba a tití lóba lá ɓáwédí, ndé lá ɓawényá. Nde mamuti má seŋgínɔ̄ níka, na mɔ́ má nyáká ónyólá ɓelédí ɓáō. Nde Farisai ɓá seŋgínɔ̄ ná a dibísɛ Sadukai mudumbu, na ɓaɓɔ́ ɓá kɔtɔnɛ. Na mɔ̌ nyábū, mubíedi a mbéndá á keká mɔ́, úwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Amuléedi, njíka byanédí ɓé kolóbúka ɓɛ́sɛ̄ ó mbéndá e? Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Tɔndɔ saŋgó lóba lɔ́ŋgɔ́, na muléma mɔ́ŋgɔ́ mwɛ́sɛ̄, na mudí mɔ́ŋgɔ́ mwɛ́sɛ̄, na jɔŋgɛlɛ lɔ́ŋgɔ́ lɛ́sɛ̄. Ɓé ndé ɓé byanédí ɓá ɓosó na ɓé kolóbúka ɓɛ́sɛ̄. Ndé ɓé lóndɛ́ ɓé ɓaá ɓé bowán na mɔ́ ɓé ndé ná, Tɔndɔ múna sɔŋgɔ́ ka wamɛ́nɛ́. Ó ɓên byanédí ɓé ɓanɛ́ ndé mbéndá nyɛ́sɛ̄ na ɓatɔpedi ɓá mudí ɓá latínɔ̄. Nde Farisai ɓá kɔtɔ̂mnɔ́, na Yesu úwɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Lo mɔŋgɛlɛ ná njé ónyólá Kristo e? E ndé múná njá e?» Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ ná, «Múná David.» Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, «Nɛ́ nísɔ David á ɓélɛ́nɔ̄ mɔ́ ó mudí ná sáŋgó, mɔ́ ná, Sáŋgó a kwálá nsáŋgó ám ná, Ja ó diá lá môm nátɛɛ nánɛŋgɛlɛ ɓasíŋgedi ɓɔ́ŋgɔ̄ ó wásá mataŋgá mɔ́ŋgɔ̄ e. Yé tɛ́ ná David a ɓélɛ́ mɔ́ ná sáŋgó, nɛ́ nísɔ é nɔ̄ múná wó e.» Ndé tɔ mɔ̌ a sí ta á wɛlɛ́ timbisɛlɛ mɔ́ eyala. Ɓotea bó búnyá tɔ moto a sí keki pɛ́ ɓáísɛ mɔ́ mú édí. Mateyo mwǎ ɓá mwá bepasi na bélalo. Na Yesu á kwálánɛ́ mamuti na ɓǒkwedi báō ná, Babyedi ba kalata lóba na Farisai ba jae ó bejedi bá Móse. Mɛ́sɛ́ ɓá makwálanɛnɔ́ binyɔ́ nɛŋgɛ́ mɔ́, lólóndisɛ pɛ́ mɔ́, ndé lo sí bolaka póndá ɓeɓoló ɓábu. Eɓánjá ɓá makwála ndé ɓá sí mabola. Ɓá makaká myǔná má bodiló na myámbí ɓambɛ. Ɓá nɛŋgɛlɛ mɔ́ ɓato ó makata ndé ɓaɓɔ́mɔ́mɛ́nɛ́ ɓá sí púlé tápa mɔ́ tɔ na munɛ́ mwábu. Ɓá mabolá ndé ɓeɓoló ɓábu ɓɛ́sɛ̄ ó jɛ́nɛnɛ na ɓato. Eɓánjá ɓá matindá ŋgondá ábū yá mika. Ɓá makolísɛ́ pɛ́ manjaki má mbɔ́tɔ́ ábū. Ɓá tɔ́ndi bejedí ɓá ɓosó ó ndémá na bepóló ɓá ɓosó ó mandáɓo má ndoŋgámɛ́n, na sóma ɓɛ ó m̀ɓóko má mundi, na béla ɓɛ na ɓato ná Rabi. Ndé binyɔ́ lo sí e sɛ́lɛ́ ná ló béla ɓɛ ná Rabi, eɓánjá mɔɔ́ ndé e muléda nyú, ndé binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ le ndé bo na sáŋgó. Lo sí ɓélɛ́ tɔ moto ó wásē ná tetɛ́. Eɓánjá mɔɔ́ ndé e binyɔ́ tetɛ́, nú nyé ómɔ́ny. Lo sí e sɛ́lɛ́ pɛ́ tɔ ná ló béla ɓɛ ná babíedi. Eɓánjá mɔɔ́ ndé e mudíeda nyú, Kristo. Núnú búki ɓɛ́sɛ̄ ó téte na nyú, á ɓɛ́ ndé e muɓoleda nyú. Tɔ njá nyásɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́, a masibisa ɓɛ. Tɔ njá pɛ́ nú sibísɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́, a masa ɓɛ. Mbé wá nyólo na binyɔ́ babyedi bá kalata lóba na Farisai ɓá mawɔndɔn. Ónyólá ná lokukɛ́ ɓato jania lá mɔ́ny. Eɓánjá binyɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ lo sí míŋgíá ótên, ndé lo sí mesɛ́lɛ́ pɛ́ tɔ ná ɓá pɛ́ pɛ́ ɓéná ɓá mápúlɛ́ jíŋgɛɛ́ bíŋgeye. Mbé wá nyólo na binyɔ́ babyedi ɓá kalata lóba na Farisai ɓá mawɔndɔn. Ónyólá ná lo maɗá mandáɓo má mikúsa, ndé ló dímbɛ́lɛ́ manyólo na miká má myaba. Ónyólá níka lo mɛndɛ́ kusa mbakó á ŋgínya. Mbé wá nyólo na binyɔ́ babyedi ɓá kalata lóba na Farisai ɓá mawɔndɔn. Ónyólá ná lo mayéŋgá ó múnja na ó mundi ó timbisɛ moto mɔɔ́ embón, ndé a átɛ́ níka na binyɔ́ ló timbísɛ́ mɔ́ múná dibúmbé ŋgedi íɓá múka binyɔ́ mɛ́nɛ́. Mbé wá nyólo na binyɔ́ badíedi ɓá ndímá, ɓéná ló makwálɛɛ́ ná, tɔ njá nú mākanɛɛ́ tempɛl sɔŋgɔ kɛ́ é tití lambo, ndé tɔ njá nú mākanɛɛ́ gólá tempɛl sɔŋgɔ kɛ́ a káká ɓɛ. A binyɔ́ ɓé lemá na ɓá ndímá, njé e wɔ́ é búkí énɛ́, gôl ŋga tempɛl ní mātimbisɛɛ́ gôl bosáŋgí e. Lo makwálá pɛ́ ná, tɔ njá nú mākanɛɛ́ díɔ sɔŋgɔ kɛ́ é tití lambo, ndé tɔ njá nú mākanɛɛ́ jabia lé ómɔ́ny áō sɔŋgɔ kɛ́ a káká ɓɛ. A binyɔ́ ɓé lemá na ɓá ndímá, njé e wɔ́ é búkí énɛ́, jabia ŋga díɔ lé ná dí mātimbisɛɛ́ jabia bosáŋgí e, núnú mākanɛɛ́ díɔ sɔŋgɔ, a makaná ndé mɔ́ na mɛ́sɛ̄ mé ótên sɔŋgɔ. Núnú mākanɛɛ́ tempɛl sɔŋgɔ, a makaná ndé mɔ́ na núnú jaé ótên sɔŋgɔ. Nú pɛ́ nú mākanɛɛ́ mɔ́ny sɔŋgɔ, kɛ́ a makaná ndé bejedí ɓá lóba na núnú jaé ótên sɔŋgɔ. Mbé wá nyólo na binyɔ́ babyedi ɓá kalata lóba na Farisai ɓá mawɔndɔn. Ónyólá ná lo mabolá ɗoŋgo diwɔ́ lá ɗôm lá sísaŋ na pɛɓɛ na ndóŋgó njaŋgí, Nde lêsɛlɛ mambo má mwenya má mbéndá tɛ́mɛ lá sim na ndedí na jémea. Man má nga mɛ́ mbola ɓɛ e sí ɓɛ́ ɓaŋgisanɛ manɛ. A binyɔ́ babyédi ɓá ndímá, lo masɛŋgwɛ́ ŋgiŋgi nde ló minyá kamɛl. Mbé wá nyólo na binyɔ́ babyédi ɓá kalata lóba na Farisai ɓá mawɔndɔn! Ónyólá ná lo masáŋgísɛ́ mbúsá dibondé na nyá pɔ́kɛ nde tétên é lóndá na ndumbán na mudésí. A Farisai nyá ndímá, sɛlɛ sáŋgisɛ tete na dibondé na pɔ́kɛ nde mbúsa pɛ́ e mabɛ́ bosáŋgi. Mbé wá nyólo na binyɔ́ babyédi ɓá kalata lóba na Farisai ɓá mawɔndɔn! Ónyólá ná le ndé kasɔŋgɔ í tuká ɓɛ́ pɛ́mbɛ́, ye ná í mɛ́nɛnɛ́ bwǎm ómɔ́ny nde ó tétên í lóndá na bewesé ɓá mbimba na nyay á nyakaka yɛ́sɛ̄. Níkamɛ́nɛ́ ndé binyɔ́ pɛ́ ló mɛ́nɛnɛnɔ́ ó ebóko na bato ka ɓá tɛ́m ná sim, nde tete na nyú é lóndá na mawɔndɔn na boɓé. Mbé wá nyólo na binyɔ́ babyédi ɓá kalata lóba na Farisai ɓá mawɔndɔn! Ónyólá ná lo malóŋgá sɔŋgɔ a batɔpedi ɓá mudí, ló sɔnɔ́ pɛ́ maɗálɛ́ má jɔŋgɛlɛ má ɓá tɛ́m ná sim. Binyɔ́ ná, disɔ di ɓɛ́ tɛ́ ó minyá má batetɛ́, kɛ́ di sí wusa lata na ɓaɓɔ́ ó kóma mayá má batɔpedi ɓá mudí. Níka ndé ló makúlanɔ́ binyɔ́ mɛ́nɛ́, ná binyɔ́ le ndé ɓána ɓá ɓá, ɓá ɓé ná ɓá ɓó batɔpedi ɓá mudí. Binyɔ́ lóndisɛ́ sɔ́ dimɛnɛ lá basáŋgó bányu. A binyɔ́ nyama myabá na ɓána ɓápé, nɛ́ ní lénɔ́ ná ló súɓá bekɔ́kísédí ɓá wúma wéá e. Ónyólá níka, ombwá, na malóméá binyɔ́ batɔpedi ɓá mudí na ɓá dibíɛ́ na babyédi ɓá kalata lóba, nde lo mɛndɛ́ bwân na bomɛlɛ pɛ́ ɗoŋgo ó mbásá, lo mɛndɛ́ dípa ɗoŋgo lonyanyo ó maɗámbó mányu má ndoŋgámɛ́n na takisɛ ɓaɓɔ́ ó mundi na mundi. Na mbáká mayá mɛ́sɛ̄ má kóma ɓɛ́ ó wásē é sí ɓɛ́ njɔm nyá a léɛ binyɔ́. Ɓotea mayá má Abɛl nú tɛ́m ná sim na tɛ́ ná mayá má Sakaria múna Barakia nyé ná ló bónɔ̄ ó tete na témpɛl na díɔ. Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná man mɛ́sɛ̄ má mɛndɛ́ pɔ ómɔ́ nyá ní nyɔŋɔn. A Yerúsalɛm, Yerúsalɛm ní mabwɛ́ batɔpedi ɓá mudí, ní máŋgwɛɛ́ pɛ́ ɓá ɓá malóma ɓɛɛ́ wǎ maɗále. Ngedi níŋgá ná tánɔ̄ ná púlá kɔtɛlɛ ɓána ɓɔ́ŋgɔ́, ka ná wúɓa é makɔtɛlɛnɔ́ ɓána ɓáō ó wásá mapupulan, nde lo sémedi. Ombwá, ndáɓo ányú e mɛndɛ́ diáɓɛlɛ binyɔ́ embámbá, ebanjá na maláŋgwea binyɔ́ ná ɓotea tatan lo sí mɛndɛ́ pɛ́ jɛ́nɛ mbá tôm, na tɛ́ na póndá ló mɛ́ndɛnɔ́ kwála ná, Bónam na núnú mapɔ̌ ó dina lá sáŋgó. Mateyo mwaba mwa bepasi na benei. Na Yesu abusa o tempel ala na bokwedi bao bapɔ na mɔ baleɛlɛ mɔ bolongi ba tempel na mɔ atimbisɛlɛ babɔ na. Lo sí mɛnɛ́ man mɛ́sɛ̄ e, na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná, ɗále tɔ diwɔ́ dí sí mɛndɛ́ día ómɔ́ nyá dínɛ́ ótên lé ná dí sí mɛndɛɛ́ bula ɓɛlɛɛ́. Nde ní póndá á tánɔ́ á ja wásē ó muɗóŋgó mwá njabi, bokwedi báō ɓá tá ɓá pɔ na mɔ́, kɛ́ e musɔlɔkí ɓá kwálá ná, Láŋgwea tɛ́ bisɔ́ njíka póndá man mambo má mɛ́ndɛnɔ́ bolanɛ. Na njé e mɛ́ndɛ́ ɓɛ́ eyemba na bepɔyedi ɓɔ́ŋgɔ́ na yá sula wásē. Na Yesu á la ɓɛ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Lobi a pɔ́ ná moto a sí dímbɛ́lɛ́ binyɔ́ ŋgeá. Ebanjá jǐta ɓá mɛndɛ́ pɔ na dina lâm, ɓá ná, mbá ndé ne Kristo, ndé ɓá mɛndɛ́ dímbɛlɛ jǐta ŋgeá. Lo mɛndɛ́ seŋga ónyólá bilá na mumban mwá bila. Binyɔ́ nɔŋgɔ́ jaŋgamɛ ná lo sí sóá, ebanjá man má ŋgámɛ́n ɓolanɛ, nde kɛ́ sú dí sí pɔí tɛ́. Ebanjá túmbá dí mɛndɛ́ tɛ́mɛ tɛ́ŋgɛnɛ túmbá, jania pɛ́ tɛ́ŋgɛnɛ jania. Njai ní ndɛ́nɛ na sóa lá minyáŋgá dú ɓá mɛndɛ́ ɓɛ́ wúma na wúma. Man mɛ́sɛ̄ mé ndé bebotédi ɓá ndeŋgɛ. Ndé ó mbúsá níka, ɓá mɛndɛ́ ɓákɛ binyɔ́ ó mitakisa na bwá binyɔ́. Lo mɛndɛ́ síŋga ɓɛ na matúmbá mɛ́sɛ̄ onyolá dina lâmu. Wá ndé jǐta ɓá mɛ́ndɛnɔ́ sɔnjɔ na jandisanɛ na síŋganɛ. Jǐta lá ɓatɔpedi ɓá mudí ɓá lobaŋgo ɓá mɛndɛ́ búsa ɓá dímbɛ́lɛ́ jǐta ŋgeá. Ndé ónyólá ná ɓoɓé ɓó mɛndɛ́ tɔndɔ, ndolá ɓá jǐta e mɛndɛ́ wɔ́yɛ. Ndé nú, nú matiŋgamɛɛ́ nátɛna ó sú, a mɛndɛ́ joŋgisa ɓɛ. Ndé mín myaŋgó má bwâm má janea mi mɛndɛ́ láŋgwa ɓɛ ó wásē nyɛ́sɛ̄, ó ɓɛ́ mbóŋ ónyólá matúmbá mɛ́sɛ̄ ɗeŋgɛ sú di mapɔ. Binyɔ́ lɛ́ tɛ́ nyaka dibúmbé, nyéná mutɔpeda mudí Daniɛl á kwálédinɔ́, e tɛ́ mɔ wúma bosaŋgí, núnú maláŋgɛɛ́ e sɛlɛ mɔ́ á sɔ́ntanɛ. Ɓá ɓé ó Yuda ɓá nyɛsɔ́ ó miɗóŋgó, nú nyé ó mɔ́ nyá munyuá, a sí sí ɓá wásé ó nɔŋgɔ mambo máō ó ndáɓo. Nú pɛ́ nyé ó mǒndá, a sí timbá ó mbúsa ó nɔŋgɔ mbɔ́ táō. Mbé wá nyólo na ɓá ɓé mémɛ na ɓanyɔ́ŋgísɛ́ ɓána ó míminya, binyɔ́ sɔ́sɔ́ mɛ́ ndé, na mǐlá mányū mí sí ɓɛ́ ó póndá epupa tɔ ó búnyá ɓá wúmsɛ. Eɓánjá ndeŋgɛ e mɛndɛ́ ɓɛ́ bondɛ́nɛ, kanyéná e sí ta e májɛ́nɛnɛ botea ó ɓebotédi ɓá wásé nátɛna tatân. E sí mɛndɛ́ pɛ́ tɔ jɛ́nɛnɛ tóm. Míminya mí sí wútisa ɓɛ tɛ́, kɛ́ tɔ eyoɓo é sí mɛndɛ́ joŋga. Nde míminya mí mɛndɛ́ wútisa ɓɛ ónyólá ɓapɔsɔ ɓɛ. Nde ye tɛ́ ná moto a kwálánɛ binyɔ́ ná, Ombwá, Kristo e wân, tɔ e wánɛ́, lo sí dúbɛ́ mɔ́. Eɓánjá Kristo yá lobaŋgo na ɓatɔpedi ɓá lobaŋgo ɓá mɛndɛ́ búsa. Ɓá mɛndɛ́ ɓola byemban ɓé ndɛ́nɛ na betanyísédí ó dímbɛlɛ nátɛna ɓá pɔsɔ́ ɓɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ŋgeá, ye tɛ́ ná é wɛlí ɓɛ. Ombwá, na sɛlɛ bísɛ binyɔ́ níka. Ɓá kwálánɛ tɛ́ binyɔ́ ná, Ombwá, e ó eyáŋ, lo sala ótên. Ombwá, e ó túŋ, lo sí dúbɛ́. Eɓánjá kaná mɔtɛ-mɔtɛ e mabúsanɔ́ ó jedú, ndé nyɛ́nɛ́nɛ́ nátɛna ó mbɛŋgɛ, níkamɛ́nɛ́ ndé bepɔyédi ɓá múna moto ɓé mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ̄. Eɓánjá wúma mbimba mwɛ́nɔ́ ó tên ndé mbela í makɔtɔmɛnɔ́. Ndé diɓókimɛ́nɛ́ ó mbúsá ndeŋga míminya, wéi í mɛndɛ́ kɔ́ mwǐtítí, mɔ́di mú sí mɛndɛ́ ɓola mwɛ̌nɛ̌n mwáō. Ŋgéŋgéti pɛ́ í mɛndɛ́ wá ó mɔ́ny, í kɔ́ ó wásé, ŋginyá mɔ́ny í mɛndɛ́ sóa. Ɗeŋgɛ e yemba ná múna moto é mɛndɛ́ jɛ́nɛnɛ ó mɔ́ny. Matúmbá má wásē mɛ́sɛ̄ má mɛndɛ́ jea mbémbé. Má mɛndɛ́ jɛ́nɛ múna moto a mawá ó mawíndí má mɔ́ny na ŋginya ní ndɛ́nɛ na edúɓé. Ndé a mɛndɛ́ lóma áŋgɛ láō na mumban mú ndɛ́nɛ má muséɓá. Ndé í mɛndɛ́ kɔtɛlɛ ɓápɔsɔ́ ɓɛ́ ɓáō ó matóŋgó má wásē mánɛ̌y botea ó súlá mɔ́ny diwɔ́ nátɛna dinɛ. Binyɔ́ nɔŋgɔ́ ndé ɓwelé ɓá máŋgolo eláŋgísán, mikanjo máō mí nípúmɛ́á tɛ́, na yábyadí, loma bíáná lowɛlé ɓɛɓɛ. Binyɔ́ pɛ́ lɛ́ tɛ́ man mɛ́sɛ̄, binyɔ́ bíáná eɓɛɓɛ ó mɔmvɛ. Na mbálɛ na maláŋgwíá binyɔ́ ná, ní nyɔŋɔn e sí matómba nátɛɛ man mɛ́sɛ̄ má ɓolanɛ. Mɔ́ny na wásé ɓá mɛndɛ́ tómba, ndé byala ɓâm ɓé sí mɛndɛ́ tómba. Ndé tɔ moto a sí bí ónyólá ɓó búnyá na nípondá, tɔ áŋgɛl a mɔ́ny, tɔ múna kɛ́ tetɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́. Kaná é tánɔ́ ó minyá má Noa, níka ndé é mɛ́ndɛnɔ́ pɛ́ ɓɛ́ ó bepɔyédi ɓá múna moto. Eɓánjá kaná é tánɔ́ ó minyá mí tá ó ɓosó ɓá mapupé má dibúmbé, ɓá ɗá, ɓá nyɔ́, ɓá ɓâ, ɓá ɓola ɓɛ ó dibá, nátɛna búnyá Noa íŋgédinɔ́ ó elímbí, é sí ɓɛ́ sɔ́ntanɛ tɔ lambo nátɛɛ mapupé má dibúmbé mú pɔ mú ɓɔ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ diboma, níka ndé é mɛ́ndɛnɔ́ pɛ́ ɓɛ́ ó bepɔyédi ɓá múna moto. Onípondá, Bomé ɓá ɓaá ɓá mɛndɛ́ ɓɛ́ ó mǒndá, mɔ̌ a manɔŋgɔbɛ, núnɛ́ e sabɛlɛ. Bíto ɓá ɓaá ɓá mɛndɛ́ si ambasi ó ɗále, mɔ̌ a manɔŋgɔbɛ, núnɛ́ e sabɛlɛ. Binyɔ́ já sɔ pényá ebanjá losi bí jika ponda sáŋgó anyú á mɛndɛ́nɔ́ pɔ. Ndé lobi ana sáŋgó á mbóa a bí a tɛ́ njíka betátédí ɓá bulú mwíɓedi á mapɔnɔ́, kɛ́ a wusá ja pényá, a sí wusá jesɛ lɛ ndáɓo áō é búabɛ. Ónyólá níka binyɔ́ pɛ́ laŋgamɛyɛ. Ebanjá múna moto a mɛndɛ́ pɔ ó póndá lósí mɔ́ŋgɛlɛnɔ́. Njasɔ nyé muta jémea na jǎŋgwa, nyé ná sáŋgó á tɛ́sɛ́nɔ́ ó mɔ́nyá ɓona ɓáō ɓá ndáɓo, ó ɓola ɓaɓɔ́ ɗá ó póndá nyáŋgámɛ́ né e. Bonam na nú mutu nyé ná sáŋgó a pɔí tɛ́, á ɓománɛ́ mɔ́ a máɓola níka. Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná a mɛndɛ́ tɛ́sɛ mɔ́ ó mɔ́nyá ɓéma ɓáō ɓɛ́sɛ̄. Nde yé tɛ́ ná muta á ɓoɓé a kwáli ó muléma máō ná, sáŋgó am a mindé á pɔ. Na mɔ́ á kumwá dípa ɓánɛ́ ɓawútú, a ɗá na nyɔ́ pɛ́ na ɓato ɓá sɔ́kí, kɛ́ sáŋgó á nú mutu a mɛndɛ́ pɔ ó búnyá á séŋgɛlɛnɔ́ na ó póndá á sí bínɔ. Ndé a mɛndɛ́ sɔ́sɛlɛ mɔ́ na mbɛ́ti, á ɓolánɛ́ mɔ́ kaba mawɔndɔn, wá ndé mbémbé na ɗála masoŋgá ɓá mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ̄. Mateyo mwaba mwa bepasi na betanu. Nde jane ala mɔ́ di mɛndɛ́ ndé ɓɛ́ bia na dom lá ŋgɔndédi, ye na ita inɔŋgɔ betruka mbabu, ya ala dongamɛnɛ mubayedi. Nde itanu ó tete na bú ita elema, itanu pɛ́ jǎŋgwa. Ye lema ita inɔŋgɔ betruka mbabu, nde isita inɔŋgɔ mula. Nde ya jǎŋgwa ita inɔŋgɔ betruka mbabu, na mula pɛ́ ó bewá. Mubayedi i nde dinɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá kumwá tia iyɔ́, ɓá kɔ́ iyɔ́. Nde ó tete na bulú ɗó e dí tá dí wá ná, mubayedi e, binyɔ́ ala dongamɛnɛ mɔ́, na íŋgɔndédi yɛ́sɛ̄ í tɛ́mɛ í ɓonsanɛ́ betruka mbabu. Nde ye lema ita ikwálánɛ́ yá jǎŋgwa ná, bola bisɔ dongo lá mula mányu, ebanja betruka mbasu benidima. Nde yá jǎŋgwa yá lá ɓɛ́ ná, kɛ́m, masi abɛ masi koké bisɔ na binyɔ́. Binyɔ́ ala ndé ómbóá bandisedi ó janda mányu. Nde ɓá alónɔ̄ ó janda na mubayedi á pɔ. Nde yí ita í bonsanɛ yá aló mwembá na mɔ́ ó ndáɓo á ndema lá dibá na jɔmbɛ dí kwésamɛ. Ómbúsá níka na ínɛ́ ŋgɔndédi pɛ́ í pɔ í kwálá ná, Á sáŋgó, á sáŋgó, dubwéá bisɔ. Na mɔ́ á timbisɛlɛ ná, na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná na sí bí binyɔ́. Binyɔ́ já sɔ pényá ebánjá losí bí búnyá tɔ póndá. Jende bia ná moto mɔ́ nú tá nyá ala ó lɔndɔ, na mɔ́ á ɓélɛ́ ɓawútú ɓáō, á ɓákɛ́ ɓaɓɔ́ ɓéma ɓáō. Á ɓolá mɔ̌ talênti ítánù, núnɛ́ íbǎ, núnɛ́ pɛ́ pɔ́. Moto tɛ́ ka póndá ŋguda áō, na mɔ́ ala. Na dibókimɛ́nɛ́ núnú kusí talênti ítánù ala ó ŋgwánɛ́ mɔ́, na mɔ́ á kusá musɛ̂ŋ talênti ípɛ́pɛ̄ ítánù. Níkamɛ́nɛ́ núnú kusí íbǎ, a tombwá pɛ́ talênti ípɛ́pɛ̄ íbǎ. Ndé nú, nú kusí pɔ́, a aló nde á pulá minyáŋgádú, á wutá mɔní má sáŋgó. Nde etu má póndá ómbúsá níka, na sáŋgó á ɓá ɓawútú á pɔ, á púlánɛ́ ɓaɓɔ́ ɓoláŋgi. Na núnú kusí talênti ítánù, á pɔ, á wáná talênti ípɛ́pɛ́ ítánù. Mɔ́ ná, á sáŋgó, o tá ó ɓákɛ mbá talênti ítánù, ombwá na tombwá talênti ípɛ́pɛ́ ítánù. Na sáŋgó á kwálánɛ́ mɔ́ ná, níke ɗɔlí, á mú tá bwâm na jémea, o tá jémea ónyólá ŋgusá mambo na matɛ́sɛ́ wá ó mɔ́nyá mambo má jǐta. Íŋgéá ó myɛŋgɛ mwá sɔŋgɔ. Na núnɛ́ nú kusí talênti íba á pɔ mɔ́ ná, ‘Asango, o bákɛ́ mbá talênti íba. Ombwá, na tombwán talênti ípɛ́ pɛ́ íba.’ Na sango á kwálánɛ́ mɔ́ ná, ‘Níka e ɗɔlí á mutá bwâm na jemea. O tá jemea ónyólá ŋgusu á mambo, na matɛ́sɛ́ wá ómɔ́ny á mambo má jǐta íŋgéá ó myɛŋgɛ má sɔŋgɔ́.’ Na núnɛ́ nú kusí talênti pɔ́ pɛ́ á pɔ mɔ́ ná, ‘Asango, na bí na we ndé moto a bwambi. O mumbwá wúma ó sísáinɔ́, o makɔtɛ́lɛ́ ó wúma ó sí myasɛlɛnɔ́. Níka ndé ná bónɔ̄ ɓɔ́ŋgɔ́, ná lónɔ̄ na mba ná wutá talênti aŋgɔ́ ó minyáŋgádú. Ombwá, yo máŋgɔmɛnɛ yen.’ Ndé sáŋgó á lá ɓɛ́ mɔ́ ná, ‘Á mutá ɓoɓé na bwǎla. O tá óbíaná na mumbwá wúma ná sísáinɔ́, na makɔtɛ́lɛ́ pɛ́ ó wúma ná sí myasɛlɛnɔ́ e? O tá sɔ́ wáŋgámɛ́n ɓola boŋgwedi mɔní mám, ndé ó wálám na o sá kusa yâm na musɛ́ŋ? Binyɔ́ nɔŋgɔ́ né sɔ́ mɔ́ ní talênti, ló ɓole mɔ́ núnú ɓɛ́n ɗôm lá talênti. Eɓanjá tɔ njá nú ɓɛ́n é mɛndɛ́ ɓola ɓɛ̀ mɔ́, ndé a maɓɛ́nɛ́ njoa-soa. Nde núnú sí ɓɛ́n, ɓá mɛndɛ́ nɔŋgɔnɛ mɔ́ na yé mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓɛ̂nnɔ́. Ndé binyɔ́ pimbá ní tét á mǔtú ó mwǐtítí wónɛ́, ótên ndé mbémbé na ɗála masoŋgá ɓá mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ̄. Ndé póndá múná moto á mɛ́ndɛnɔ́ pɔ na edú ɓáō, na aŋgɛl yɛ́sɛ̄ mwembá na mɔ́, a mɛndɛ́ ja ó ɓejedí ɓáō ɓé dúɓé. Matúmbá mɛ́sɛ̄ má mɛndɛ́ kɔtɔmɛ ó ɓosó ɓáō. Ndé a mɛndɛ́ jaba ɓaɓɔ́ ka ná mutátedi á māɓanɔ́ míɗɔŋgi na tuta mbódi. A mɛndɛ́ tɛ́sɛ míɗɔŋgi ó día lá môm, tuta mbódi pɛ́ ó día láō lá dimɔsɛ. Ndé kíŋɛ e mɛndɛ́ kwálanɛ ɓá día lá môm ná, ‘Yá!’ A ɓá námsá ɓɛ́ na tetɛ́. Saŋgó á janéa dí ɓonsanɛ́ ɓɛ́ binyɔ́ nátɛ́ ná ɓeɓotédí ɓá wásē. Eɓánjá na bónjái, ndé loɓolí mbá ɗa, na bónyɔ́ŋgí, ndé lonyɔ́sɛ́ mba, na tá mwɛ̌n, ndé lojesɛ́ mba, musámbá, ndé lobɔ́tísɛ mba, na tá na bóa, ndé lopɛ́pɛ́lɛ mba, na tá ó ɓeboa, ndé lopɔí na mba. Ndé ɓá tɛ́m ná sim ɓá mɛndɛ́ jála ɓɛ́ mɔ́ ná, ‘Asango, njíka póndá jɛ́nɔ́ ná njai nyálédi wá, ndé dí ɓolá wá ɗá e, tɔ nyɔ́ŋgí, ndé dí nyɔ́sɛ́ wá e? Njíka póndá jɛ́nɔ́ wá mwɛ̌n, ndé dí jesɛ́ wá e? Tɔ musámbá, ndé dí ɓɔ́tísɛ́ wá e? Njíka póndá jɛ́nɔ́ wá o mabóa, tɔ we ó ɓeboa, ndé dí pɔ́ na wá e?’ Ndé kíŋɛ e mɛndɛ́ jála ɓɛ́ e kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, ‘Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná, wátɛ́ ná lóɓolédinɔ́ mɔ́ nyá ɓân ɓona tetɛ́ ɓá sadi loɓolédi ndemba.’ Ndé a mɛndɛ́ pɛ́ kwálanɛ ɓá diá lá dimɔsɛ́ ná, ‘Binyɔ́ á sumwɛ́ na mbá, á binyɔ́ ɓá lóá ɓɛ́, a lá ó wéá bwindea yé ná í ɓonsanɛ́ ɓɛ́ Satan na aŋgɛl áō. Eɓánjá na bónjái, ndé lo sí ɓolimba ɗa, na bónyɔ́ŋgí, ndé lo sí nyɔ́sɛ mba, na tá mwɛ̌n, ndé lo sí jesɛ mba, musámbá, ndé lo sí ɓɔ́tisɛ mba, na tá na bóa, na tá pɛ́ ó ɓeboa, ndé lo sí pɛ́pɛlɛ mba. Ndé ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá mɛndɛ́ timbisɛlɛ mɔ́ ná, ‘Asango, njíka póndá jɛ́nɔ́ wá na njai, tɔ nyɔ́ŋgí, tɔ mwɛ̌n, tɔ musámbá, tɔ na dibóa, tɔ ó ɓeboa, ndé di si ɓolé wá e?’ Ndé a mɛndɛ́ jála ɓɛ́ ɓaɓɔ́, ná, na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná, wátɛ́ ná ló sí ɓoledinɔ́ mɔ́ nyá ɓân ɓá sadi, mbá ndé ló sí ɓoledinɔ́. Ɓân ɓá mɛndɛ́ wala ó kɔ́kisɛ lá bwindea, ɓá tɛ́m ná sim pɛ́ ó loŋgɛ́ lá bwindea. Mateyo mwaba mwa bepasi na mutoba. Ndeni ponda Yesu abɔlɛnɔ be mbiala bɛsɛ na mɔ akwalanɛ bokwedi bao na. Binyɔ́ lobi na pasa nyɛ su íba, ndé múna moto a mɛndɛ́ ɓáka ɓɛɛ ná a ɓoma ɓɛlɛ ó mbásá. Nde prisi índɛ́nɛ na batudu ɓá ekombo ɓá tá ɓá kɔtɔ́mɛ́ ó eɓóko á prisi níndɛ́nɛ, ní ɓé láɓɛ́ ná Kaífa. Ɓá weka mwano ó putia Yesu, na musómbá ó bwá mɔ́. Nde ɓá tá ɓá kwala ná, “Sé tɔ ó búnyá bóndɛ́nɛ ná mpuŋgú mú sí ɓɛ́ ótéte na dimuti.” Nípóndá Yesu á tánɔ̄ ó Betania, ó ndáɓo á Simon, moto a mulɔŋgɔ́. Muto mɔɔ́ a tá á pɔ́ na mɔ́, nú tá nyálíá e pósá jɔ̌ki lá musúsedi múndɛ́nɛ, na mɔ́ á kómá mɔ́ mɔ́ ó mulópō, kɛ́ a jái ó téɓedi. Nde ɓókwedi ɓɛ̂n nɔ́ níka ɓá tá ɓá liŋga, ɓá kwala ná, “Ónyólá njé dín dí nyǎmnɔ́ têtê, eɓánjá dí wusá jandisa ɓɛ musúsedi múndɛ́nɛ na ɓola ɓɛ batúedi.” Nde Yesu á sɔínɔ̄ níka, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njé ló máɓwésɛnɔ́ nú múto ndutu é? Aboledi ndé mbá ebolá bwâm. Eɓánjá batúedi ɓé na binyɔ́ póndá yɛ́sɛ̄, ndé mbá na tití na binyɔ́ póndá yɛ́sɛ̄. Níka á kômnɔ́ mbá jɔ̌ki ó nyólo, a ɓoŋsá ndé pula melam. Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná, wúma na wúma mín myaŋgó má bwâm mí mɛ́ndɛnɔ́ láŋgwa ɓɛ ówásē nyɛ́sɛ̄, njé nún á bolínɔ́ pɛ́ é mɛndɛ́ láŋgwa ɓɛ ó jɔŋgɛlɛ mɔ́.” Nde mɔ̌ nyá ɗôm na ɓá ɓaá nú ɓé láɓɛ́ ná Yuda Iskariot, a tá á alá ó mbúá prisi índɛ́nɛ. Á kwálá ná, “Njé ló měmeanɔ́ ɓola mbá ndé ná ɓá kɛ́ binyɔ́ mɔ́ e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá mɛnɛ́yɛ́ mɔ́ mwalá lomá bepasi ɓá silba. Ɓotea nípóndá ndé á kumónɔ̄ sɔmɔ póndá bwǎm á māɓákɛnɔ́ mɔ́. Nde ó búnyá ɓá ɓosó ɓá ɓewolo ɓé sí puŋgwan esásaŋgé, na ɓókwedi ɓá pɔ́ na Yesu, ɓáá ná, Wɛ́ní ó mapúlanɔ́ ná dí ɓonsanɛ wá ɗá lá pasa é?» Na mɔ́ á kwálá ná, “Binyɔ́ alá ó mundi ó mbóa sémɛ kakalɛ, ló kwálanɛ mɔ́ ná, muléedi mɔ́ ná, póndá a myeɓɛɓɛ, mbóa ŋgɔ́ ndé ná maɗánɔ́ pasa na ɓókwedi ɓám.” Na ɓókwedi ɓá ɓolá ka ná Yesu á ané dinɔ́ ɓaɓɔ́, ɓá ɓoŋsánɛ́ pasa. Nde e bíámu é pɔ́inɔ́, na mɔ́ á ja ó téɓedi na ɗóm lá ɓókwedi na ɓá ɓaá. Nde kɛ́ ɓée ó ɗá, na mɔ́ á kwálá ná, “Na mbálɛ na maláŋgwea binyɔ́ ná mɔɔ́ nyányú a mɛndɛ́ jandisɛ mbá.” Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓwá ndutu ɓwambí, mɔɔ́ mɔ́ á kumwá júwɛlɛ mɔ́ ná, Asaŋgó mbá e. Na mɔ́ á labɛ́ ná, Nú nyéná bisɔ́ na mɔ́ didubísánɛ́ diá ó mɔnjɔ, mɔ́ ndé á mɛndɛ́ jandisɛ mbá. Mú ná moto a malá ndé kaná e tiláɓɛnɔ́ ónyólá awo. Nde mbé wá nyólo na moto nyéná na mɔ́ ndé mú ná moto á mándisabɛnɔ́. E wusá ɓɛ́ bwâm, kɛ́ nú moto a sí yáɓɛ.” Na Yuda nyéná nú mándisɛ mɔ́, á kwálá ná, “Á Rabi, mbá e!” Na mɔ́ á labɛ́ ná, “Kaná ó kwálinɔ́.” Nde nípóndá ɓá tánɔ́ ɓá ɗá, na Yesu á nɔŋgɔ́ ewolo, á namsɛ, á búwá mɔ́, á ɓolá mɔ́ ɓókwedi, á kwálá ná, “Nɔŋgɔ́ ló ɗé, nyolám ní.” Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ diɓondé, á ɓolá masóma, á ɓolá mɔ́ ɓaɓɔ́, á kwálá ná, “Binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ nyɔ́ mɔ́, eɓánjá mayá má mǎ, mayá má malé, méná má makóma ɓɛ́ ónyólá jǐta, ónyólá lakisɛ lá myòɓe. Ndé na maláŋgwea binyɔ́ ná ɓotea tatan, na sí mɛndɛ́ pɛ́ nyɔ́ ɓên ɓenyɔ̂n ɓá ɓenyɛŋgɛ́ny, na tɛ na ɓobunya ná mɛ́ndɛnɔ́ nyɔ́ mɔ́ ɓá pényá mwembá na binyɔ́ ó jania lá tetɛ́.” Nde ɓá ɓɔ́lɛ́nɔ̄ lɔ́ŋgɔ mwěŋgé, na ɓaɓɔ́ ɓá búsa ɓá alá ó muɗóŋgó mwá njabi. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ lo mɛndɛ́ sɔnjɔ ónyólá mbómboló, eɓánjá e tiláɓɛ̀ ná, na mɛndɛ́ dipa mutátedi, ndé míɗɔŋgi má diɓembá mí mɛndɛ́ pamblanɛ. Ndé ómbúsá pumbwa lâm, na mɛndɛ́ wala binyɔ́ ó ɓosó ó Galiléa.” Na Pétro á labɛ́ mɔ́ ná, Ye tɛ na ɓɛ́sɛ̄ ɓá mɛndɛ́ sɔnjɔ ónyólá ŋgɔ, kɛ mbá na sí mɛndɛ́ sɔnjɔ toŋ. Na Yesu a kwalanɛ mɔ́ ná, Na mbálɛ na maláŋgwɛ́ áō wá na ó ɓôn bulú, ó byá ná mǒ má wúɓa mú malɔ́ŋgɔ, o mɛndɛ́ tɔ́bɔ mbá ŋgedi ílálo. Na Pétro a kwalanɛ mɔ́ ná, Tɔ é ɓɛ́ ndé ná na mawɔ́ mwembá na wá, na sí mɛndɛ́ tɔ́bɔ wá tǒm. Níka pɛ́ ndé ɓókwedi ɓɛ́sɛ̄ ɓá kwálinɔ́. Na Yesu ɓá na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ ó wúma í ɓeláɓɛ́ ná Getsemane, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓókwedi ná, Binyɔ́ já wan, na malá kánɛ wónɛ́. Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ Pétro na ɓána ɓá Sebedéyo ɓá ɓá, á kumwá ɓwá ndutu na taka. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Mudi mwâm mú mabwá ndutu bwambí ná tɛ́ na ó kwedi. Binyɔ́ día wan, ló je epɛnyɛ́ na mbá. Na mɔ́ á síséá ó ɓosó son, á núŋgámɛ́ wásē á kánɛ mɔ́ ná, Ate, e mawɛlɛ́ tɛ́ ɓɛ́, e sɛ́lɛ dí ndiɓondé dí sambe mbá. Ndé e sé tɔ kaná mbá ná mápúlanɔ́, ndé kaná wá ó mápúlanɔ́. Na mɔ́ á pɔ na ɓókwedi, á ɓománɛ́ ɓaɓɔ́ ɓá makɔ́ iyɔ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ Pétro ná, Níka ndé ló sí wɛlinɔ́ ja epɛnyɛ́ na mbá tɔ ŋgɛ́ pɔ́ na munée? Binyɔ́ já pé nyá, ló kánɛ, ló síá ɓɛɛ́ ló kɔ́ ó makekisan. Mudé mú meméa ndé eyoɓo é ɓɔbí. Na mɔ́ á alá pɛ́tɛ́ ŋgedi ní lóndɛ́ íɓá, á kánɛ, á kwálá ná, Ate, ye tɛ́ ná dí ndiɓondé dí tití ná dí sambá mbá, e ɓɛ́ tɛ́ ná ná nyɔ́mɔ́, e sɛlɛ jemia lɔ́ŋgɔ́ dí ɓolanɛ. Ndé á pɔínɔ́ a ɓomân pɛ́tɛ́ ɓaɓɔ́ ɓá makɔ́ iyɔ́. Eɓánjá mísɔ má bú má tá má dilá na iyɔ́. Na mɔ́ é sɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́, á ala pɛ́tɛ́, á kánɛ́ ŋgedi ní lóndɛ́ ílálo, á tɔ pɔ́ milemlem má byala. Na mɔ́ á pɔ na ɓókwedi, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Binyɔ́ mú kɔ́ ndé iyɔ́ na wúmsɛ. Ombwá, ponda e mápɔ́. Nyéná múná moto á máɓákabɛnɔ́ ó mǎ má ɓáɓoɓé. Binyɔ́ tɛ́mɛ́ jale. Ombwá, nónú mandisɛ́ mbá eɓɛɓɛ. Nde kɛ́ a díá a makwála, ombwá, Yuda, mɔɔ́ nyá ɗôm na ɓá ɓá, a tá á pɔ na dimuti díndɛ́nɛ na pɔ́ na ɓeɓoŋgó ó ɗói lá prisi índɛ́nɛ na ɓatúdu ɓá ekombo. Nde mwandísɛ mɔ́ a tá a ɓolá ɓaɓɔ́ eyemban mɔ́ ná, Núná mɛndɛ́nɔ́ sópa, kɛ́ mɔ́ nu, binyɔ́ putíá mɔ́. Na diɓóki mɛ́nɛ́ á pɔ na Yesu, á kwálá ná, Masóma na wá, a Rabi. Na mɔ́ á sópá mɔ́. Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Á dikɔ́m, níka ndé e wán wá wán e. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ ɓá wɛ́lɛ́ Yesu mǎ ó nyólo, ɓá putíá mɔ́. Ndé ombwá, mɔɔ́ nyá ɓá ɓá tá na Yesu a tá á sámbísɛ́ día láō, á sóŋgwá pɔ́ áō, á dípá muútá prisi níndɛ́nɛ, á kɛ́ mɔ́ toyi. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Timbísɛ pwáŋgɔ diɓámbú. Eɓánjá ɓɛ́sɛ̄ ɓá manɔŋgɛɛ́ pɔ́, ɓá mawɔ́ ndé na pɔ́. Tɔ o mɔŋgɛlɛ́ ná na titíná ná súsɔ́mɛ́ tetɛ́ ná á lómɛ mbá búka ɗóm lá milɔ́ŋ má áŋgɛl na míɓá e, ndé nɛ́ ní ɓetilédí ɓé wusánɔ́ lónda ná yáŋgámɛ́nɛ ɓɛ́ níka é. Ó ndípóndámɛ́nɛ́ na Yesu á kwálánɛ́ dimuti ná, Lo búsi ndé na pɔ́ na ɓeɓoŋgó ó putia mbá bíá ná moto ebwân. Na tá na ja na binyɔ́ ó tempɛl búnyá tɛ́ ó léɛ, ndé lo sí putedi mbá. Ndé man mɛ́sɛ́ má maɓolanɛ ndé ná ɓetilédí ɓá ɓatɔpedi ɓá mudí ɓé lónde. Wá ndé ɓókwedi ɓɛ́sɛ̄ ɓá dínɔ́ mɔ́, ɓá nyá mǐlá. Nde ɓá ɓá tá ɓá putéá Yesu, ɓá tá ɓá alánɛ́ mɔ́ ó mbóa prisi níndɛ́nɛ Kaífa. Owuma babiyedi ba kalata lóba na batudu ba tánɔ́ bakɔtɔnɛ. Nde Petro ata abu pɛ́ mɔ́ sone tum ó mbusa nátɛna na ó eɓóko á prisi ní ndɛ́nɛ. Na mɔ́ íŋgea, á ja wá asé na ɓaɓoledi ó jɛ́nɛ sú. Nde prisi índɛ́nɛ na mwembá mwá bakaisedi ɓá ndɛ́nɛ mwɛ́sɛ̄ ɓá tá ɓá púlisɛ mbóŋga loɓaŋgo tɛ́ŋgɛnɛ Yesu. Na ɓá bwé mɔ́. Nde ɓá sí sɔi tɔ ná jǐta lá mbóŋga loɓaŋgo í tánɔ̄ í busa. Ndé ó súkan, mbóŋga loɓaŋgo í ɓá í tá í tɛ́mɛ í kwálá ná. Nun a tɔpí ná, Nde nábulɛ́lɛ́ tempel a lóba ndé nálóŋgá pɛ́ mɔ́ myá mílálo. Na prisi ní ndɛ́nɛ é tɛ́mɛ é kwálánɛ́ mɔ́ ná, “O sí mālabɛ́ tɔ lambo nyóla mbómbá mátɛ́mnɔ́ tɛ́ŋgɛnɛ wá e?” Nde Yesu a tá á ja ná pǐ. Na prisi ní ndɛ́nɛ é kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Na makaniá wá sɔŋgɔ a lóba lá loŋgɛ́ ná ó láŋgweye bisɔ́ ŋgawe ndé Kristo múna lóba.” Na Yesu á labɛ́ mɔ́ ná, “Ka ná ó kwálinɔ́. Ndé na maláŋgwea binyɔ́ ná ɓote a tatan lomɛndɛ́ jɛ́nɛ múna moto a jái ó dia lá môm lá ŋgum a mawá ó mawíndí má mɔ́í.” Na prisi ní ndɛ́nɛ é nyawá mbɔ́ táō é kwálá ná, “A tɔpí diɓena njíka mbóm pɛ́ ló mapúlanɔ́ e, ombwâ lo sengí diɓena láō tatan, lo mɔŋgɛ́lɛ́ ná njé e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ ná, Wá ndé ɓá kumónɔ́ tɔ́mɔ́ malɔ́di ó ɓosó, ɓá ɗɔ́mɔ pɛ́ mɔ́ losilo. Ɓápɛ́pɛ́ pɛ́ ɓá dípa mɔ́ mabumbɛ, ɓaá ná, A Kristo tɔpiá bisɔ́ ɓediŋgɛ, njé a dípi wá e? Nde Petro a tá á ja ó eɓóko. Na ŋgɔndé dipɔ́ é pɔ́ na mɔ́, é kwálá ná, “Wa pɛ́ o tá na Yesu nyá Galiléa.” Na mɔ́ á tɔ́ɓɔ́ ó ɓosó ɓá ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄, á kwálá ná, “Na síbí njé ó makwalanɔ́.” Ndé á lónɔ́ lá jɔmbɛ, na ní pɛ́ pɛ́nyɛ́nɛ́ mɔ́, é kwálánɛ́ ɓá ɓá tá ótên ná, “Nun pɛ́ a tá na Yesu nyá Nazarɛt.” Na mɔ́ á tɔ́ɓɔ pɛ́ tɛ́ na kana lá sɔŋgɔ ná, “Na síbí nú moto.” Ó mbúsá so na póndá, na ɓá ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ wá, ɓá pɔ, ɓá kwálánɛ́ Pétro ná, “Na mbálɛ, wa pɛ́ we ndé mɔɔ́ nyá ebu, eɓánjá e yémáŋgɔ yá ɓwambò e masɔ́ísɛ́ wá.” Na mɔ́ á kumá lóa mɔ́ mɛ́nɛ́, a kana sɔŋgɔ, mɔ́ ná, “Na síbí nú moto.” Na diɓóki mɛ́nɛ́, mǒm má wúɓa mú lɔ́ŋgɔ, wá ndé Pétro ɔ́ŋgɛ́lɛnɔ́ eyala Yesu á tánɔ́ á kwálá ná, “Óbyá ná mǒm má wúɓa mú malɔ́ŋgɔ, o mɛndɛ́ tɔ́ɓɔ mbáŋgedi ílálo.” Na mɔ́ á búsa é eyá mbémbé ɓwambí. Mateyo mwáɓá mwá bepasi na saambá. Nde idiɓa í pɔínɔ̄, na prisi índɛ́nɛ na batudu ɓé kombo ɓɛ́sɛ̄ ɓá weká mwano ónyólá Yesu ná ɓá bwé mɔ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá káká mɔ́, ɓá alánɛ́ mɔ́ ɓá ɓákɛ́ mɔ́ gɔ́bina Pɔntio Pilato. Nde Yuda nyéná nyá andísɛ́ mɔ́ ɛ́nɔ̄ ná Yesu akwésáɓɛ muká, na mɔ́ ómbwɛ̌ á timbísɛ́lɛ́ prisi índɛ́nɛ na batudu mú mwalalo mwá bepasi ɓá silba. Mɔ́ ná, “Na ɓolí ɓóɓé ná na andísɛnɔ́ mayá má síɓɛ́ njɔm.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, “Njé dí ɓɛ̂ nɔ́ ɓolanɛ níka é? Wámɛ́nɛ́ tɛ́ wó.” Na mɔ́ á pimba ísilba ó tempɛl, á sumwɛ́, á ala, á wɛ́lɛ́ diwoŋgo. Na prisi índɛ́nɛ í nɔŋgɔ́ ísilba, í kwálá ná, E sáŋga mɛ̂n ná dí wɛlɛ mɔ́ ó elímbá njaŋgí, eɓánjá mwɛ́ ndé mɔní mwá maya. Nde ɓá wekí mwano ɓá andánɛ́ mɔ́ mǒndá má mumbwɛ́ lɔ́ŋgɔ́ ó pulɛ ɓɛ̌n ɓá ɓato. Ónyólá níka mú mǒndá mú maɓéláɓɛ́ ná mǒndá má mayá nátɛna na wɛ́ŋgɛ̄. Níka ndé njé é kwáláɓɛ́ na mutɔpeda mudí Yeremia é lóndinɔ́ ná, Na ɓaɓɔ́ ɓá nɔŋgɔ́ mú mwalalo mwá ɓepasi ɓá silba, musáwedi má nú nú súsáɓɛ́ nú tá nú súsáɓɛ́ na ɓona Israɛl. Ɓá ɓolá mɔ́ ónyólá mǔndá má mumbwɛ lɔ́ŋgɔ́ ka ná sáŋgó áne di nɔ́ mbá. Nde Yesu a tá a tɛ́mɛ́ ó ɓosó ɓá gɔbina, na gɔbina ú wɛlɛ́ mɔ́ ná, “Wě ndé kíŋá bona Yuda e?” Na Yesu a la ɓɛ́ mɔ́ ná, “Wǎ ndé ó makwalɛ níka.” Nde prisi índɛ́nɛ na batudu ɓá ɓákɛ́nɔ́ mɔ́ njɔm ó nyólo, a sála ɓɛ́ tɔ lambo. Na Pilato a kwálánɛ́ mɔ́ ná, “O sí maseŋgá njé ɓá tɛ́mnɔ́ mbóŋ tɛ́ŋgɛnɛ wǎ e?” Ndé a sála ɓɛ́ mɔ́ tɔ lambo ó tɔtitɔdi wɔ́, ka nyéná gɔbina á nyáká ɓwambí. Nde ó búnyá bóndɛ́nɛ gɔbina a tá a kɔlɔ́ŋgɔ́nɛ́ jɔsí ya dimuti tɔ njíka moto a ɓeboa mɔɔ́ nyéná ɓá tɔ́ndinɔ́. Ndé ó nípondámɛ́nɛ́ ɓá tá ɓá ɓɛ́nɛ́ moto a ɓeboa mɔɔ́ nú bíán ónyólá ɓoɓé ɓáō, dína láō ná Barabas. Nde ɓá kɔtɔ̂mnɔ́, na Pilato á kpálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lotɔ́ndi ná nɔ́sɛ e binyɔ́ njá, Barabas ŋga Yesu, nú maɓélabɛ ná Klísto e.” Eɓánjá a tá a bíá ná ɓá ɓákɛ́ ndé mɔ́ ó nyólé kɔn. Nde nípóndá á jaínɔ́ ó kondá ɓekáísédí, múnja áō a tá a lómíá mɔ́ mwɛndi ná, “O sí ɓɛ́nɛ́ lambo ɓolanɛ nú moto nú tɛ́m ná sim, eɓánjá na takí jǐta ónyólá áō bô ndulú ó ndɔ́ tí.” Nde prisi índɛ́nɛ na batudu ɓá tá ɓá embɛ́ dimuti ná ɓá sɔsɔmɛyɛ ónyólá Barabas, ndé ɓá ɓwé Yesu. Na gɔbina á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Njíka mɔɔ́ nyá ɓân ɓá banɛ́ lótɔ́ndinɔ́ ná nɔ́sɛ e binyɔ́ e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá la ɓɛ́ ná, Na Pilato á kpálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ná ɓolesɔ́ Yesu nú maɓélabɛ ná Klísto nɛ́ e?” Na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá la ɓɛ́ ná, Na mɔ́ á kwálá ná, “Njíka ɓoɓé á bolínɔ̄ e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓeŋgá tɛ́ miséá ná, Nde Pilato ɛ́ nɔ́ ná a sí mawɛlɛ́ toŋgwɛlɛ tɔ lambo, etɔisɛ e maɓeŋgá ndé kola na mɔ́ á nɔŋgɔ́ madíɓá ó wá mǎ ó ɓosó ɓá dimuti mɔ́ ná, “Mbá na sí ɓɛ́ ńlâmbá njɔn ó mayǎ má nûn nú tɛ́m ná sim. Binyɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ tɛ́ wó.” Na dimuti lɛ́sɛ́ já la ɓɛ́ ná, “Mayá máō má ɓɛ́ ómɔ́ nyásû na ómɔ́ nyá ɓaná ɓásū.” Na mɔ́ ɔ́ séya ɓaɓɔ́ Barabas, á ɓolá ná Yesu á dípa ɓɛlɔ nyányo, á ɓákɛ́ mɔ́ ná á ɓoma ɓɛlɛ ó mbásá. Na bato ɓá bilá ɓá gɔbina ɓá nɔŋgɔ́ Yesu, ɓá alánɛ́ mɔ́ ó ndáɓo á muká. Ɓá kɔtɛ́lɛ́ mulɔ́ŋ má bato ɓá bilá mwɛ́sɛ̄ díŋgɛlɛ mɔ́. Ɓá sóŋgwánɛ́ mɔ́ mbɔ́ táō, ɓá ɓɔ́tísɛ́ mɔ́ lóki dí molɛ́. Ɓá lóŋgá ekótá ŋ́gɛ́ŋgɛ́lɛ́, ɓá sóŋgɛ́ mɔ́ mɔ́ ó mulópō. Ɓá ɓolá pɛ́ mɔ́ esosoŋgo ó jǐá láō lá mǒm. Ɓá númá maɓɔ́ŋgɔ́ wásē ó ɓosó ɓáō, ɓá yɔyɛ́ mɔ́, ɓaá ná, “Masôma na wá, a kíŋá bona Yuda!” Na ɓaɓɔ́ ɓá tɔ́ mɔ́ malɔ́di, ɓá nɔŋgɔ́ Yesu soŋgo, ɓá dípá mɔ́ ó mulópō. Nde ɓá ɓɔ́lɛ́nɔ̄ yɔyɛ mɔ́, ɓá sóŋgwánɛ́ mɔ́ dílóki, ɓá ɓɔ́tísɛ́ mɔ́ mbɔ́ táō, na ɓaɓɔ́ ɓá alánɛ́ mɔ́ ó ɓomɛlɛ mɔ́ ó mbásá. Nde ɓá búsinɔ́, ɓá ɗoŋgámɛ́nɛ́ moto a Kiréne dína láō ná Simon, na ɓaɓɔ́ ɓá nyákísánɛ́ mɔ́ ó ɓambɛyɛ mɔ́ mbásá. Nípóndá ɓá pɔínɔ̄ ó wúma íɓéláɓɛ́ ná Golgota, níka nye ndé ná wúma ekékéle ka mulópō. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓolá mɔ́ mawo má puŋgwá mbondi ó nyɔ́. Nde á kekínɔ̄ mɔ́, na mɔ́ á ɓáŋgá nyɔ́ mɔ́. Nde ɓá ɓɔ́lɛ́nɔ̄ ɓomɛlɛ mɔ́ ó mbásá, na ɓaɓɔ́ ɓá aɓánɛ́ mbɔ́ táō na nyɔ́sɛ lá malé. Ná eyala á mutɔpeda mudí e lónde, ye ná á kpálinɔ́ ná, ɓá aɓá mbɔ́ tám, ɓá nyɔ́sɛ́ malé ónyólá lóki lâm, na ɓaɓɔ́ ɓá ja wásē ó táta mɔ́. Nde ɓá tá ɓá wɛ́lɛ́ ɓetilédí ɓá njɔma áō lá mɔ́ nyá mulópō máō ná, “Nun Yesu e ndé kíŋá bona Yuda.” Ɓatá pɛ́ ɓá ɓomɛ́lɛ́ bato ɓé bwân ɓá ɓaá ó mbásá mwembá na mɔ́, mɔ̌ ó jǐta láō lá mǒm núnɛ́ pɛ́ lá dimɔsɛ́. Ndé ɓatómbɛ́ ó ŋgeá ɓá tá ɓá yɔyɛ́ mɔ́, ɓá sóisɛ bilópo, ɓaáná, “Wǎ nú mabulɛlɛ́ tempɛl, ndé olóŋga pɛ́ mɔ́ ó míya milálo. Suŋgwá wamɛ́nɛ́. Wetɛ́ mú ná lóɓa, sibá ó mbásá.” Níkamɛ́nɛ́ pɛ́ ndé prisi índɛ́nɛ na ɓabíedi ɓá kálata lóɓa na batúdu ɓá yɔ̌dinɔ́ mɔ́. Ɓá kwálá ná, “A tá a sunga ɓapɛ́pɛ, ndé a sí mawɛlɛ́ sunga mɔ́ mɛ́nɛ́. E tɛ́ kiŋga Israyɛl, á si ɓesɔ́ ó mbásá tatân, ndé di madúɓɛ́ mɔ́. A tá a pitɛ́ na lóɓa, á suŋgesɔ́ mɔ́ tatân, yé tɛ́ ná a tɔ́ndi mɔ́. Eɓánjá a kwáli ná ne ndé mú ná lóɓa.” Níkamɛ́nɛ́ pɛ́ ndé ɓá ɓato ɓé bwân ɓéná ɓá ɓomáɓɛ́lɛ́ ó mbásá mwembá na mɔ́ ɓá yɔ̌dinɔ́ mɔ́. Ndé mwítítí mú tá mú kɔ́ ó ekombo yɛ́sɛ̄ botia ó ŋgɛ́ŋ ílóndɛ́ mutóɓá nátɛna ó ŋgɛ́ŋ ílóndɛ́ dibuá. Ndé ó ŋgɛ́ŋ ílóndɛ́ dibuá, na Yesu á tɛ́ muséá na dói lá mɔ́í-mɔ́í ná, Eli! Eli! Lama sabachthani? Níkanyindé ná, Aloba lam, aloba lam, onyola njé ó ɓaŋgísánɔ́ mbá e. Ndé ɗoŋgo ɓéná ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ ótên, ɓá seŋgínɔ́ níka, ɓaáná, “A maɓélɛ́ ndé Eliya.” Na diɓóki mɛ́nɛ́, mɔ́ nyábu á nyá mǐlá, á nɔŋgɔ́ kutíá, á dubá mɔ́ ó ɓenyɔ̂n ɓé mabá nyɛ̌, á sóŋgɛ́ mɔ́ ó mɔ́ nyé sosoŋgo, á nyɔ́sɛ́ mɔ́. Ɓánɛ́ pɛ́ ɓaáná, “Esɛ́lɛ́, jo mbwi tɛ́ ŋga Eliya a mayá ó suŋga mɔ́.” Na Yesu á tɛ́ pɛ́ tɛ́ muséá na dói lá mɔ́í-mɔ́í, na mɔ́ á páteya. Ndé ombwâ e kéŋa na tempɛl é tá e ɗoméá moŋgo má ɓǎ botia ó mɔ́í nátɛna ó wásē. Minyáŋgádú mí tá mí sóa, maɗále má tá má ɗómeya, sɔŋgɔ í tá í télamɛ, na jǐta lá manyólo má basáŋgedi ɓéná ɓá tá ɓá kɔ́ iyɔ́ má pumbwa. Ɓá búsinɔ́ ó sɔŋgɔ ɓá tá ɓá alá ó mundi má bosáŋgí ó mbúsá pumbwa láō, ɓɛ́nɛ́nɛ́ na jǐta lá bato. Ndé mwane-dabilá na bato ɓáō ɓéná ɓá tá ɓá tátá Yesu ɓɛ́nɔ́ sóa lá minyáŋgádú na njé yɛ́sɛ̄ é ɓolá na ɓaɓɔ́ ɓá ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́ ɓwambí ɓá kwálá ná, “Na mbálɛ, nun ata nde mú ná lóɓa.” Ndé jǐta lá bíto ɓá tá ótên, ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ etûm ó jumbwa. Ɓéná ɓá tá ɓá bu pɛ́ Yesu botia ó Galiléya ó ɓoleya mɔ́. Maria nyá Magdala na Maria, nyaŋgɔ á Yakobo na Yosɛs na nyaŋgɔ á ɓána ɓá Sebedeo pɛ́ ɓá tá na ɓaɓɔ́. Ndé ebíámu é pɔínɔ̄, mbwaŋ mwá moto mɔɔ́ mú tá mú wá ó Arimatia, dína láō ná Yosɛf, nyéná mɔ́ pɛ́ a tá mǒkweda Yesu. A tá á alá ó mbóa Pilato á sɔ́sɔ́mɛ́ɛ́ mɔ́ ónyólá mbimba má Yesu. Na Pilato á ɓolá dói ná mbimba mú ɓolabɛ mɔ́. Na Yosɛf á nɔŋgɔ́ mbimba, á wúlɛ́lɛ́ mɔ́ ó mbɔ́ má ɓwǎm̀ nísáŋgí, á nɛŋgɛ́lɛ́ mɔ́ ó sɔŋgɔ áō nyá penyá. Nyéná á tánɔ̄ á poísɛ́ ó ɗále, á wúŋgúlánɛ́ ɗále díndɛ́nɛ ó mudumbu má sɔŋgɔ, na mɔ́ ála. Ndé Maria nyá Magdala na Maria núpɛ́ pɛ́ ɓá tá ótên, ɓá tá ɓá ja wásē jombo ya sɔŋgɔ. Nde ó ɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ ɓéná ɓó tá ɓó bu pɛ́ búnyá, ɓá mboŋsan. Prisi índɛ́nɛ na Farisai ɓá tá ɓá kɔtɔ́nɛ́ ó mbóa Pilato, ɓaáná, “Asango, di timbí jɔŋgɛlɛ ná nú moto a mawɔndɔn, póndá á tánɔ̄ loŋgɛ́. A tá akwalana, na mɛndɛ pumbwa ó mbusa minya milaalo. Bola sɔ doyi na sɔŋgɔ e tata bɛɛ na tɛ na bunya bólóndɛ milaalo na e síá ɓɛ́ bokwedi báō bá pɔ biba mɔ́, nde ɓá láŋgwea di muti ná a pumbó okwedi, na mawɔndɔn má súkán má ɓɛ́ ɓoɓé búka má ɓosó. Na Pilato akwalanɛ babɔ na, Nɔŋgɔ batatedi, laale, lóbole ná e tata bɛɛ kana lowɛlínɔ. Na babɔ bala ba bola na sɔŋgɔ e tata bɛɛ, ba wɛlɛ e batan ó ɗále, ba tɛsɛ pɛ́ batatedi. Mateo mwaba mwa bepasi na lɔmbi. Bunya bá wumsɛ botombi nɔ, ombata idiba nya bunya bá boso bá woki. Maria nya Magdala na Maria nu pɛpɛ bata ba pɔ o jombwa sɔŋgɔ. Nde ombwa so ala minyanga dudi ndɛnɛ di ta, ebanja angel a sango eta e wa o mɔny, e pɔ e sumwa dale, e ja o mɔny ao. Jɛnɛnɛ lao di ta ka mɔtɛ-mɔtɛ, mbɔta ao pɛ eta e sanga ka mbɔm. Nde onyola bɔŋgɔ ba bonɔmɔ, batatedi bata ba soa-soanɛ, batimba ka mbimba. Nde angel eta ekwalanɛ ba bito na. Binyo lo sibwa bongo, ebanja na bina lo mapulisɛ nde Yesu nuta nu bomabele ombasa. Atiti wan, ebanja pumbo, kana kwalino. Binyo ya, longwe umasango atano ananga. De binyo wamsewala, langwe bokwedi bao na apumbo okwedi. Nde omboa, alo binyo oboso o Galilea, ote nde lo medeno genemo. Omboa, na langwe di binyo nika. Na babo ba wamse jasumwe o songo, na bongo na munyenge mundene, ba la langwe ya bokwedi bao nika. Nde ombwa na Yesu adongamene babo akwala na. Masoma na binyo. Na babo babakame na mo, batapa mo miende bowe mo. Na Yesu akwala ne babo na. Losibwa bongo, binyo ala, lolangwe bona tete, na bale o Galilea, otende ba mendeno jenemba. Nde ba lo no, ombwa, dongola batatedi bata bapo omundi, balangwia prisi indene mambo meseme na mabolan. Na ba, na batudu bakotone, baweka mwano, babola babato babila eyeka moni, baana. Binyo lokwala nde na bokwedi bao nde bapɔ ibulu, biba mɔ kɛ dikwedi iyɔ. Nde ye tɛ na ni ka epɔi o matoe magɔbina, kɛ bisɔ di mɛndɛ lɔkɔ mɔ na losi kusa ndutu. Na babo banɔngɔ mu mɔni, babola kana balia beno. Mimi yango mi chaman otete na bona Yuda, na te na bon ba wenge. Nde dom la bokwedi na mo, bataba la o Galilea, omonya mudongo mwena Yesu atano akwala ne babo. Nde ben nomo, na babo bowe mo, nde dongo bataba dinga penda, na Yesu asisi abebe, akwalisa ne babo mona. Nginya nyese bola bemba umoi na uwasi. Binyo ala so, timbise matumba mese bokwedi bam. Lo dubise babo odina la tete, na la muna, na la mudimu sangi, na lie babo onenge mambo mese na ne dino binyo. De umbwa, ne na binyo minya mese na tena sula wase.